Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. Марша вогӀийла, АллахӀан салам-маршалла хуьлийла хьуна. Делан салам-маршалла хуьлийла. Вежарий, вай эфир YouTube чохь ю шуна дӀайоьдуш. Цхьаберш царна гӀоле хила там бу YouTube чохь хьовсар. ТӀаккха дехар ду, вай хӀораза эфир йолаелли Telegram чохь и через канал чувалар. Я объяснять деш, и ролик чу кхуссуш ю, хала а дац и. Нийса 2 минот деъчхьана и канал ялуш ю. В целях безопасности. Йича дика хир ду массара а через канал чудоьлча. ТӀаккха кхин цхьа дехар ду. Цхьа зударийн аккаунташ хуьлу-кх тӀаьхьа шига а гуш, цу тӀе дехьа а валлуш. Уьш аша дӀа ца дахахь, блокировать йийр долуш ду. Уьш дӀадахар дехар ду. ТӀаккха виса лууш берш, цхьа 500 тӀехваьллачул тӀаьхьа, Android еш буй, церан микрофонаш вайга хьалалеталуш яц, цундела цхьа вистал дагадагӀахьа аьлла, цхьа заранее 500 тӀехвалли, шайн микрофон хьалалатийтар, куьг хьалайина. Ва Ӏалайкум ассалам. Бисмиллах. Так, таханлера эфиран тема: вайн тӀехь беш болу болх билгалбаккха, вайн тӀехь бина болу болх билгалбаккха. Хьалхе дуьйна иштта эфир йийр ю аьлла иштта Ӏалашо яра. Вайн тӀехь беш болу болх буй, цхьа вайн лартӀа доцург, лартӀа ду моттийтар вайна. Цхьа жима баккхийрачарна, цхьа кхин агӀо гинехь, хӀинца тӀекхуьуш йолу поколение ду-кх вай. 20 шо долчеран, 25 шо долчеран, хӀокху цхьана системеш хьалакхиъна бу. ТӀаккха царна дукхах болчарна кхин агӀо гина йоцу дера, иштта бен дац моьттуш хила мегаш ду, тӀаккха царна и билгалдаккха. 20 шо хьалха, 25 шо хьалха лартӀахь ца хетарг дена, тахана уже лартӀахь ду моьттуш, иштта хьадогӀуш ду. ТӀаккха хӀинца тӀаьхьара, цу цӀахь хӀокху Путинан Ӏедало, Путинан пехотинцашна йолу, иза мероприяти ю-кх КВН олуш. ТӀаккха и гинчул тӀаьхьа, цо цхьа карладаьккхина, цуьнах ша бахьана хоьттинарг и ду. Цуьнах бахьана хоьттина, иштта эфире дагадеана. ТӀаккха цу чохь цара дийцина долу хӀумаш, дуьйцуш долу хӀумаш, иштта цхьацца билгал а доккхуш. ТӀаккха дукха хӀума ду цаьрца затронуть дина. ТӀаккха бусалба стага, нохчичо ойла еш дукха хӀумаш ду. ХӀунда аьлча я ислам динехь, я нохчичеран Ӏадатехь, гӀиллакхехь догӀуш доцуш дукха хӀумаш ду. Уьш, иншаллахӀ, тахана билгалдан хьовсур ду вай, цу КВН чохь хилларг, ца хилларг. ТӀаккха хьалхе ма-аллара дехар ду. И хӀума девзаш берш, и хӀума гинарш, цара а шайна хууш дерг, шайна хетарг, цунах лаьцна алара а, цхьа массо а агӀора вай хӀума билгалдаьккхича, иза хӀуманна цхьа хьекъал тӀе ца кхочуш верг хуьлу. Максимально и нахана дӀакхачадар, тӀаккха вай къам и бех ца далийтар, цу тӀехь дуьйна къахьегар тӀехь ду-кх вайн массарна а. Диканиг де алар, вониг ма де алар. ТӀаккха дӀакхаьччул тӀаьхьа, уггар кӀезга а шен чохь болу доьзал буй, уьш цу хӀуманах ларбар. Шен доьзал хуьлийла иза, вешин бераш хуьлийла уьш, йишин бераш хуьлийла уьш, шен ницкъ кхоччо хӀораммо дичахьана, шен ницкъ кхочург дичахьана, иншаллахӀ, вай бахьана хилла вайга ден цхьаъ цу хӀуманах вайга ларлахь. Иза а ден боккха кхиам бу-кх. ИншаллахӀ, вайна мел кӀезга эхартахь кара а дийр ду. Цхьа просто ладоьгӀна а ца Ӏаш. Делахь тахана суна хӀара хьа хезий, хьа кхечий. ТӀаккха цул тӀаьхьа сан кӀант ден институтехь доьшуш велахь, университетехь доьшуш велахь, иза хӀун лелош ву те, цигахь цхьаьна Ӏамош дерг хӀун ду те? Муххале ден цхьа студвесна юй, КВН юй, тхо ден институтера дуьгуш дуй бохуша, цу институтера, цу университеташкара ден, и молодёжь ма ю, цигахь участвовать деш вайн гуш ю-кх иза. ТӀаккха цигахь зуда бераш ду. ТӀаккха цхьа чӀогӀа тамашийна хӀума ду иза, тахана, шортта, цу чохь а ду шортта адам. ТӀаккха вайна хууш ду, цу чуьра адам доцург а и телевизорчул ден гойтур йолуш мероприятеш юй. ТӀаккха цу зудаберашна, цу кентаршна цхьа эхь ца хетар тамашийна хета-кх. ХӀоранна ден церан ден вежарий хир бу, ден ненан вежарий хир бу. Делахь царна хьалха ден эхь ца хета те, ден йоӀана ден сцени тӀе а елла, цаьрца ца дуьйцуш хӀума а дац ден. ТӀеиза кӀентарий буьйцу, короче, дуй. ТӀаккха цхьа лартӀахь доцуш хӀума ду-кх дуьйцуш дерг. ТӀаккха масала цу хӀуманна само йина ден. Тахана хьуна хьайна, хьайн йоӀ хуьлийла, вешин йоӀ хуьлийла иза, ден йишин йоӀ хуьлийла иза, кӀант хуьлийла иза, разница яц. Цхьа лартӀахь доцуш хӀума гича, и порицание юй, и хила езаш ю-кх вай. Хьан верза накъост. Или цуьнан дега-ненга ден аьлла а, я цуьнга шега аьлла а, я цуьнан объяснить дар. ХӀара хӀума ден, во-первых, ден динехь мегаш хӀума дац, во-вторых, ден вай ден Ӏадатехь а догӀуш хӀумаш дац хӀорш. Цкъа цигахь нисъелла хьо, или цкъа цигахь нисвелла хьо, юххул цигахь ца нисвала хьажалахь, я цигахь кхин ца нисъелла хьажалахь, кхин хьо ма гайталахь и сцени тӀехь. Нахана хьала а хӀоьттина, тӀеиза кӀентарий буьйцуш а, или нана хьалха ден дӀасаетташ, схьасаетташ дуй. Цхьа деккъа ден хӀокху хӀуманна ладоьгӀна а ца Ӏаш, цул тӀаьхьа вай цуьнан цхьа бахьана лелор долуш. Хотя бы вай цхьа влияние йолуш йолу меттиг юй. Цигахь вай цхьа бахьанаш лелор долуш, вайна уллера нах, вайн гондахьа болуш болу нах цу хьолехь ца нисбалийта. Иштта и Ӏалашо йолуш, таханлера эфир иштта дагадеана ду. ТӀаккха по этой теме дистхуьлуш дӀагӀур ду-кх вай, иншаллахӀ. Ансар. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Алла тохварса. Маршалла, вообще массо маршалла дела. Иза къоман юкъера хьал хийца хьадохьуш хӀума дай, ма диццара, ма аллара дац. Ма аллара. И цхьа пайда мел боцу хӀума юкъадоккхуш, иза цхьа ша хуьлуш дац, иза хӀинца масала хьалаьцча шена ца оьшуш дерг, шена ца дезаш дерг, новкъа дерг, шен кисана хьокху кхетар дерг, шен власть, цхьа жиммал тахкор йолу хӀума, муьлхха хӀума делахь, и дика делахь, цунна дуьхьал а бовлуш, цунна дуьхьал тӀом а айбеш, таг вуьйш, нехан таг вада а веш, хӀаллак а веш Ӏаш болу нах, хӀокху тайпа пайда боцу хӀуманаш дац, уьш ша хӀинца муьлххачу агӀор ахь дилчи а, хьан къоман юкъахь пайда боцуш дохуш хӀумаш, хьан къам сийсаздеш долу хӀумаш, хьан къам атта хетайташ долу хӀуманаш, жим-жим, жим-жим хьан юкъадоккху. ХӀунда доккху хӀинца, масала, вайн динера хьа а хаьа-кх, дукха адам делар хьалаьцча, масалан, забарш хьалаьцча, я дукха адам дукха тӀех дуьзна лелар хьалаьцча, я шен бала бац хӀуманна тӀаьхьадала адам хьалаьцчи, иза Жим-жим долуш со юккъара хӀуманна тӀера дӀа а долий, нахана пайдехь хуьлучуьра дӀа а долий, и адам галдолий, дӀадоьду-кх иза. Ша дерг дуй хьуна галдолий, талха а той, ша дерг дӀадо иза. И тӀаьххьара хилла йолу и КВН юй, иза хӀинца вай дуьххьара хьахийра-кх иза. Оцу тӀехь чӀогӀа дика масал ду, оцу тӀехь дац. ХӀинца оха 20 шарахь хилла йолу оккупацино и нах хӀаллакбеш, цхьа дӀахӀиттина болу къонахий хӀаллакбайар сов, уьш дӀабохуш къахьегарал сов, и бух буьсуш берш. И бух буьсуш берш пайда бац бохуш, дуккха а болх ма бай цара беш, ну. ХӀунда аьлча вай къоман амал генара тарих чурахь, генарана хьахьаьжчи, цхьа маршо езаш, тӀаккха яхь, юьхь, къонахалла, тасавалар, шен хӀума лардар, вовшашна юкъахь а тӀаьхьа, вовшашна юкъахь а тӀаьхьа эвхьаздовлар, лардалар, и шадерг хьадохуш ма дай. ТӀаккха царна оцу тайпа поколени ца еза, царна кӀилло веза, пайда боцург веза, ваьсса верг веза, ледирниг веза. Цундела иза юкъадаьккхина хӀума ду иза. Тахана хьо дийнахь, буса а самукъа а дуьйлуш, дийнахь, буса а забаршка хьоьжуш, пайда боцу хӀуманаш дуьйцуш, хьо дуьйна цхьа шо, ши шо, кхо шо, 10 шоне хьо, 10 шаре хьо ваьлчи, хьо цу амалца, цу хӀуманна тӀе дӀавоьду хьо. Пайда боцуш волу кӀилло хуьлу хьо. Иза церан болх бу. ХӀунда аьлча тахана цхьа чкъор хӀаллакбина дӀабаьхна цара, царна дуьхьал тӀом беш. ХӀинца тӀекхуьуш долу чкъор галдаккха гӀертар ду иза. Оха 20 шарахь хьадеана долу хӀума ду иза. ХӀинца вайна хууш ду-кх, хӀинца тахана хьахийра иза вай къамел дечу хенахь. ХӀинца дай, наной хьалаьцчи, хьоьга олу-кх, цхьа а хӀума а ца деш, хьайн дуьйна, дешахь, деша а доьшуш, цхьанне хӀуманна юкъахь а ца гӀерташ, цхьа а гӀуллакх дача а ца лелаш, иштта хӀара а деш, важа и гӀуллакх доцург, хьо гӀуллакх дача ца лелар, и хӀун ду? Хьан къоман тӀедеана долу хӀуманца хьан бала ца хилар. Хетий, хӀунда аьлча дӀа а вигина хӀара дийр дуьйна, шайн сагатдеш дийцара цара и дийцам, делахь а, полностью вай шайн кера эца амале дерзийна вай, кхера амале дерзийна вай, тӀех лардар амале дерзийна вай. И болх муха хьабохуш бу тахана тӀееттачу бомбанаш совцайчи, хьан турпалхой хийцар, селхана хьан къоман турпалхо, бакъ волу турпалхо билгалваьлла волу. И хьан къоман турпалхо тахана мостагӀа ву олий, ямартхочух турпалхо ву-кх. Тахана гӀарчӀ аьлла дуй хьуна, хьуна тӀебеана болу бала, масала, Сибрех бигар. Иза хьабехк хьо тасавелчи, вай Ӏад Ӏийнехь хӀума а хир дацара олу. Иштта хуьйцуш ду и шадерг дуй хьуна. ТӀаккха и хийцинчул тӀаьхьа тахана хӀинца вай къоман тӀехӀоттийнарг цара уггар шайна муьтӀахь хир верг, уггар боьхачунах хьожа ца йогӀуш верг, уггар ледара верг, уггар ваьсса верг ву-кх цара тӀехӀоттийнарг. Иштта кхидӀа а беза царна, цунна улле бовла накъостий беза, иштта баьсса нах беза дуьйна. Цундела и жим-жим, жим-жим хьадохуш ду. ТӀаккха цхьа хӀуманах кхеташ волу стаг вац, цхьа хӀума девзаш волу стаг. Уьш цхьа кӀилло хила а ца Ӏемаш, са детташ, хуьлий цхьа лайх гиний хьуна са детташ шена тӀе шад мел етта хьуна, са детташ, Ӏежа а Ӏеш, хӀунда аьлча шен лай функция ю-кх цуьнан. Иштта хила а ца Ӏелаш дуьйна, шена тӀехь Ӏуналла ца дойтуш, шена тӀехь дуьйна куьг ца латтойтуш, ша нийса хӀуманна тӀе дӀагӀерташ ца хилчи, генара болу, генаран хьан тӀехь вайн, вай къоман тӀехь лаьтташ болу и тӀеӀаткъам буй, иза тахана хьан билгалбаьлла вайна. Ермолов волчу хенахь дуьйна, цул хьалха а дуьйна хьабехь и вайна тӀебина болу Ӏаткъам, тахана цуьнан стоьмаш бу вайна гуш берш. Борша стаг ву бохуш волу дӀа а хӀоттийна дуй хьуна, пайда мел боцу хӀуманаш юьйцуш тахана. Ца накъост ву-кх оцу чохь, хӀинца цӀе йицъелла суна, цхьа видео ю. И микрофон бага тара яллал йоккха бага а хьала а гӀаттийна, и тӀееана ю цуьнан и камера, мохь хьоькхуш, йиш локхуш ву шен дагахь. Мохь бу цо хьоькхуш, дац, дӀасаетташ, хьахетташ, еза хьо, ва къаьхьа де, ва сийна цӀе бохуш, къаьхьа де ду цо. Ва селхана вайна юкъахь ду хӀума цхьа тамашийна леррина хӀуманаш. Ма ду уьш хьан дендеш, хьан гучудохуш, юх-юха ду хьуна, хьан тӀедетташ, хьан тӀедохьуш дац. Цундела чӀогӀа коьрта хӀума ду оцу хӀуманах ларвалар, оцу хӀуманна генавалар, Самукъа ма даккха ма ца боху вай, самукъа доккхуш шен некъаш бу, шен дозанаш ду, шен меттигаш бу, шен хьелаш ду. Оцу меттехь мостагӀчо ван вухий цхьа программа язйо хьуна, цу программа чохь тахана ахь, оцу программа юккъехь тахана тӀе герз тохар ю, цхьана нехан неӀаре боьлхий. Кхана цхьаъ лачкъор ю, дӀа а вуьгий, тӀепиза вайар. Кхана Ӏийча биснарш Ӏехо цхьа концерт хӀоттийр ю. Оцу программан декъахь хила везаш вац-кх хьуна стаг. Сайд-Ӏали, вистхуьлу. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Реза хуьлийла шуна, баракаллаху фик. Делахь, вайн тӀехь берш инзаре болх буй вайн гуш ма дуьйр тахана. Бакъволу вай къом, вай къомо царна хӀун дина хилла ма ца хаьа суна тахана. И масалш хӀора дийнахь гуш ду-кх вайна. ХӀора дийнахь гуш ду-кх хьалха, хьалха вайна акхийча хила долу хӀума тахана вайга къурдабойтуш, тахана иза мага а деш, иза вайга тӀе а лоцуьйтуш. Цхьана шар чохь ма ца бойту шаьш беш бо болх. Вайна тӀехь дерг сема хилар ду-кх. Муххале а вай къоман тӀехь цхьа кхечарна тӀехь чул а чӀогӀа деш гуш а ду цара и хӀума. И дог Ӏийжа до-кх тахана нохчий бу аьлча, и хӀума лелош. Ирча хӀуманаш ду-кх уьш. Ирча хӀуманаш ду, тӀаккха тахана вайх лай бина, вайх лай бина, вай цхьа, хӀун олу цунах, я цхьа а къомалла йоцуш, я сий доцуш, я мотт боцуш, я дин доцуш, динна а цара вайгара дайа лууш долу хӀуманашах цхьа хӀума ду, коьрта хӀума хила мега иза. Амма и доцург а, иза дин дайина а ца Ӏаш, и кхидолуш долу, мел долу хӀума дайа гӀеш арабевлла бу-кх уьш тахана, Делан мостагӀий. Тахана бийла а белаш тахана, цу чохь бехаш бу уьш шаьш лелош долу, шаьш къоман тӀехь, и къам хьийзош лелош долу хӀуманах шаьш бийла а белаш Ӏаш бу уьш тахана. Тахана вай сема ца хилийта церан Ӏалашо ю. Вай бийла а белаш дуй, вай оьсал хӀуманаш лелош, оьсал хӀума лелош мел верг тахана дӀалелаш ву. ДӀалелаш ву уьш, цхьа жимма дац уьш биста а хуьлуш, уьш чӀогӀа оьсал ма лелайша бохуш, цаьрга биста а хуьлуш, царна профилактика ю еш, можно сказать, да. Но тормош яц церан. Масалан, бусулбачу нахана тӀехь и профилактика вайн гуш ю-кх, цара хьагойтуш йолу. Токка царна ю-кх бусулбачу нахана тӀехь йолуш йолу профилактика. Цара хӀумма а ца динехь а, царна цхьаъ дан дагадеанехь а, я уьш бусулба хиллехь а, уьш ламаз лела буьйлабеллехь а, уьш вирдехь ца хиллехь а, масалан, бахьана царна, бахьанаш тоьуш ду-кх царна. Тахана и хӀуманаш, тахана ойла еза вай, тахана и хӀуманаш, цхьа муха олу цунах ала цхьа, просто так арадуьйлуш хӀуманаш дац уьш. Тахана хьоьга, хьо цунна муха олу цунах, тахана цхьа дукха хӀума, цхьа хӀума массо а хьуна тӀехь лелош хилча, цуьнан чам ма бой и цо. ТӀаккха и, масалан, хьожа цхьана метте хьо лаьттачу хенахь, и хьожа дӀавулу хьо. И адам дӀадулий а хууша, цу сийсазлонах а иштта дӀадулий а хууша, тӀаккха и шай, масалан, хьан чу еана йолу боьха политика уьш дӀабулур буй хууша, цхьа чкъор, ши чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа, тахана цара гуш ду-кх вайна тӀехь лелош долу хӀума. Мел чӀогӀа адам хийцаделла тахана, иштта долу хӀуманаш 10 шо хьалха, буквально 10 шо хьалха хезча, бакъволу инзар бийр болуш, инзар, цхьа страшный хӀуманаш хеташ долу хӀуманаш тахана нормально ду-кх уьш. Тахана зудабераш дуьйцуш ду уьш, кӀенташ дуьйцуш ду уьш. И дийцина ца Ӏаш, полностью долу дуьненна дӀа а гуш, и выставлять деш ду иза. ТӀаккха интернет чохь дерг просто къаьхьа ду иза, вайна тӀехь беш болх бу иза. Иза вай ваьш цхьа кхаъ хьоьгуш, вай бахьанаш лелош, вай сема ца хуьлахь, вай чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа, вай берийн чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа вай хьаэца хӀума дуьсур дац. Цундела вай массо а дуьйцуш ду иза, сагатдеш дуьйцуш а ду иза, вай къоманна тӀехь беш болу болх, цу тӀехь вай сема хилийта, цу тӀехь вайга къахьегийта, иншааллахӀ, сийлахьчу АллахӀе доьху вай, вай и къам лардар, къоман мотт ларбар, къоман дин лардар, тӀаккха къоман сий, гӀиллакх, гӀуллакх лардар. Тахана вай ойла йича, дукха хӀумах чекхдаьлла къам ма дуй вай. Дукха хӀумах чекхдаьлла, хӀинца масийтта бӀешар чохь, цхьа муха олу хӀинца, хьовсича, даже хӀинца вай дайша, наной, царна гина долу 70-х годашка хьовсийша просто. ТӀаккха цунах болх бан ма биний цара вайна тӀехь. И цхьа Делан къинхетам тӀе а бурсий вай къоманна, цхьа тӀом болий, махкара богӀий, хӀуъа а хуьлий, и динах дӀатаса а лой, и юха денна лой, чу са а догӀий, дӀагӀуттуш хилла-кх вай адам. Иза вайна тахана а гуш ду и масала. ХӀинца юха а и вайна тӀехь и болх бу дӀабоьдуш. И тӀом дӀабаьлла, 20 шо, 30 шо дӀадаьлла хӀинца, уже обратно процесс ю дӀайоьдуш. Дика тӀетаьӀӀина дӀайоьдуш ю и процесс. А тахана, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу вай тахана, адам кхеташ ду, адам Ӏилма Ӏамош ду, адам дин девзаш ду хьалха хиллачуьнга хьаьжча. Цундела вай муххале цу кегийчу нахана сагатдеш, царна пайда хир бацар тӀехь, царна хазар дацар тӀехь, цара къахьоьгур дацар тӀехь, и шайна тӀехь вай дайша, наноша шайна тӀехь динарг ца дайта, цара къахьоьгур дацар тӀехь аьлла деш ду-кх вай и къамел. Цунах, иншааллахӀ, жим-жима хьадоссуш. Фатхьуддин, вистхуьлий? Марша вогӀа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла хуьлийла, Муслим. ТӀаьхьо вистхир ву со. Муслим, хьо вистхуьлий? СС Муслим. Хезий со, Дела? Хеза, хеза. Резко отвлечься дира аса, шу тӀаьхьарийн цхьа хӀума хӀун дара? В общем, цхьа вступительный, цхьа, иштта къамел дара деш дерг. Иштта, оцу гӀолах, хьайна хетарг, дӀадоьдуш долу хьал, тӀаккха, в общем, цхьа вайн тӀехь, вай дина тӀехь ларван езар, само езар. Вистхила. Делахь, хӀинца и анонс а чукхоьссина йолу и КВН санна гина суна. Бакъала вай хӀинца хьалакхуьуш йолу тӀаьхье эр ду-кх вай, кегийнаш балахь, боккхийнаш балахь а, тӀаккха хӀара хилларг-лелларг дуй, иза вайна дагара дӀадаккха гӀерташ къахьоьгуш цхьаберш бу, цхьаболчарна шайна шаьш, шайна а дицлуш дуй ца хуьлу, вай хилларг-лелларг а. ТӀаккха и мел а пайда боцуш доккхуш а дуй, вай оьздангалла, вай гӀиллакх, вай гӀуллакх. ТӀаккха вай зудбера даимна билггал къаьстина шен меттиг хилла ю, зудберица юкъаметтигаш ларйина ю вай. Ойхазло магийтина а яц вай, вай шаерга а, нана а, йиша а бохуш, иштта лелла ду вай лелачу наха. Изза зудбераш лардер ду, цара а шайн меттиг ларйина. Ткъа хӀинца хӀара дӀайоьдуш йолу ойхазло эцна чохь гу къам цхьа вочу агӀор дӀадуьгуш, телхар долуш, тӀаккха вай хьалха даимна оха чохь юха-юха хьехийна а дуй, духовно-моральный уничтожение олуш долу. Иза ду вайн кхераме дерг. Вай хӀуманна тӀера дӀа а даьккха, керстанехий, гӀазкхаший, царна мегаш дерг, царна мегаш дерг ма дуй, и масала, и лелош йолу шайолу ойхазло вайна юкъахь иштта лелла ма дац, я лела йиш йолуш хӀума дац. Цундела цунна само ян езар аьлла хета суна, массара а, боккхийнаш балахь, цӀахь берш шайн доьзал тӀехь далахь, я кегийчара а вовшийн бехк боккхуш, вовшийн насихьат дахь, насихьат деш, иштта вай цхьа сема ца хилахь, хӀинца кегийчарна-м иштта дагадогӀур дац и хӀума, но мелла боккхийчарна и хӀума дагадогӀур ду, суна а мел йогӀий и совет Ӏедал хан дагайогӀу, вай чӀогӀа кечу кепара дара вай. Мелла хьал дика дацара вай. ТӀаккха тахана и иштта вайна хир дац моьттуш дерг, вайна гуш ма дуй, вай гӀиллакхехь, вай Ӏадатехь, вай оьздангаллица ца догӀуш долу хӀума вайна юкъа дерзаш дуй, юкъа догӀуш дуй тӀаккха. ХӀара кхин зама ю, кхин хьалхе кхин зама яра бохуш, иштта цхьа пайда боцуш доккхуша, дешнаш царний атташ доккхуша, вай деш дӀадогӀуш ду-кх вай. Вай чӀогӀа нохчийн къам лардан гӀерташ ду шаьш, нохчийн гӀуллакх, вай вари дай, вай вари наной бохуш къамел динарш барий, Ӏедале бохуш берш цӀахь, гӀазкхашна хьалха а бевлла, я царна тӀаьхьа а хӀиттина. Тахана дӀагӀуш йолу политики, культурно-нравственное воспитание, ирш эхь ду-кх, кхузара вайна хьагуш дерг ала гӀерташ ву со. И эр дара-кх аса азе. ХӀинца и дӀаяхана йолу иза КВН чохь иза момент ю-кх. Цхьаъ ву, розетка таеш ву бохуш. Раз ца аьлла, цо чу отвёртка хоьттуш ву ша, типа, иштта хьагойтуш цара иза. ТӀаккха, иштта случайно, да, там, ток туху цунна, ток тоьхча, шиъ вара, шиъ вара боху цо. ТӀаккха цара цигахь гайта гӀертарг хӀун ду? И хьул цара, хӀинца хӀора ден РОВД хуьлийла иза, наркоконтроль хуьлийла иза, ден ОРБ хуьлийла иза, ФСБ хуьлийла иза, УВД хуьлийла иза, ЦП хуьлийла иза, разница яц, муьлхха йолу дена, и силовой структура хьалаьцча, цу чохь хӀора ден дӀадоьдург ду иза. ХӀора ден ток хӀоьттича ю, хьо наркоман велахь, хьуна ток хӀоьттича ю, хьо АллахӀ кхоьруш, АллахӀ лай велахь, хьуна ток хӀоьттича ю, хьо Ӏуьйра-ламазан лелаш велахь, цхьаъ цӀена дац, цо хьуьнгара цхьаъ Дала там бу бохуш, и ток хӀоьттича ду. ТӀаккха цу чохь дерг ду цара, и хьагойтуш дерг дуй. ХӀинца ток тоьхна цунна, тӀаккха шен автоматом признать деш ву иза. Шиъ вара, шиъ вара боху цо. ХӀинца цу хьолехь хилла волу саг муха хир ву? ТӀаккха иза цхьа забаре а даьккхина, и нахана юкъахь цхьа привыкнуть дойш ду-кх цу хӀуманна. Что это нормально хӀума ду хьуна ток еттар. И нормально как бы хӀума ду иза дуй аьлла, хьагойтуш ду иза. Хьажалаш, и цхьаъ ду. Юха цул хьалха иза КВН ша тӀаьххьарчохь и хиларх кхин хьалхе дуьйна хьайогӀуш ма ю уьш. ТӀаккха цхьаъ ю гойтуш тоже КВН ю. ТӀаккха цу чохь етта а йиттина, юха иштта мийра а баьчча, как бы РОВД чуьра аракхуссуш ву иза. ТӀаккха Дела реза хуьлда хьуна аьлла, дӀавоьдуш ву иза. Иза а цара гойтуш дерг хӀун ду, хьуна РОВД чохь мийра а биттина, юха мийра а тоьхна, цу чуьра аракхоссар а, иза а хьо царна Дела реза хуьлда аьлла, дӀаваха везаш ву аьлла, опять-таки привыкнуть дойтуш ду иза. Юха кхин цхьаъ яра-кх, хьан дийца, хӀун дийца бохуша, массеш ю бохуш. ВаллахӀи, цуьнан ойла еш Ӏийна со. Цу чохь со нисвеллачу хенахь, 90% къамел дуй, сай цу Путиний пехотинцашна юккъехь хилларг, 90% уверенно ала ваьхьар ву со, и къамел ду-кх. Цара хьан дийца бохуш, ас хӀун дийца шуна бохуш. ТӀаккха и хӀума цу чуьра или цу чохь и пыткаш еш, короче, и участник хила везаш ву иза, и сценарий язъеш верг вац. ХӀунда аьлча цу хьолехь нис ца велча, ма хаа а ца хаьа, иштта хуьлий цу чохь. И кажется, короче, Делан вокхуьнан сценарийш язъеш берш, хьан хетарехь, ФСБшникаш бу-кх. Кхин цхьа как бы хуьлийла дац. ТӀаккха тахана и ток еттара КВН дина цу чохь хӀара главный ден пехотинец ву хенаш. Иза наоборот, цигахь вела везаш вацара. Эццехь велха везаш вара, ша жимма а лартӀахь хилча дуй. Олу Кадыров Исламс. Ток еттара дага ма дахьара, и арадаьлларг дага ма дахьара, дац хӀинца КВН чохь гайтахь дагадогӀур ма ду аьлла, иштта хила езаш лартӀахь волчун ойла. Амма яц хӀинца цунах цхьа забар йина, цунах КВН-ш йохуша, нахана цхьа привычно хилийта, это как бы нормально. Иза 20 шо хьалха, 25 шо хьалха ненормально хила долу хӀума дуй, тахана уже как бы привычно ду-кх. Наркоманина а етта цара ток, зударшна ток етта кхара ден, боьрша нахана ток етта кхара ден, любойчун как бы ток етта. ТӀаккха шайна юкъахь къамел дечу хенахь детектор лжи тӀетаса еза кхуьнан, короче, дац, хьан ца дуьйцу хьо бохуш дуй. ТӀаккха цхьа случай ю-кх цӀахь. Цхьа воккха стаг хилла дӀавигна лет, там, под 60 хилла, иштта воккха стаг хилла. Ткъа дӀавигча, хьан дийца, ца хьан дийца бохуш, цхьа хӀумаш дац, и хьан дийца, хӀун дийца бохуш, и аса аьлла-кх шуьга, и ду-кх цигахь дерг шадерг. ТӀаккха нах бу шуна цу чохь берш. Хьажал, шайн ден хеннара саге как бы дац, хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха, Делахь, хӀинца оха ден детектор лжи тӀетесча, типа, хорам ду ахь, бакъдерг дуьйцу, ца дуьйцу аьлла. Ткъа хӀокхунна баккъал шайна тӀетосуш ерг и ю моьтту. Иза пуьчча бутт я ца бутт, как бы, моьтту. ХӀума тӀе баккъал хила хӀума ду шуна иза. Ткъа тӀетесна бевллачул тӀаьхьа Вукхара дӀа ма хьовзина иза. Вукхунна хӀума аьлча просто это ша лазо веш вац, просто цара шуьга хоьттар ду, ша жоьпаш лур ду, ткъа ша бакъдерг дуьйцуш делахь, уьш как бы теша беш бу-кх, эс детектор лжи гойтар ю моьттуш, иштта представь деш, вообще коьрта чохь ца хилла-кх цуьнан, шен ток коьртийтар ю аьлла цара. Он вообще даже не ожидал это. Ткъа хӀокхара дӀахьовзина, шайн ден хеннара сагана хьовзош ю иза. Валлахь, и саг ден я наркоман вац шуна, я къаркъа мохь саг вац шуна, кхин а вац шуна, иштта цхьа, типа, цара бохуш долу, бусалба нах бац, уьш хьабийца бохуш хилла-кх. Да то цхьа настолько цхьа безобидный саг хилла-кх иза, дай. Ткъа хӀокхара дӀахьовзича, и ток ден шен кхеччун ха, да, цо мел, эцу стага аьлла-кх, Дела кӀант аьлла цо, дац, шен дукха чӀогӀа лазийна, короче. ХӀара ахь суна тӀе нийса тесийти, кхо ма чӀогӀа лазо ша аьлла-кх эцу стага. Уьш бела а боьлуш ца хуьлу. Кхеташ ма буй уьш цигахь долу хьолах, важа кхеташ воций, типа, шен, ша лазойта, типа, тухуш шуй кхеташ воций, кхеташ бу уьш. И шайн ден хеннара сага, типа, бела а боьлуш, дай, шайн ден хеннара сагана ток коьртича. Иштта цу чохь Ӏаш бу уьш. И цу чохь еттитан ца Ӏаш, тахана КВН чухула вайна и нормально ду аьлла моттийта гӀерташ бу уьш. Что это нормально, как бы, хьуна ток йиттан аьлла хезий, хӀа, иза-м суна КВН чохь ма хезийрий. Кхетий, уже ассоциация ю-кх, как бы, хуьлий цхьа это, как бы. Что-то прикольное, короче, да? Иштта, дӀа уьш болх бу-кх. Зела. Да. Иза хӀинца и ток еттайтар дац, массарна а нахала даьлла хӀума ма дай иза. Массарна а хууш хӀума ду-кх иза, хьанна а къайла дац иза, я зудчунна а дац иза, я къанвеллачунна а дац, я жимачунна а дац, цундела. И массарна а нахала даьлла хаза, как-то ахь хӀинца ма-аллара, цхьа на уровне юмора дац. Иштта дӀадерзо лелош положение хир ю-кх кхара кхузахь лелош ерш. И ду-кх вайна хьагуш дерг, и ду-кх дац, наоборот, къайладаккха дезаш дарий, да, лартӀахь волчунна дац. Орша, это как бы цхьа привыкнуть дайта, дац, хьуна ток еттар нормально ду, хьуна мийр беттар нормально, хьайн мийр бечу, Дела реза хуьлда аьлла, хьо дӀаваха веза царна гергахь. Хьо вен ца вийна хьо, как бы, кхетий, хьо цу чуьра аравалийтина. Получается, цхьа вай, цхьа пайда боцучу даха, дац, вай цхьа лай амале дерза да, хьабеш болх бу. Но, иншаллах, цара шайн жоьжахате боху. Къахьоьгу цара, шайн жоьжахате яккхаьча къахьоьгуш бу уьш, цара ма аллара дийнахь цара. Амма хьоьгур ду, аша действительно хьега а хьоьгу-кх. Амма шуна цунах хӀун хуьлу? Баттахь ден дац, 50 тысяч рублей хуьлу, иза а шуна тоьа а ца тоьа, шуна тӀехь кредиташ хуьлу, шун нахана декхар хуьлу, шуна ден гепатит С, Б, ша меллиг ден, лартӀахь мел йоцург хуьлу ден, тӀаккха ден, кху дуьнен чуьра сийсаз долуш дӀа а довлу шу, Мазлакъ Ушаев тӀаьхьенах ду олий дӀадовлу шу кху дуьнен чуьра дуй, Путине тӀаьхьенах ду олий дуй, Путин лайш долуш дӀадевлла шу олий дуй. И хуьлу-кх шуна, оццул иштта къахьегарх дац цу тӀехь. Со карончен бахара цара соьга. Цунах иштта езо машен ю соьгахь, иштта цецбуьйлу бу уьш. Зависть ю-кх церан чёрная дуй. ХӀинца хьажа баха, и оперш бу ша берш гонахьа бойла. Вай ду, буьйсанна дийша а ца дуьйшуш дац. ХӀорш лийца гӀерташ, типа, дӀасауьттуш буьйсанна ца дуьйшуш, иштта хала болх беш ду шаьш боху. ХӀокхаьрга хьажа боху, важа сан накъост а тхойший, как бы, иномаркаш тӀехь ву цо. ТӀаккха хӀокхаьрга хьан еза машенаш хоьхкуш, короче, лелаш дац, бохуша. Иштта ду-кх кхеран хьал. ХӀокхарна ма моьттий, шаьш оццул бохкабелла хилча, иномарка шайгахь хила езара моьтту кхарна. Алхьамдулиллах, кхаьргахь ца хуьлу иза дуй. Аллах шен луучун ло иза дац. Хьо бусалба велахь, хьуна хьалуш ю иза дац. Хьо ден и Путине лай ца хилча, Аллах шен луучун хьалуш ю иза. ХӀокхарна иштта мотт. Аьллачун тӀе дацара и. Царна хьийзавар, таӀзар дар и, забаре дирзина, дӀадирзина бохуш долу хӀума. Иза хӀинца церан болх ма бай, и беш берг цара беш хӀинца. Масала, телевизор чохь ваха а ховший, правовое государство ю, правовой пачхьалкх ю, кхузахь, ну, закон ду, массо а хӀума ду. Хьалха Ичкери йолчу хенахь шадерг къиза а хилла, шадерг вон хилла. Иза дӀа а яьккхина, тхо нийсо яхьаш баьхкина, бакъо яхьаш даьхкина. ТӀаккха стаг хьийза ца вара, цу хенахь хьийзайна, стаг тахана хьийзо ца веза. Цу хенахь стаг меца хилла, тахана меца хила ца веза. Цу хенахь стаг хьогах хилла, тахана хьогах хила ца веза, бохуш, иштта болх бу цара хьабохуш. ТӀаккха мел лахара а хьалаьцча, мел лахара а хьалаьцча хӀара тӀаьхьара 20 шо олу-кх вай. 20 шарахь полностью, да, замена понятий эр ду-кх вай. Не говоря уже о ценностях, полностью замена понятий ю цигахь. ТӀаккха и шена мийра тоьхчи, баркалла аьлла, и РОВД чуьра дӀавоьду бохуш долу хӀума дац иза, и забар ю-кх царна. Иза тахана шайна иштта хила деза аьлла хеташ хӀума ма дай иза, масала. Тахана хьо, масала, там дӀавига хьо цаьрга, дӀавига хьо. Цаьрга бакъо йийца волавелча дуьйна, со кхуза, кху махкахь долу законца а шу суна пытка ян йиш яц, тахана пытка вообще хьуна пӀелг Ӏотта йиш йолуш бац-кх уьш. Церан законца хьуна цкъаллиг цкъа не то что тоха, хьуна давление эр ду-кх вай, физический, моральный давление бакъо болуш, бакъо йолуш бац-кх уьш, масала. Уггар чӀогӀа цара дан дезаш дерг а хьуна, масала, йолу факташ хьан вовшахтоьхна, хьоьца къамел дар, хьоьгара шалхонаш йолу, ца йолу хьовсуш, допрос ю-кх. На основании собранного материала и на основании законный собрать йина материал, на основании допроса еш ю-кх хьуна деш дерг. Акхара хьо дӀавигний, хьан неӀаре Ӏедал дений, хьо бехке ву. Суд ца хилла, цхьа а хӀума ца хилла, хьоьгара даьккхина хӀума а дац, хьо дӀавигний, царна иштта хеташ ду, хьо бехке ву. Масала, хьан чохь болчарна а цхьа хӀума ца динехьара, богӀур бацара аьлла хеташ ду. ХӀеташ, тӀаккха уьш ша а цецбовлу, хьо цхьа бакъо йийца волавелча, хьо адвокат хьахо волавелча, хьо правозащитник хьахо волавелча, ну, хьо хьайн хӀума дийца волавелчи, хьайн бакъо цара юьйцуш йолу, хьо йийца волавелча, уьш цецбовлу, хьаьмца кхаьллина маймал санна, шайга хӀун дийца ца хууш, хӀунда аьлча цара и хезна а ма дац царна, царна хезнарг хӀун ду? Ахь хьуна етташ, ахь хьекхна мохь, хьан дийца, ма дийца, хӀун дийца, ца хаьа бохуш, иштта ма дай царна хезна. Дукха ма бай, оцу хӀуманах чекхбевлла. Масала, со дуьххьара дӀавуьгучу хенахь, суна со хӀунда вигна а ца хаьара-кх, масала. ХӀунда вигна ца хаьа бохург ду, хӀун хатта бохку уьш, хӀун соьга хьадийцийта бохку уьш, мила хьавийца бохуш бу уьш, цхьаъ хӀума ца хаьа, сразу тӀе хӀума етташ ю-кх. Сразу етташ ю. Хьоьга хӀун дийца а ца боху, хӀумма а ца боху дона. Иштта ма дай иза, цундела и шайна хаа деза вайна дона, оцу хӀуманах уьш марзбелла, тахана хьо дона, цхьанне агӀор дуьхьал дош, ва сан бакъо ма ю аьлча, хьо кхин а чӀогӀа кегво-кх цара, хӀара ю хьуна хьан бакъо бохуш. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, кегийрхошна къаьсттина ду хьуна. Хьо мел чӀогӀа цара дӀавигнехь, хьуна мел чӀогӀа уьш чулилхинехь, цара хӀуъа бахьа хьо бехке воций. Основе хьо бехке вац. Основе хьо бехке вац, хьан бехк бу аьлла доказать даллалц. Цундела чохь болчарна а хаа деза царна, тахана хӀинца хьастагӀа цхьа дӀавигина цхьа хӀума ду лаьтташ. Делахь оцу хьолехь дона, гергара мел болу нах, оцу РОВД хьалха а бахана дӀахӀиттина бистхилча, цхьа гӀуллакх хир дацара те, эли ас оцу накъосте сайн зӀене ваьлча. ДӀавала, мича баьхьар бу уьш бах, ша беш чу а бигина, цецбор ма бу уьш бах. Ойла йой, субханаллахӀ. Тахана хӀун аьлла, Россияхь цхьаъ дӀавигна аьлла, масала, Навальный хьалоцу вай. Иза Ӏедало хьалаьцна аьлла, Россия хьала а гӀаьттина, масала, тюрьма неӀаре оьхуш, письмош кхехьуьйтуш, тӀаьхьа яа хӀумнаш кхехьуьйтуш, хӀуманаш лелий. А Нохчийчохь, масала, и дан ца баьхьа. Тахана Нохчийчохь по правам человека ву бохуш, мила вара, вара? Мансур. Вот Салтаев ву. Салтаев ву. Иза цига дӀа а воьдий, цигахь кхийсаелуьйту. О метта дона, шен махкахь долу хӀуманна тӀе хьала а ца ваьа дац. Цундела и ша долу хӀума хийцина, и хийцаларал совнах, и забарене даьккхина, цуьнах дона, ирони йина, сарказм йина, къоман юккъе хьан чу тӀум, къоман тӀум юй, цуьнах дӀахуьйтуш ду цара и дона. Керла хьалакхуьуш верг оцу хӀуманна марзвалайта, оцу тока бухахь марзвалайта. ТӀаккха иза хӀума а дац хьуна, иза норма ю хьуна, ток кхетар ю хьуна, мийра кхетар бу хьуна, дена а, нанна а эр ду хьуна. Хьо ца тешахь дона, метта забарш хьажал, цул тӀаьхьа забарена дӀа а дерзор ду хьуна. И ша долу и хӀуманаш лелийнарш, оцу зал чу вахьа а ховш бой, царна и забарш еш дона, а Ӏийр бу хьуна аьлла. Иштта ду-кх хьал дона тахана. Тахана ойла йина, цхьа адам хьалоцу вай. Хьуна тӀаьхьа, хьуна хьайга чохь мел болчарна а дона, ток йиттина, масала. Хьо хьийзайна, юха хьо хьийза а бина, хьо вахьа а хайна, хьуна хьалха хьо хьийзавар дуьйцуш, прихочи етташ, забарш еш, бийла а буьйлуш Ӏаш бу, Хьо а цаьрца иза самукъа а дуьйлуш, вуйла а вуьйлуш, иштта хила дезаш долуш санна Ӏаш ву. Иза сурт ду кхузахь, только в масштабах ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Зелим. Ва алейкум ассалам. Пурбла хаттам бийр бара ас. Вайн по теме вистхило. ХӀа, вайн тӀаьхьа йолу молодёжь яц. Иза 2002-чу шарахь кхиъна бу-кх вайн дукхо берш. 4 шо кхаьчна бу уьш, ткъе пхоьалгӀа шо долуш бу уьш. Уьш оцу системи юкъа хьалакхиъна бу. Оцу стага хьуна юьхь-дуьхьал деттарг хӀун ду хаьий хьуна? Иза тохара хьахийра-кх, иномаркете хьалайцара шаьш аьлла. И иномарка шуна йовлар бахьана царна кегий болчу нанна дӀахьоьхуш ду. Ӏарбош еларе, кхечара еларе бохуш. Оцу нахана дӀа муха кхачор дара те? Оцу нахе муха дуьйцур дара те? Оцунах лаьцна хӀун хир дара те вай ала? Делахь, как раз таки и хӀума хьадаста, и нахе дӀакхачийта, иштта Ӏалашо ю-кх вай, вайна хетарг олуш, иштта дӀагӀур ду вай, иншаллахӀ, хьайна хетарг а царна цхьа насихьат делахь, тӀаккха хьайна цхьа тӀенисдар иштта хӀума делахь, цхьа анализ хьайн елахь, делахь, цунна иштта дара, иштта галдаьккхина аьлла, и бакъо йолуш ву-кх хьо, и нахана дӀакхачийта, иншаллахӀ, шортта нахана дӀа а хеза вай деш долу къамел. Эзаршка дан. 50, 100 тысяч просмотров хуьлуш иштта дӀадоьдуш ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цара, цу керста наха беш шайн цхьа болх бу, вай къам дуьхьал динах даккха а, вайн юккъера дуьхьал нохчалла, гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаккха а. А вай я вай бусалба хиларе терра, АллахӀа вайна тӀедиллина ду-кх иза диканиг дуьхьал де алар, вониг ма де алар а. А вай я нисса дуьхьал Ӏакс ю-кх вай ойла а, вай беш болу болх а. Цундела массара ойла а еш, и муха дӀакхачор дара те аьлла, иштта ойла еза вай, тӀаккха хӀара площадка отдельно тхо пхеа сага я 10 сага а яц, вай массеран а ю. Цхьа дика болх дӀакхачо лууш верг, цуьнан дуьхьал сахьташкахь ханна дӀаелла йиш йолуш ю площадка тӀехь, цо шен цхьа цу тӀехь гӀо дийр ду, иншаллахӀ. Иштта дӀакхачо гӀерта-кх вай, нисса цхьана миноте, 10 миноте вайга дӀа ца кхачадаллехь, цу хӀуманна ойла а йина, тхайна юкъахь цхьацца хӀума дийца а дийцина иштта дӀайолийна эфир ю-кх. Хьайна хетарг дӀакхачаде. Вайна хетарг-м дӀакхачо, ца кхачо дацара, дӀа а ваьцна, оцу стагана дӀа хьехам бо, дӀа насихьат до, оцу стага хьоьга дуьйцург, оцу чохь ша хьалакхиъна йолу система, иза бакъо хета цунна цу тӀехь. Ткъа хӀора стагехь дац цуьнан хьоьгахь долу, оцу вежаршкахь долу Ӏилма дац хӀора стагехь. Соьгахь дац иза, Дала нисвойла со Ӏилмехь, Дала нисвойла со ийманехь, хӀора бусалба стаг со воккхийла вай. И дӀахьахо, Ӏилма цӀе дӀадийца а хьан ца хилчи, оцу стага хьоьга оцу системи чу хьалакхиъна хилча, цо шенаг дуьйцу хьоьга. Цу системе хьалакхиъна воцучо дуьйцу хьуна. Тахана 60 шо кхаьчна волу саг вуй, цо дуьйцу хьуна. Инзаре Ӏовдал къамел до хьуна цо. Я динехь догӀуш доцуш, я Ӏадатехь догӀуш доцуш дуй. Иза цу возрастах зависит деш хуьлуш дац иза. Тахана 20 шо кхаьчнарш галбевлла бу, 60 шо кхаьчнарш чӀогӀа ийманехь бу аьлла ма дац вайна хьагуш. 60 шо кхаьчча юкъахь бу, царна юкъахь бу ийман дерш ду, бу доцурш бу. 40 шо кхаьччарна юкъахь бу иштта. 20 шо кхаьччарна юкъахь бу, алхьамдулиллахӀ. Царна юкъахь къонахий боцуш, динехь нисбелла боцуш дуьйна ма дац вай. Вай я дӀакхачо гӀертарг хӀун ду? Хьан оьцуш верг вуй, цуьнга дӀакхочу хьуна. Суна бойза, валлахӀи, бойза, дац тахана 20 шо кхаьчча, 25 шо кхаьчча, Ӏела, машалла, хьажа. Са хьекъал ца кхочуш дерг, хьекъал кхочуш дац царна. Къонахий бу-кх вайна юкъахь, алхьамдулиллахӀ. Баккхийчара хьекъал ца кхочуш дерг, ахь цуьнца къамел дечарна, и жима ву олий, даже коьрта чу ца догӀу хьуна. ХӀунда аьлча цо хьоьга хьадеш долу къамел дуй, иза ду, Ӏадатехь догӀуш къамел ду. Цундела и дӀадийцча дуьйна тӀе ца лоцуш берш ма бу. ТӀаккха уьш-м ахь тахана вайна юкъахь хилар боху, а дац, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и гуш волуш ша мунафикъаш хилий хаьий вайна? Хаа ма хаьий вайна? ТӀаккха вайна юккъехь дуьйна хир бу дера, и хӀума тӀелоцуш берш хир бу, и тӀе ца лоцуш берш а хир бу. И это не зависит, и нах цӀахь бу уьш, я Якутехь бу уьш, я Европехь бу уьш. Иштта ду кхара дуьйна дуьне. Цхьаволчо тӀелоцу, вукхо тӀе ца лоцу, вукхо шен нафс хьалхадоккхий, масала, допустим, къаркъа молчуьнга а къамел де, масала, и трезвый волчуьнга. И гӀо дуй хаьа цунна. Амма шолгӀачу дийнахь вогӀу воьду, молу цо иза. Наркотикаш применять деш верг, масала, и трезвый волчуьнга цуьнга къамел де, цо признать дийр ду хьуна и гӀо ду аьлла. Амма шен нафс хьалха а долий, дуьйна шолгӀачу дийнахь шен жовтуй лелаш хуьлу иза. Иштта ца кхеташ бац уьш. Уьш ца кхеташ белхьара ма, тӀаккха-м царна цхьа бехказло хир яра. И АллахӀ кхета хьуний, суний санна, АллахӀ дуьйна и хьекъал дала ма деллий царна. И хьекъал делла, и АллахӀ вуй хаийтар а массарна чудиллина ма дуй иза. Массо а сагана чудиллина дуй иза, АллахӀ вуй хаьа царна. Дикий, гӀой къастош ма ву, тхан гӀазкхичунна а ма гӀо, керста саг вац, гӀа а вай ахь цунна мийра тохал ахьа. И мийра тоьхча, цо эр ду-кх: «Это чё такое? Ты зачем меня ударил, короче, да? Я ж тебе ничего не сделал», да? ТӀаккха цуьнан хаьа-кх. Ахь мичара даьлла цунна иза? Мичара даьлла хаьий хьуна? АллахӀ чудиллина ду-кх цунна, и дикий, гӀой хаьа-кх цунна, къастало-кх цуьнга. И къасталуш вацахьара, цара ма бахара тахана, да, шен мийра тоьхча хьуна спасибо бохур дара цу гӀазкхичо. Кху дуьнен чохь цхьа а вуй шен мийра тоьхча спасибо бохуш? ВаллахӀи, вац, коьртана галваьлларг а. И бохург хӀун ду хаьий хьуна? И дикий, гӀой къасталуш бу и нах. Амма цхьаберш шайн нафс хьалхадоккхий дин чуьра арабовлуш бу, цхьаберш шайн нафс хьалхадоккхий хьарам хӀума лелош бу. Ца кхеташ лелаш бац уьш. Иштта ду-кх жоп, дай. АллахӀ шен дуьхьа дойла. Амин. Делахь цара муха дича, цара шаьш беш берг шайн болх бу. Вайна, вай Ӏалашо хӀун ю, вай Ӏалашо, масала, адам, кхеташ долу адам дуй, кхетадар. Бакъдерг аьлча, масала, цкъа кхо аьлча, кхо шо аьлча, система юкъа хьалакхиъна бу аьлча, суна цхьа, хӀинца даже хӀинца, двухтысячникаш элира кхо, масала. Двухтысячник, суна, не знаю, может, гӀалат хила мега суна, двухтысячникаша суна, вай поколениел даже гӀоле хир 90-чарел. ТӀаккха 90-чарах, 80-чарах, церан кхетам буй, масалан. Наха царна юкъаметтиг лела ма яй, ахь лаьа, ца лаьа. ХӀинца суна дагадогӀу, вай школехь долчу хенахь, масалан, хӀинца, седьмой, восьмой, 2000, мила ду иза, 2005 ваьлла со дешна, получается. Да, 2003, второй год хир ду-кх иза, масалан. ХӀинца тхан хилла болу кхетамаш, со мо сан дин долуш, доьзал юкъера ву со, сан массо а ламаз деш, жимош дин да. Цу хенахь тхайн хилла болу кхетамаш, тхайгахь хилла йолу, мо оцунах уровень, ламаз дичхьана ца гинехь, ца кхидӀа дерг вай дуьйцур дацара. А тахана шестой классе, пятый классе бераш хуьлу хьоьга, хайн хеттарш деш, масалан, ишколера, масалан, хьан хеттарш деш бераш хуьлу хьоьга, инзаре даккхий хеттарш, цу тӀехь мел кхетам болуш. ГӀолехь дерг мила ду, яра муха ду, яра вуьшта ду, иштта муха ду бохуша, дуккха кхетам болуш адам дуккха ду вай цӀахь. И то цара оццул чӀогӀа натиск йолуш а еш, с 2000-х годов и шайн, и мотт хьекхарий, и лайла амаллий, и цхьа адаман дац, цхьа терпилаш хилла, иза чудилла гӀерташ къахьоьгуш ма буй уьш оцу кегийчу нахана тӀехь, чкъор тӀехь дуй. ЧкъортӀа тӀехь чӀогӀа къахьегна шуна. Иза хьалакхиъна долу чкъор ду, цара чӀогӀа къахьегна. Но муха дича, алхьамдулиллахӀ, цу юкъахь дин девзаш болу нах бу, тӀаккха и кхеташ болу нах бу, соьга хаьттича. Кхеташ болу дуккха а нах бу. Амма тахана, масалан, халахеташ дерг хӀун ду тахана, даже цхьа доьзал юкъахь а хийла саг нисло хьо, масалан, ахь лелочух ца кхеташ. Хьо цхьа муха олу санна, хьо цхьа хӀинца ара а ваьлла, вала ара ваьлла санна хеташ, ахь олуш дерг дош бен доцуш а. Тахана вай кхин хӀума далаш дан а ма дац. А дош бен ахь олуш доцуш а, хьо цхьа хьераваьлла саг хета-кх царна, масалан, хьо цхьа муха цхьа хараке араваьлла санна хета-кх царна дуй. ТӀаккха иза царна вайгара дезаш дерг иза ду. Адам цу тӀе хьан тӀедала дан дуй. Цхьанна хӀуманна пайдан доцуш, хьо терпила а йолуш, хьо униженехь волуш, хьо сийсаз волуш а. ТӀаккха халахетарг хӀун ду хаьий шуна, масалан, хьо иштта волуш а хьо мегаш вац царна. Тахана мацахь, масалан, цхьа искра а яьлла, хӀинца 80-х годах муха дара, терпилаш а йолуш, хаза берзина зударий а болуш, хӀу оцунах пионерский лагерш а лелаш, хьалакхиъна бу-кх вай, масалан, вай дайша, там, не знаю, шестидесятникаш, семидесятникаш, масалан, бан вай. ТӀаккха и оццул вай доллушехь, то есть ах гӀазкхи а болуш хьабаьхкина гӀала, масалан, то есть шайн полный план хьаяхьаш ма хиллий цара, хӀинца тахана цара яхьаш йолу план ма ю цара хьаяхьаш, тахана мел современный ду иза, цу хенахь технологиш иштта чӀогӀа ца хилла, тахана технологиш йолуш, интернет йолуш, кхидерг, кхидерг, кхидерг ду. ТӀаккха и, масалан, хӀинца оццул вайна хӀинца видеош тӀехь гина-кх вайна, масалан, и муха лелаш хилла цу хенахь, Советский Союз йолчу хенахь, зударий вай, нохчий зударий бу-кх уьш. Уьш муха лелаш хилла, боьрша нахаца цхьа муха олу цунах ала, цхьа ментовской, цхьа форманчий, цхьа юкъо лелаш. ТӀаккха хӀинца и хьо иштта волушшехь, хьо мегаш ма ваций, царна раз аьлла, дуьхьал даьлла адам, жима дуьхьал даьлла, паргӀато езна-кх царна. И шайн чохь даллаш долу хӀума, и цундела вайн хаа дезаш стаг ду, нохчашна чохь даллаш долу хӀума, иза паргӀато езар ду. И маца а доли, ара доли иза. Цо, муха цунах, и взрыв йо цо маца а йой дуй. Мел чӀогӀа шаьш вахьтехьа бича, махкара баьхча, хӀуъа дича, 100 шо даьллачул тӀаьхьа а, и цо и ара эккха-кх иза нохчашна, масала. Иза, и царна дӀадаккха лууш дерг и хӀума ду. И кийрара дӀадаккха лаьа царна. Не то, что ахь муьтӀахь хилла, хьо цхьа лай хилла, хьо ваьхча а ца мега царна. Хьо, хӀу олу цунах, и хӀума дӀадала дезаш ду-кх хьан кийрара. Именно и нохчаши ма дуй церан акцент, основной акцент. Кхиберш-м шай нормально мага мега Ӏаш ма, вайн тӀехь санна болх ма бац, вайн гуш ду-кх иза. Арми дӀабуьгуш берш, СВО дӀабуьгуш берш, натиск еш ерш, ток етташ ерш, вайн тӀехь санна цхьанна меттехь дац и деш. Я эцу метта суьйлмахкахь дац, я, масалан, гӀебартлой болча, цхьанна меттехь дац-кх иза. Россияхь илла-билла, дуккха кӀезгӀо ду иза вай долчохь чула. ТӀаккха и цунаха вайн иза хаа деза, вай кхета деза, тахана цхьана дийнахь ца хуьлу, тахана вай дозалла деш дерг хӀун ду? Вай обургаший, вай паргӀато езарий, тӀаккха вай тӀом бина хиларий, цунах дозалла деш девзина ма дуй вай къам, дуьнен чохь девзаш ду-кх вай къам, оццул миллион бен доццушехь, хӀинца мегаполисехь цхьа район елла бен доццушехь вай, тахана дул дуьненна а девзаш ду-кх вай, масалан. Цхьана Египетехь, Каирехь ма 30 миллион саг ву, вай 1 миллион бен вац мело Нохчийчохь. ТӀаккха, амма ахь цӀий яьккхича хьо муьлхачу меттехь вевзаш, хӀунда вевзаш ву хьо? И иза ма дай, и хьо вовзар бахьана иза ду хьуна паргӀато езар. Хьуна лай хила ца лаар. Хьо дуьхьал волуш хилар. Иза нохчи амал а ю иза. Тахана дуккха а нах ма буй дин долуш, масалан, и амал я а йоцуш. Тахана хьо Азиачу мо бу гуш бу-кх вайна, масалан. То есть и амал яц-кх церан. Лаахь ца лаахь. Тахана Ӏарбошна тӀехь динарг хьовсийша, тахана Делахь и къамел дечу хенахь дагадеанера суна, Саудина тӀехь цара лелош дерг. Сауди тӀаьххьара пачхьалкх ю-кх, масалан, халифат дӀайоьхначул тӀаьхьа мелла а йисана, тавхьид ва хьанехь диниг, цӀена Ӏакъидат хьоьхуш, шариӀат ду бохуш, йисана, тӀаьххьара йисана пачхьалкх ша пачхьалкх ю. Ойла еш, цара, масалан, зуда за руль хаийча, чӀогӀа мечтать деш бара уьш, Саудияхь дуй. И зуда за руль ца халаша, лелаш бара уьш, адам меттах дуьйлуш, кхидерг, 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 цара хӀун до? Масалан, яра и Магомед Салманович веанчул тӀаьхьа, цара цкъа сначала объявление йо цара. Пульс проверять йо цара. Цхьана шара объявление цара, цу юкъа ца деккхи цара. Шина шара объявление цара, юкъа ца деккхи цара. Хьадахьаш ду цара иза, дуй, адамий привыкнуть дойтуш бу уьш адамиг. Цул тӀаьхьа адам, Ӏарбошна именно Саудияхь и машен зуда за руль хаара, инзаре, муха оцу, массо а Ӏеламчане барт хилла. Цхьаммо ма иза инзаре хӀума хеташ, страшно хӀума хеташ, иза акха ялар хеташ, долуш долу хӀума нисса пхи-ялх шар чохьа, хьадеа цара, иза вайн наглядно гуш дара-кх иза. И тӀох аьлла зуда за руль хаий цара. Проглотить ди иза къомо. Проглотить ди, хӀинца цигахь дерг хьовсийша, хӀинца и цул тӀаьхьа кхин цхьа кхо-диъ шо дӀадаьлла, цигахь хӀинца къаьхьди ду, зударий просто акха бевлла, совцалаш бац, хӀунда аьлча цхьа дӀайиркина лаьттачо, саргӀа муха хилла цхьа хьалха зӀар хьадестича. Иштта хьабестина, инзаре къаьхьди ду цигахь дӀадоьдуш. Иза иштта болх бу цара беш берг. Иза, масалан, оцу тӀехь дира цара, иза зударшна тӀехь дира цара, и Саудин. Наглядный пример шу-кх уьш. Къаьркъан тӀехь дира цара иза. ТӀаьхьарий сертификат хьаелла цара хӀинца, масалан, къаьркъан. Саудия ду, и сертификат царна магадина цара. То есть вай Россия мо ду, сертификат царна дерг хьанал ду-кх хьуна, масалан, Нохчийчохь дуркуш ду-кх иза, масалан. ТӀаккха сертификат, иза цигахь дӀахӀоттийна хӀинца, Саудия сертификат царна дуркуш ду уже. То есть иза цхьана шарахь далош ма дац, иштта хьан тӀедалош, тӀедалош, тӀедалош ду. Цундела оцу хӀуманах вай жим-жим беш бу болх, вайна ваьшна хаа ца луша, цара вайх лай беш бу. Цундела вай хьекъале хила дезаш ду, вай сема хила дезаш ду, вай кхета дезаш ду, вайна тӀехь беш болу болх. Тахана Делахь соьга далур ду, тахана вистхилча кхара хӀаллак ма ву, хьанехь динг ма ду, хьедал буьрса ма ду, хӀанехь динг ма ду аьлла, и нахана чу а дуьллина, и нахана чу а дуьллина, иза иштта дӀадахийта лууш бу уьш, адам иштта дӀадахийта лууш бу уьш. Цундела адам муха дийча а тахана вай жимма къахьегчхьани, вай къахьегчхьани, и церан болх чекх ца балийтар вай Ӏалашо ю. И церан болх чекх ца балийтар вай Ӏалашо ю. Вай хьекъале хила деза, АллахӀ Дала вайна хьекъал дилла, Делан къинхетамца вайна и гина а ду, вай цунах масал оьцуш бу. Ткъа вай мел чӀогӀа лай, вайна хаа дезаш дерг, вай мел чӀогӀа лай хуьлу церан, вай муьтӀахь болуш лай хуьлу церан, царна вай мегаш дац шуна. Вай мел долу хӀума Ӏаддитталц. Вай дин дуй, вай дин Ӏаддитталц, вай мегаш бац шуна царна. Вай дин Ӏадда а дитина, догӀу хьо цхьа обрусеть дина. Татарин почти свой хир ву хьо. Цу хенахь тӀаккха а хир ма ву хьо негр, но почти свой хир ву хьо. И то уьш а цара къестош ма буй тахана а даже. Оццул царна тӀехь болх биншехь, цара церан мел долу хӀума хӀаллакдиншехь. Муслим ЧӀебарло аьлларг. Вистхила. ХӀума делахь хьай тӀетоха, вистхила. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массо а марша вогӀийла, марша лелайла. ВаллахӀи, цара лелош дерг сайна дика хаа моьттуш вара со тӀаьхьа-тӀаьхьа хӀокху чохь ладугӀуш. Кхин а совнах церан ямартлонаш, церан буьйхаллаш, цара адамаш тӀехь лелош дерг хьан гуш даьлча. Шине куьйга корта лаьцна ваха ву-кх. ВаллахӀи-биллахӀи, ма доккха хӀума ду. Вай махкахь лелар ду аьлча, хьалхо цхьаьнгге дийцича тешар а воцуш, оццул чӀогӀа. Оцу шайн Ӏазапехь нахана тӀехь латтош. Кхин а гена бовлуш, кхин а гена бовлуш, иштта дӀабоьлхуш бу-кх. Мунепикъийн уггаре цабезам болу нах, бусалба нах бу. Вайна массарна а дуьйцуш хезна ду иза. ТӀаккха гӀазкхийн уггаре мостагӀалла долу нах нохчий бу, уьш шайберш цхьаьна а кхетта, церан ницкъ совбаьлла вайн къоман тӀехь. ХӀара болх ма бу дӀахьош. Вай ма хуьлу дуьйна, кхечу кхетар вацара те, хӀара хӀума сацо, жима юхатоха, хӀун агӀо лелор яра те бохуш, вай гӀайгӀа ма бу, бала ма бу. ХӀора хьайогӀуш йолу хӀара эфир, хӀокху чохь дуьйцуш йолу къамелаш вайна хезаш ду, хӀокху чохь, кхечу чат чохь, цхьайолчохь. ЦӀахь болчаьргахь болу бала а хезаш, шо метта дӀаваханарг Турцехь хуьлийла иза, Европехь хуьлийла иза, шен паргӀат Ӏан йиш йолуш верг а йолу оцу вайн махкаца, вайн къомаца бала бацахьара, вай хӀара лелор дацара. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хӀокхунна, хӀара болх лелочунна а. Дала совбохийла вайн къоман юкъахь, иштта шу санна болу дика кӀентий ду-кх вай. Дуьхьал хастор дика-м дацара делахь, ала лаьа-кх. Иштта кхин хӀун эр дара, тӀетоха дуккха ма дара, хьастагӀа а оха эфир чу вала аьтту ца хилла висира со. Даиман оха чохь дуьйцуш дерг хӀун ду? Эвлаяаш луьйш стаг вац оха чохь дуьйгӀина. Я вай къомах болу вирд лелош верг, вирд лелош воцург къестош стаг вац, кегий нах. Уьш массо а Муслим, хьан микрофон а дӀайиъна ца хаьа суна, вуьшта дӀаяьлла ца хаьа суна, хӀо хезаш вац суна. ТӀем ца таьӀна те иза? ХӀинца хезий со? А, хезаш ву. Мичахь сица дик. И, хӀу иза. Вирдехь берш, боцурш, царна луьйш стаг вац, аьлла иштта, эцна тӀехь сацар ву. ХӀо Ермоловский милици юкъара дуьйна, оцу юкъара схьаволуш верг схьавер вацара те, кхеташ верг кхетар вацара те бохуш цхьацца бахьанаш леладо вай бахарсам. Эвлаяаш луьйш стаг вац, вирдехь дерг къестош стаг вац дуьйна. И кегий нах ма хьийзабахьара, ма бигахьара. Нисса шаьш дуьйцуш долчун босса нах ларбан гӀерташ, вайн къам лардан гӀерташ ма ду вай бохуш, дуьйцу, и кегий нах хӀаллакбеш бу. Вай чу боьхалла ца яйта гӀерташ шу вай бохуш дуьйцу, и боьхалла йолу меттигаш шуна лаахь, дӀатуьсу, адрес дуй, подвалаш чохь, кафеш юй, хӀара юй, божа юй бохуш санна, аша хьайиллина боьхалла шуна лаахь, и точканаш, меттигаш дӀатуьсу оха, адрес царна. Мунепакъаш боху вай, шайн мунепакъалла дуй хьуна нахана. Дешкъам ца йора кхара тӀаьхьарчу хенахь. Делахь цхьа куьчаш хӀитто кхара, боьхалла чу ца яйта гӀерташ шу тхо бохуш. Массара а дуй хьуна вайн къомо гӀайгӀа, бала, ХӀара боккха бала бу-кх аьлла, хьалха тӀом болуш муха дара, оцу къомо шен болх бина хьаэцна бара-кх и гӀазкхий арабахар, хӀара бала дӀа а айар, оцунах цхьа Ӏалашо йина, арадаьлла вайн къам, вай митинг ечо митинг еш, доӀанаш еча доӀанаш деш. Бераш гулдина буьйсанна. Мархи баттахь къаьстина хуьлура иза, бераш чу гулдина, цхьана хӀусаме гулдина зударий. И буьйса чекхъяллалц доӀанаш деш, тӀемалошна толам ло бохуш. Юха митинге арадохуш, дерриг адам. ТӀом бечо тӀом беш, политика дӀачо политикахош. Иштта болх бара, иштта болх вай хьа ца ийцахь, хӀара Делан мостагӀий, хӀара гауш, хӀара муьжгий, кхарна йохкийла, хӀара мунепакъаш йогӀун, кхара кхин хӀун эр ду, уьш иштта хилча. АллахӀ Дела воцчуьнгара вай цхьа а кхин гӀоне сатийса меттиг бац вайн. Массо а ду йогӀун, оцу Деле доӀанаш деш тӀеверза везаш ву-кх вай. ТӀаккха оцу эртинехь, зияртехь, дуккхаза хилла со ву, вирдехь деш тхан мостагӀий дац. И догӀу ФСБшний белхаш юккъе хиш долу хабарш дуй, уьш цӀа баьхкаш, уьш цхьа тӀом бан гӀерташ дуй, шу церан мостагӀий буй, и Ӏано гӀерташ буй бохуш, и цхьа а бакъ дац шуна. Церан хабарш ма тийша, зераш туху гӀерташ дуй бохуш, уьш оцу хабаршка ла а ма дийла. Вай дӀакхайкхош дерг хӀун ду, вай дуьйцуш дерг хӀун ду, вай дайша лелийнарг ду. ТӀаккха цхьа доцу хӀума эр ду оцу, деха дац. Маьждигехь суна хезна ду Германехь, доккха рузбан дойтуш Ӏелам стаг вара-кх, Палестинера вара Ӏарбо. Иштта цхьа асхьаб вуьйцуш ву, цхьа асхьабо аьлларг дуьйцуш ву иза. Нохчийн махка дӀакхаччалц дӀабаханчу асхьабех ву иза аьлла. Шишан махка кхаччалц дӀабаханчу асхьабех ву и, асхьаб аьлла, оцу асхьаб цӀе а яьккхина дийцира цо иза, хьалаьцна иза. Ткъа оцу асхьабаша вайна хьадеана долу дин ду-кх, хӀокху чохь болу Ӏелам наха дӀакхайкхош дерг вай дайша хьа ма-эццара. Оцу хенахь ду йогӀун, кхин вирдаш а ца кхийдина вайна, кхин хӀинца долу хӀуманаш дукха дерг ца хилла оцу юкъахь. ГӀалато дӀа а даьхкина, вай дайша ма-леллора дӀалеладе вай, боху вай. Вай дайша лелочун тӀера дӀадовла гӀерташ дац вай. Вайга хьа ма-даллара, и ду-кх вай дӀадуьйцуш дерг. Кхетачуьнга кхетар волуш, тӀехь соцучуьнга соцур ву, ца соцуш йолчунна вай дуьйна цӀе Ӏено гӀерташ дац. Иштта хьал ду дукха дахарш. ИншаАллахӀ, Дала мукъ лахь, вай дайша лелийнарг, дика мел дерг, шадерг хьаоьцур ду вай. Цаьргара цхьа гӀалаташ хиллехь, иза, иншаАллахӀ, Ӏадда а дуьтур ду вай. ТӀаккха вай дайшкара гӀалаташ дийлина хила йиш йолуш ду, амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара гӀалаташ ца дийлина, тӀаккха АллахӀа вайна хьакховдийна долу дин дуй, цу чохь цхьа а гӀалат дац, и вай лелийчхьана вай цхьа а гӀалат хир дац. Иштта кхидӀа дӀагӀур ду вай. ТӀаккха хӀинца даимана вайн цхьа хӀума дара кхеш. Вай иза. Муслим, и хьайн тӀе а таӀий микрофон, и сийна хӀоттий? ТӀе лохуш вара, сан накъост вара, тӀе тоха хетара со. А, тӀе тоха. Мила хӀума, Шарпудди бохуш ву хаза, ца ваша ву. Кадиров хьалха, я когаш тӀе юьтуш, буьхкаш тӀе юьтуш, эсиш юьтуш. Вай тоьллах, вай тоьллах, нохчий, вай нохчий хила деза вай бохуш, шуна гуттар воккхавеш ву и. Цунна дукха дика хаьа, дӀакхоьхьуш болу кӀентий, царна тӀаьхьа боьлхуш болу наной а ду йогӀун. Иза шен толам хеташ хир ву-кх иза. Тотичный муьжгийн арми вайн махкахь ю хаьа цунна. ТӀаккха бригадаш белхалой бу бохуш, хьан чу кхоьхьуш, тайп-тайпа къен къомах болу бригадаш ю, эрмалой, узбекаш, иштта кхиберш, таджикаш. ДӀахьош берш нохчий кегий нах бу уьш, уьш гражданский яц боху вукхеран, уьш паргӀат буьтуш бу болх бан. ДӀакхоьхьуш берш хӀокхуьнан къомах берш бу. ХӀара пхьагал ду йогӀун, шена яа ма е ду йогӀун, шен еза машен хилчахьана хӀокхунна тоам бу. ХӀокхо вай тоьлла боху, вай нохчий хила деза боху деш дерг. ХӀинцачул а кхин а галдаьлла хир дуй хаьа хӀокхунна кхо-диъ шо даьлча, кхин шо даьлча. ТӀаккха яра саннаш реза бу оцу балхана. Делахь ду йогӀун, АллахӀ Дала хьовзийначу агӀор хир ду хӀара, хийца лору хӀара, иштта дикане сатуьйсур ду-кх вай Дала мукъ лахь. Йо, дистхир ду. Дала реза хуьлийла, Муслим. Дала шен дӀа дойла, баракаллаху фик. Да, ас иштта аьллачун тӀера дара, ас цхьа масал дагадеанера суна. ХӀинца цара беш болу болх бац, масалан, керисто беш болу болх. ХӀинца дуккха йоцуш, хӀинца Ӏарбо пачхьалкхаш юкъахь доьдуш дерг, Ӏарбо мотт хаар, царна юкъахь лелаш долу хӀума га ма гой хьуна. ХӀинца цара, хӀинца хьан муха олу цунах ала, цхьа юьхьа лаьцна эр ду-кх, Ӏарбошна юкъахь юьхьа лаьцна и палестинчу бу-кх, даиманна, 100 шо сов хан ю цаьрца царна тӀом бо, и церан мохк хьабаккха гӀерта, тӀаккха цаьргара и латта хьадаккха гӀертар, ша ма хуьллу къахьоьгуш. Царна гӀо деш бахкаша, бусулба ю шаьш бохуш йолу, и Делан мостагӀий ю, царна гоьнда ваххойшина ехаш йолу. И цара хӀун до? Цара, масалан, цхьана дийнахьа бабо, давай ара бовла аьлча, ара бевр боций ха ма хаьа царна. Ткъа цара, царна тӀехь дуккха а болх бина оцу нахана тӀехь. Цаьргара дин дӀадоккхуш, цаьргара и къонахалла, боьршалла дӀайоккхуш, Нохчийчохь латтош йолу натиск муха ю? Иза натиск ю цара, масалан, Западный берег Иорданехь латтош. Западный берег боху, юкъа лекха ма яхний цара Палестин, цхьаъ Газа ю, важа Западный берег ю олу цара цунах. Юкъа яг Иерусалим йолуш меттиг тхан Израилега. ТӀаккха цара хӀун до хӀинца, сиа, с правой стороны баркаш берш, царна тӀехьа именно Нохчийчохь санна натиск ю цара латтош. Чу бургаш, 10 шо, 20 шо, 35 шо, массо, шайга даллаш дерг деш, цхьа жимма чохь жилка яьлла волу саг вуй, цхьа жимма паргӀато езаш волу саг вуй, иза хьалхаллаквеш, кагвеш дӀавоккхуш ву цара. ТӀаккха и жим-жим беш болу, масалан, маца ду иза, везан Дела. Цхьа кхо шо хьалха, диъ шо хьалха ду-кх иза. Аьлла цхьа хӀума долий цара. Сафкъатул къарн боху, вековая сделка боху ду. Кхетий, бӀешар чохь хуьлуш йолу эцар йоркар боху ду-кх иза. Иза цхьа иштта цхьа название тиллина царна, но нах тӀаьхьакхуьуш бац и хӀун боху ду. ТӀаккха цара и муха до хӀинца, и цхьа, хӀинца и палестинчу переселить бан йина программа ю иза. Мел долу адам цу программах кхеташ ду, и хӀун ду, цу чу дуьллунарг хӀун ду, масалан. Муха хир дара, нохчий хьаэцна, суьйли махка поселить бича муха хир бара? И тема ю-кх цара ешарг. ТӀаккха уьш Египте, Синайский полуостров тӀе схьа бохуш бу цара. Целый город йина цара, масайт эзар, масайт бӀе эзар саг чугӀур волуша, город кечйина, город полный заново построить йина город ю, сиха, Синайский полуостров. ТӀаккха цара и тема запустить йо. И сафкъатул къарн олий, адамо отреагировать муха до хьожа. Адамо мелла шогу отреагировать до-кх цунна, Египте особенно. Египет ма ю цига кӀел йоьдучиг. Египет ю цара использовать ешарг, хӀинца цигара сиха а баьхна, бина, уьш Египте чу а кхиссина, царна гражданство шел гӀеш бу уьш, иза хьаяккхеш бу уьш. Муха олу цунах ала, тӀом боцуш дуй? Цхьа муха олу цунах, ма хуьлла, безболезненно эр ду-кх вай. И чу кхуьссича цара цхьана шарахь, шина шарахь иштта нах, и дуьйцуш нахана юкъахь дуьйцича, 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 и нах уже дӀа эбуьйлабелла цу хӀуманца царна. Уже нах кхеташ бу, вукхара араяьккхинарг хӀун Ӏалаш ву ю. Цул тӀаьхьа шайн и муха олу цунах, и мирный вариант шайн кхин ялланий чекх ма ца яьллехьа, раз аьлла тӀом бехкий цара. Газехь дуй. Раз аьлла, типа, тӀемалой чу баханера, цара тхуна тӀетуьйгӀира, тхан нах лачкъабинера аьлла дӀадола а дина, цигахь тӀом бехкина, хӀинца цара хьабахьаш болх бу, и хьан цӀанош хьабахьаш болх бу. Цунна чаккхе муха хила еза шу, церан планний царна чаккхе муха хила еза шу, уьш хьан сиха а баьхна, цу чуьра аракхийса безаш бу полностью. Цара и беш болу болхин масал дуй, тахана лору, тахана 21 век ю-кх вайн, цхьа хӀун динг права человека, ва аз, ва важ граница прочерчена ю, пачхьалкх пачхьалкх ю, йоцаг меллиг къеш, оццул долуш а, современный мир йолуш а, цара шайн луъург чекхдоккху. Хьо шайн план юкъе вогӀуш валехьа, хьо махкара ваккха а царна проблема яц, хьо динах ваккха а проблема яц, хьо вийна тахана, масалан, 30 эзар бер, масалан, да, дийна-кх цара цхьана шар чохь, масалан, бах вай. Иза цхьанна адамо цхьа а олуш дац, мел долу дуьне собар деш, хаза сбоку хьажа а хьо, шайн попкорн юуш хьажа а хьош Ӏаш бу, масалан, мел берш Ӏарбой цхьаьна. 21 Ӏарбо пачхьалкх ю-кх, масалан, гоьндахьа Палестинан. Ткъа цундела вайна а кхин а хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана хьуна гоьндахь волуш волу саг хьуна гӀо дан вогӀур ву аьлла хьо хеташ валехьа, бакъ дац хьуна. Тахана Ӏарбой иггур муха олу цунах алинца вай динехьа третий святыня ю-кх Къудс, масалан, третий святыня. То есть муха кхоалгӀа йолу къиблат ю-кх иза, масалан. Иза йолушехьа, цигахь иза шайн святой латта а долушехьа, массо эзар шарахь, 1300 шар чохь вайгахь хилла иза йолушехьа, тахана Ӏарбой вахьа а хевшина, хьежа а хьийзаш, беш бу-кх Ӏали бохуш, видеошка хьоьжуш, масалан. Иза тахана вайна а дийр ду шуна, тахана хьуна цхьа арара ван веана, хьуна цхьа мо накъосталла дийр ду, я хьан къоман гӀо дийр ду, я, масалан, хьуна цхьа накъосталла хир ду цара аьлла хьо хеташ валахь, бакъ дац хьуна. Я ахь Ӏайха лар ца дой хьайн къам, ахь Ӏайха лар ца дой хьайн доьналла а, хьайн дин а, тахана нехан нах бахка а баьхкина, хьуна хьан сий лардай, хьан йижарий ларбай, хьан мохк паргӀат баккхий тахана вайн цхьа а вогӀур вац шуна. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, цара цхьана дийна чохь ца бо и болх. Тахана вай мелла а сема хила мега, тахана хьо, со, кхин верг, кхин верг, масалан, и бакъо дӀакхачо гӀерташ верг, и бакъонна тӀе гӀерташ верг, цу тӀехь къахьоьгуш верг, цу тӀехь ахча луш верг, цу тӀехь шайн дегӀ кечдеш верг, дӀа ма ваьллехьа, цара шайн болх кхин дӀагӀур бу. Цундела вай къа а хьоьгуша, вай болх жигара боккхуша, вай кху тӀехь къахьегар чӀагӀдеша дӀадаха дийш ду, вай дӀадоьлхий, вай беркат хир ду шуна. Тахана вай лелош дерг кӀеззиг бахьана бен доццушехь, тахана вайна хаа ма хаьа, адаманна Дала чудуьллина ду, зулам адаманна ца деза, боьхалла адаманна ца еза, тӀаккха харцо адаманна ца еза. Тахана, масалан, шайна тӀехь лелош долу хӀинца и сийсазло ю, сийсазло адаманна ца еза, Дала чудуьллина ду царна и ца езар. Цундела вай беш болу болх адамо тӀелоций вайна билгал ду иза. Тахана хьан керахь цхьа а хӀума доццушехь, хьо цхьа а таро йолуш воццушехь, хьо ваха латта долуш воццушехьа, тахана адамо хьоьга ладугӀуш хилча, хьан цхьа жима аьтту а хилча, ахь дӀахьош ерг бакъо а хилча, ахь дӀабуьйцуш берг нийса некъ а хилча, ахь дӀадуьйцуш Дала вайна аьтту бийр бу аьлла тешна ду-кх вай. Дела, Аллах реза хуьлда хӀинца оцу и КВН вай йийцачу хенахь, и цу тӀехь веача. Цхьа забар йоккху цу тӀехь хӀинца хӀара вай. Эфир хилале, цхьа цуманашка хьаьжнера сан, тӀехь кхин даккха. Оха чохь яздина пост яра иза. Вай массанхьа хенахь цу хӀума дуьйцуш дара, нуьцкъах хуьлу футбольный поле тӀе нах бигар. Нуьцкъах студент хуьлу и, бюджетник хуьлу иза. Студент, зачёт, экзамен дӀахӀоттор яц дешачохь, стипенди хир дац, хӀара хир дац, важа хир дац олий, угрозаш йо цара. Бюджетник иштта балхара дӀавоккхур ву олий, и масса гулъеш дац цига футбол хилча. Вай постоянно дуьйцуш дарий, но амма цара и къерадеш дара-кх иза, бакъ дац иза. Шайна тӀекхуллуш цӀе ю бохуш, цхьа передача а яьккхинера цара. Цхьацца бохуш, кӀант вела а велаш дуьйцуш. Меттахь, масех момент яра суна хьахо лууш окху хьокъехь. И зудабераш къаьстина, зудабераш цара оцу стадион тӀе бахийтар. ХӀинца масала, ойла йичи, цхьа хуьлий цхьа, ну, цхьа чӀогӀа, цхьа кӀоршаме ала ца лаьа суна, цхьа уьстагӀий санна, цхьа поле тӀе а лохкий, цигахь шийла елахь, йовха елахь, хьогах елахь, муха хьал делахь а, эцу вовшийн хабарш дуьйцуш, оцу поле тӀехь боьлхуш, уьдуш болу шортигаш йоьхна, уьдуш болу гӀазкхий хуьлу цу тӀехь боьрша нах, масала, футбол ловш. Нохчий хуьлу, и шортигаш йоьхна, уьдуш болу нахе а хьоьжуш, цу хьа а хевшина, Ӏан безаш хуьлу-кх и зудабераш, масала. Цхьа а дуьйна зудчуьнга цхьа а ларам ца хилар, цхьа а дуьйна шен къомах йолу зудчун и ревность бохуш долу хӀума ца хилар билгал долу-кх цигахь дуьйна. Дуьйцу-кх хӀунех дина зударшка Ӏилма Ӏамадайта тар, ца дайтар, хӀунех дина дешар, ца дешар, массо а хӀуманна дуьхьало яр бохуш дац, бусалба дин хьалаьцна дуьйна. ГӀуллакх цара. Меттахьа и зударий шайн деша бахана аьлла, йоӀарий хьалаьцча дуьйна. Деша бахана уьш, масала, хӀокхара бахьа а баьхна, шайн доьшучу меттина, шайн экзамен хуьлу иза, зачёт хуьлу иза, шайн дешар тӀехь ойла ечу меттина, оцу арахь воьцуш, оцу поле тӀехь воьцуш. Иза а дуьйна, цул совнаха, угрозаш еш, нохчичо нохчийн зудчунна угрозаш йой, хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуш, и кхерамаш тесий, дӀахьовса боккхуш даккха. ТӀаккха оккхахь дуьйна, цхьа кхечу хӀуманна, цхьа нийса агӀо йийца волавелча, хьуна хӀума олуш волу стаг ву-кх и, шен къомах долу зудабераш хьа а гулдой, ловза баьхкина болу футбол шортигаш йоьхна, гӀазкхий дуьйна. Цаьрга хьежа вахьа хьийзош бу-кх цаьрга, дац? Бакъдерг дийцича, дуьхьало ян еза аьлла хета суна оцу наха дуй, кхерам тосу хьуна, масала, хьо хьай парехь хенахь, хьо кхана футбол ю, кхерам тосу. Хьуна дӀавоккхур вай, хӀара дийр дай, важа дийр дай. Шайн хиг дахьара аша. Цига ца яхча, я цига ца вахча дуй хьуна, со дӀавоккхуш велахь, Дала тоьхнарг, Дала делларг суна тоьаш ду-кх аьлла. Мелла а дуй хьуна, цхьа дуьхьало я буьйлабелча, совцур долуш хӀуманаш дуккха а ду кхузахь. ТӀаккха цу категорера хета-кх вайна хӀара а дац. ХӀунда аьлча хьо массо а ма хӀара а дийр ду ас, важа а дийр ду ас, иза а дийр ду ас бохуша, цхьа а дуьйна масал далийча, хьайн сий ваккха кхуссу ахь, Вукхунахьа хьайн яхь ваха кхуссу ахь, вукхунахьа цхьа дин дакъа ваха кхуссу ахь, вукхунахьа цхьа суннат ваха кхуссу ахь, вукхунахьа боршалла я хьо зуда хилар ваха кхосса дезаш хуьлу хьан. Иштта ваха кхуьссина, кхиссина, кхиссина, цхьа хуьлий цхьа, ца хаьа, цхьа бахка. Шен лардан йиш ерг, шега ларлуш долу хӀума, массо а хӀума лардан гӀортар, лардан хьажар, и лардечу тӀехь вовше насихьат дар, накъосталла дар, цхьаъ дӀавоккхуш велахь, учебный заведениера эр ду-кх вай. И дӀаяккхахь, я и дӀаваккхахь, со а дӀаволу алий ду. Вовше тӀехӀиттар, иштта оцу агӀор ду. Ойла еш хила дезаш ду аьлла хета-кх суна. ХӀинца хӀокхахь дерг ца го, масала, оцу забарехь бах цара оцу КВН чохь. ХӀара мила ю бах лаьтташ ерг? ХӀара вайцан доьшуш ю-кх бах. Футболехь ма ца гина суна иза бах цара. Меттахь гойтуш ду цара. Доьшуш верг футболе ницкъ дӀалалуш хилар. Доьшуш верг университетехь вац, футбольный поле тӀехь ву боху ма дай церан. Деша дӀатасавелларг ду. Иштта ду, жим-жим, жим-жим дац. Хьал хийца гӀоьртича ду, кӀант верг, йоӀ ерг, зуда ерг, воккха верг, жима верг. Вайн къаьхьа дина, вай хьийзаш ду, вай махка дӀалаьцна бу, вай дан хӀума дац бохуш. Айчи, дан хӀума дерг ма дай, шорта хӀума ду. Массо а хӀума церан бехк хиларх а, хьоьга хийцалуш, хьоьга далуш, хьоьга я ца далуш, я юхатохалуш хӀуманаш а дан ма дай. Меттиг хийцина хуьлийла ахь, я хӀилладина хуьлийла ахь, я дуьхьал ваьлла хуьлийла хьо. Бен дац. А вай хӀинца, и 70-е, 80-е годаш, 60-е годаш дийцича ду хьуна. Иштта диг-дигуш ма дигна, вай цхьана дийнахь ма ца дигна. Тахана хьо цецвер ву-кх мархи баттахь, школашкахь бага ду хьуна. Хьоьга хи мелийтар, мерза хӀуманаш яийтар аьлча, цецдер ду-кх адам. И хилла хӀуманаш ду-кх уьш, хӀинцца хилла ду-кх уьш. Гена ма дац, вай дайшна-наношна гина хӀуманаш ма ду уьш. Учитель нохчо, Дела вац бохуш, урокаш, къамелаш де. Учитель ваьлча цецдер дара уьш? И хилла хӀуманаш ма ду уьш. ТӀаккха вай цхьа къонахий тасабалар бахьанехь, цхьа къонахаш къахьегар бахьанехь, оцу чуьра хьал ма девлирий вай? Оцу бехаллий чуьра, оцу ирчон чуьра хьал девлира вай. Ца девлира вай машарца-м, цӀий а Ӏанош, кхелхарг дӀа а кхелхаш, вовш верг ван а вовш, йохош ерг йоха а еш, вай моральный облик, духовный облик хьал ма айирий цхьана наха ду. ТӀаккха кхана юха оцу чу доьлхуш ма дай вай, жим-жим, жим-жим деш, селхана коьрта Ӏуьллу баханарш тахана коьртахь йовлакх йолуш уьхуш бу. Селхана маж йоцуш чу ваханарг тахана йоккха маж йина чу воьдуш ву. И атрибуташ, и внешний атрибуташ. Уьш хьо Ӏеха валайта, Ӏеха ялайта йитина цара. А вуьшта ду хьуна хьан кийрара а талхош. Вахкош ду хьуна, чам бац воккхуш тахана. Масала, хийла бизнесмен урокаш ло шаьш бохуш, цхьа нах Ӏамабо шаьш бохуш, цхьа блогерш бу-кх нохчийн къомах болуш оцу чохь ду хьуна. Уггар чӀогӀа цара дуьйцуш дерг хӀун ду? Хьо хьайн цхьа хӀума дӀадаха лууш вел, хьо эхь доцуш хила везаш ву, хьо наглый хила везаш ву, хьо ду хьуна гергарчо хьайга буса телефон хьатоьхча ду хьуна, хьаэца езаш яц ахь, хьо чӀогӀа кхийтийта веза хьо, гӀо дехачунна гӀо дан а ца деза ахь, хӀара дан а ца деза. То есть, хьан хӀинццалц вай къоман Ӏадатехь ду хьуна хилла долу деза хӀуманаш дац, уьш дӀадаха деза ахь бохуш ду хьуна, бусалба дин дуьйцуш, Къуръан аят дуьйцуш, ша дечу къамелан тӀе нашид хӀоттайой ду хьуна. Цхьа угӀуш стаг хӀоттавой. Хьуна галдаьлларг дуьйцуш хилла стаг, ваха а хуй. Хьо эхь доцуш хила а веза, хьо наглый хила а веза, хьо пайда боцуш хила а веза ду хьуна бохуш, иштта Ӏамадо-кх хьуна бизнес яа тӀехь. А бизнес еш верг тӀехь шена гондахьа долу хӀума деградировать хуьлу ду хьуна, Ӏедало хьаеана программа. Вай мохк дӀалаьцначара хьаеана йолу программа. Цара Ӏуналла деш йолу учебный заведенеш хуьлий, я кхийолу ду хьуна, кегийрхой хуьлуш, хуьлуш. Муххале а хир ма ду иза. Муххале а хир ма ду оцу хӀуманна тӀехь. Цундела дас йоӀана ойла йина, цӀийнан дас зудчунна ойла йина, вешо йишина ойла йина. Иштта цхьа вовше тасадала дезаш хьал ду-кх вай, вовше тасаделла, вовше дехка а дехкина, хьал ийзо дезаш вовше дуьйхьа. Къуръан аято ма боху, оцу Делан мушах цхьаьна цхьаъ хилий тасало ма боху цо. Делах кхера а кхера бах, цу Делан мушах тасало бах, АллахӀ цхьаъ варех. ТӀаккха ша цхьаъ тасавеш хала хуьлу дела, шу цхьаъ а хилий, ша дерш цхьаъ хилий, жамаӀатехь а долуш, вежарий а долуш, йижарий а долуш, цхьа уммат а долуш, тасало бах, атта хир ду шуна. Галдаккха а шайтӀан ахал хир ду шу. МостагӀчун лаца а, цхьацца юьстахвоккхуш, Ӏехо а, хьан вел хьо метта КВН дӀахӀотта, хьуна до меттахь кхиамаш хир бу хьуна аьлла, цхьаъ дӀатакхаво, важа йоӀ до хьуна концерте дӀатакхайо, важа до хьуна хен герз улле, белшца до хьуна хьан мостагӀчун байракх тур дӀатакхаво, важа до хьуна дуьхьал ваьлла набахти чу волу, важа махках воккху, важа вуьй, иштта дӀасаийзош ма дай вай къам. ТӀаккха тахана хьан самукъадалар бохуша, хьо вуьзна Ӏар бохуша, хьуна приход тоха меттиг бар бохуша, кхин верг Ӏад Ӏан везаш санна, реза воцуш верг вистхилча. Вай пайда мел боцург шех лаьцна хьехам чукхоьссича хьуна хьехам бан вогӀу, пайда боцуш волу стаг вуй. Пайда боцуш ма лела аьлла, хьехам чукхоьссича, хьуна Къуръан аяташ дуьйцуш, хьуна дуйнаш буш дац, хьуна хьехам ван вогӀу. Иштта эр дара кху. Алам шорта дара иза. Анса, хези со? Хезаш ву хьуна. Ансар, хӀинца ахь хьахдинчуьнгара дагадеанера и суна, тӀеэр дара аса, 60-е, 70-е, 80-е шераш дагардича. Масала, цу хенахь, хӀинца тахана вайн тамашийна хетар болуш болх бу и. Цу хенахь вай нохчийн зудабераш, и до студенташ балахь, доьшуш берш балахь, уьш, и уборка урожая олий ца хуьлу, ара а бохий, я урожай хьагуллуш ялахь, я и дӀаюьйш ялахь, совхозашкахула, колхозашкахула дӀасабигира-кх уьш. Бацош санна эр ду-кх вай. Вай кегий хилла наной хир бу уьш ца хуьлу. Цу хенахь совет Ӏедало, луьра Ӏедал дара, совет Ӏедал дара, ца вахча, цара чӀогӀа къизалла йийлира, боьха гӀазкхийн Ӏедал дара, коммунист Ӏедал дара бохуш, и ала йиш хир ю цу хенахь. ТӀе хӀума дацара, чуьра зудабер дӀа ца дахча йиш яцара аьлла ца хуьлу. ТӀаккха цу хенахь иштта вай цхьа мелла ойхаза даьккхина ду-кх и къам цу гӀазкхаша, вай гӀиллакхца, вай Ӏадаташца, вай оьздангаллица ца догӀуш долу хӀумаш вай дайтина ду-кх уьш. ТӀаккха дика ду, тахана совет Ӏедал дац, тахана чӀогӀа Нохчийчохь ша верг нохчи ву аьлла дӀахӀоьттина деш къамел ду. ТӀаккха хаттар кхоллало-кх, вай наной маца лелла, футбольный матчашкахула дӀа а буьгий, зударий маца лелийна уьш, маца хилла уьш. Цкъа вайн юккъехь лелла хӀума дац и, цул хьалха хилларг а вай дуьйцур дац и, совет Ӏедалехь аьлча а ца хуьлу. Мичахь лелла вай уьш? Маца бахийтина вай уьш? Вай наной балахь, вай йоӀарий балахь, цкъа хилла хӀумаш дац уьш. ТӀаккха тахана цу Нохчийчохь дерг вроде совет Ӏедал дац, коммунизм Ӏедал дац, атеизм Ӏедал дац, чӀогӀа нохчийн оьздангалла, гӀиллакх, гӀуллакх, тӀарикъат, шариат бохуш долу Ӏедал ду и, тӀаккха и зудабераш цига дӀа а гуллош, хьалха поляш тӀехь гӀазкхаша бацбинехь, хӀара тахана со кхетарехь иштта хуьлуш ду, билеташ оьцуш, то есть ахча а хуьлий, цӀахь болчара шайна цунах кисана ахча а дуьллу, дӀагулдеш и зудабераш. Оццул цхьа эхье хӀума ду и, ойла йича, вайн тӀедеанарг тахана. Хьалха иштта хӀума тӀедеана дац, хьалха-м иштта кечу кепара бацийна санна хуьлу уьш вай совет Ӏедал долуш. Ткъа уьш-м коммунисташ бара эр ду. Тахана хьайн нохчи бу бохуш берш ма бу вайн тӀехь хӀума лелош берш. Ткъа иза КВН чу даьхьа, суна а гира ши чукхоьссина. И цхьа бекаш хи даьккхина. Цхьа нахана юккъахь цхьа хӀумма доцуш хӀума санна дӀадаржош ду кхин хӀума. ТӀаккха вай наношан кхана наной бу и тахана болу, кегий зудабераш ду уьш цу КВН чохь берш, кхана наной ма бу уьш, цхьа нехан нана хир ма ю и. Шен нана иштта, лаахь ца лаахь ца нахь, футбольный стадионе йогӀуьйту, цигахь Ӏан езаш яри, боьрша нахана юккъе охьа а хиъна, шен киснара ахча дӀа а луш аьлла ца хуьлу. И ахча кхаба безаш бара цо тахана берш аьлча, эхье ду кхин кхана цайн доьзалана, ткъа тахана болу цайн дайшан дуй, цайн вежаршан дуй, ткъа муьлш бу уьш вайн тӀехь деш берш тахана? Сталиний Ӏедал ма дац хӀара, хӀара Ӏедал ду хӀара тӀехь деш дерг. Ткъа хьуьлла кхин а хьахадан лаьа суна. Ичкери йолуш нах, Масхадов Ӏедал долуша, йовлакх зударша хӀорш лело дезар ду аьлла, тхан зударшан да хили, тхан зударшан боьрша саг хили, могуьйтар даций, олуьйтар даций бохуш. Цу хенахь дуьйцуш дерш фарш дара, Дала декхар дина тӀедиллина долу зудчун. Цу хенахь шавеги, шавеги аьлча нийса дац, цхьаберш бара цу хенахь. Дуьхьал бевлла ша могуьйтур дац, олуьйтур дац бохуш. ТӀаккха ойла ма еза вай тахана. Аса хӀинца ме кегийчаьрга бохуш дац уьш, уьш цу хенахь я са хеннара, я соьл боккхинарш, я тхан дай хилларш бу аса хьахош берш. Тахана таппаьлла Ӏаш ма бу уьш цу цӀахь. И вай зудабераш ма дуй уьш дӀакхуьйсуш дерш цига, ойхаза дохуш дерш. Валлахьи, баккъала забар яц и, мет просто хӀинца цхьа муха олу. Цхьа олуш хӀума ду-кх иштта алам суна луур дац и. Хьо цхьана меттахь Ӏаволавелча, дӀаело хьуна цхьа. Жим-жим, жим-жим. ХӀокху арара-м дӀахьаьжча, валлахьи, ма цӀармат ду и хӀума, ма чӀогӀа ойхаза долуш долу гуш хуьлий, а шен цу чохь волчунна-м иштта гуш хир дац и. Масала, иза вай цӀахь болчара ойла ма йой, эцу Европе дӀабаханарш, я цигахь Ӏаш царна хабарш кхочу царна, я цӀа баьхкинарш гуш хуьлу царна, цхьа тӀеӀаткъам бина Европо. Делахь хийцалуш бу-кх уьш. Цхьа гуш бу-кх уьш, кхин хуьлуш бу уьш аьлча. Вай иштта гуш ма ду. Кхузахь керста нах шайн тӀеӀаткъам беш, кхузахь болчарна беш буй, ну вай цӀахь дерг а тхуна а ма го кхузара, вай къам хийцалуш дуй, вай къаман тӀехь еш сийсазалла юй аьлла. Баккъала цу хӀуманна цхьа сема хилла, вай цхьа меттах ца довлахь, хӀара иштта дӀадоьдахь, тахана стадионашка дуьгур бу кхечу нах, кхана кхечу нах дуьгур ду и зудабераш. Со велла шуна. Иза хӀинца хьалха Ансарс аьллачунна аса цхьа жима сайгара добавление йийр яра. Госучрежденехь берш шай, балхахь я доьшуш берш шай. Уьш муьлхачу хьоле баьхна бу хьуна аьлла хӀинца. Ша долчу агӀор вай ма алла, и ток еттаррай, дӀавигаррай. Адаман Ичкери йолчу хенахь вайна Ичкери йолу хан дагайогӀучарна дагадогӀу. Цу хенахь олуш дара-кх, адам дер котам ерла, елларал башха кхин хӀума ца хета олий. Цу хенахь хилларг гӀан долуш ма дуй тахана долчуьнга хьаьжча. Акха шаьш а окху балхахь болчара, окху сотрудникаш бу бохучара кхара дийца-м дуьйцу Ичкери йолчу хенахь хӀун дира, цу хенахь хӀун дира бохуш дуьйцу кхара. ХӀун хӀоттийра цу хенахь, хӀун Ӏедал хӀоттийра бохуш. А тахана шаьш деш дерг, шаьш лелош долу преступление акхара, они это оправдывают, шаьш нийсо хӀоттош ду, хӀара Ӏедал галдаккха гӀертачунна, и гал ца даккхийтуш, дӀахӀоьттина на страже порядка лаьтташ ду шаьш бохуш. Но и тем не менее, юха тӀаккха вай боху, цу хенахь хиллачуьнга хьаьжча, цу хенахь хилларг гӀан долуш зулам ду хӀинца дӀадоьдуш дерг. И шадерг а цу цӀахь Ӏаш болчу нахана, масала, хӀинца Ансарс аьлла долчун боху аса, цу цӀахь Ӏаш болчу наха цара на себе испытывать деш ю и натиск юй. Валлахи, хаза нехан санна чӀогӀа натиск ма ю цара испытывать деш шайна тӀехь. Уьш уже автоматически подавленный нах бу уьш. Информационно, массо а агӀор, хӀинца даже цхьа вай, цхьанна къайла дац-кх, дуккха а вайга ладогӀар болу нах просто ладогӀа ца баьхьаш цара эцу хьоле баьхна Ӏаш бу. Ткъа тахана вай дагӀа а дахана вай аьлча цара, масала, хьо госучрежденехь валахь, ахь царна цхьа дуьхьало ян еза, хьо дешар тӀехь валахь, ахьа, масала, Ансарс ма баххара, Ансарса шайн мнение яра высказать йинарг, аса сайн мнение ю высказывать еш по этому поводу. А нахана гӀолехь хӀора ду. ХӀоранна а шайгахь долуш долу хьал гӀолехь дой, ша хӀун муха дичи, к какому методу ша прибегнуть дичи, шайн метод актуально хир ю. Вана аса цигахь болчу наха хӀун ала тарло? Хьо кхузахь вац, хьуна цундела ца хаьа кхузахь долуш долу хьал, хьуна цигара хьадийца атта ду иза аьлла. Твоя правда олуш, цхьа хӀума ду-кх гӀазкхичун, и олуш волчун боху вай иза. Да, хьо бакъ ву, тхо хьо санна цӀахь дац, тхо хьо санна вынужденный дац тахана, эца стадионе лела а вынужденный дац, тхо Путинан поддержкой, Рамзанан поддержкой митингашка, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, тхайн махках а девлла, тхайн мел болчарах а девлла, лелаш тхо далахь а, амма и лолал дуй, и лолал, вот это вот рабство, вот это вот раболепие, и оха дӀакхехьа ца еш, алхьамдулиллах, тхо хаза нехан санна чӀогӀа доккхачу диканехь хеташ ду-кх тхо. И болх лело ца безарна. Иза цу хьолан юккъера хьан ара а ваьлла, со стороны хьажа-хьажа, Делан дуьхьа, ма боккха бала бу-кх эца къомехь берг аьлчи, иштта хьо ара а ваьлла хьаьжчи бен ма, хьуна и къаьсташ бац, то есть трезво ахь и ситуация оценить йичи бен. А цу юккъехь тахана эца Нохчийчохь под этим натиском, под этой системой волуш волу стага большинство вай хьалаьцча, они пытаются просто выжить цу юкъахь. Хьуна, масала, ладугӀуш болчаьрга царна дӀахезар дацара те аьлла, Ӏалашонца царна еш ма ю хӀара. Хьуна ахь дан дезарг хӀун ду хьуна аьлча, хьуна хьайна хьайн сий довза деза. Хьуна хьайна хьайн мах бовза беза. Хьо лай ваций хаа деза хьуна. Я хьо царна хьалхара лела везаш ваций хаа деза хьуна. Хьо санниг шайна хьалхара дӀалелчи бен ма церан политика, церан система дӀа ца йоьду. Ткъа цундела то, посредством чего ты должен пресмыкаться перед ними, Ӏаддитахьа и хӀума. И хӀума Ӏаддити, АллахӀ Делигара лахахьа хьайна рицкъ, масала, хьо цхьа рицкъан сагатдеш лелаш ма вуй, хьо деша ваханарг а ву, болх беш верг а ву. И агӀо Ӏадбити цхьа кхин болх лахахьа хьайна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьана АллахӀан лай хир ма ву со, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» бохуш долу аят сайн дахарехь дӀахӀоттор ма ду ас. То есть я буду практиковать смысл этого аята на своей жизни, и боху, хьуна цхьанна а бен лолал деш вац со, я АллахӀ Дела. Я хьоьгара цхьаьнгара бен ма гӀо-накъостал лохуш вац со аьлла, ахь хьайн дахар дӀахӀоттахь, АллахӀ Делига хьайна хьанал рицкъ доьхуш хьо дӀахӀоттахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Дала хьуна йина чӀагӀо ма ю хьуна, хьо рицкъ доцуш ша вуьтур вац аьлла. Амма хьо я церан кӀожа кӀел ма волла. Хьо Делан лай ву, хьо АллахӀан лай ву. АллахӀ Дала хьо нагахь санна шена муьтӀахь волуш валахь, хӀай бусалба стаг, хӀай бусалба ваша я йиша, хьо шена муьтӀахь волуш хьо валахь, шена тӀе болх буьллуш, шегара гӀо-накъосталле дог дохуш, шега сатуьйсуш хьо валахьа, хьо АллахӀ Дала малайкашал чӀогӀа лелийна ву. Хьан сий лекхара ду, хьан сий лекхара ду, хьан меттиг лекхара ю, хӀай бусалба стаг. «Ва антумул аълавна ин кунтум муъминин», аьлла АллахӀ Дала, шу лекхара ду шуна, нагахь санна шу илли делахь, шу лекхара ду шуна. Цундела царна хьалха вахьтехьа везар волчу хьоле хьо ма хӀиттаве. Ӏаддита и дешар, Ӏаддита. Ӏаддита и болх, Ӏадбита. Цхьа кхин болх лаха. Хьо, масалан, независимый хила хьажа царах. Хьайн кхин цхьанна а агӀор эцу чохь хьайн гӀуллакх хуьлуш дацахь, шен да ватарг Ӏадбитахьа и мохк. Ӏадбитахьа иза. Хьайн кхин цхьанна а агӀор гӀуллакх хуьлуш дацахь. Аравалахьа иза махкара, хьайн сий, хьайн диннай лардар дуьхьа ала. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас хьуна АллахӀ Делаца цхьаьна чӀагӀо ма ю хьуна. Хьайн сий, хьайн дин аьлла, цӀеначу нийятца цхьаьна хьо аравала, хьо эцу цӀахь хилчул а гӀолехь вагӀор ма ву АллахӀ Дала арахь. Хьо гӀолехь вагӀор ву. Цундела ийман диллина волчу стагана, бусалба стаганна ша шайн сий дуй, своё достоинство верующий человек не должен умалять. Своё достоинство человек верующий не должен умалять. И дара суна тӀетоха лиънарг, Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хасан, вистхила. Алла реза хуьлда. Айн кхо дуьйцуш, иш дагадеанера суна, иштта бусалба вашица цкъа связи ваьлла. Иштта цо дуьйцуш, хӀинца и хӀума, хӀинца цӀахь болу нахана, муха хуьлу и, хӀинца царна хьалха лелаш бу-кх и Делан мостагӀий, мел болу, короче, и наха, тӀаккха царна и нахаца лелош долу хӀума, иштта цхьа нормализоваться дина хета-кх и, дина-м дац и, уьш цхьа хуьлий цхьа нормально хета долу-кх хьуна, уллехь и хӀуманаш постоянно лелош хилча. ТӀаккха цо боху, иштта царна мотт хьоькхуш берш, царна подлец хьоькхуш берш, Ӏедалехь балхахь болчарна нах хуьлу боху. ХӀинца ша постоянно, короче, заметить хӀума ду и боху. Нагахь санна шайна иштта цхьа подлец хьоькхуш болу нах цхьа кху ала а волу цара боху дуй. Аш шайна цхьа хуьлий, шайн цхьа юккъехь меттиг латтош, цхьа субординаци юккъехь латтош дуй, серьёзно а хуьлуш, царна цхьа хьал-де хӀоттош валахь, цхьа серьёзно а хуьлуш, вийла а ца вийлуш хуьлий цхьа. Хьо иштта мел хуьлу, хьо лара а лору боху цара дуй, цо хьадена къамел ду-кх иза соьга дуй. Хьоьца хӀинца иштта цхьа и хӀума лардо боху цара дуй, цхьа хьо уже хьоьца, ахь цхьа къамел дичи, хьо уже цхьа серьёзно а хета боху царна дуй. Ахьа цхьа вела а велаш, царна цхьа поддез хьоькхуш верг вац, иза цхьа слабый хета волу боху царна. На самом деле, иштта цхьа, хӀинца вай брато Фатхьуддинас аьлла, элира-кх, сий лардар. ХӀора бусулба стеган тӀехь ду-кх шен сий лардар. Цхьа иштта хила веза аьлла хета суна, цаьрца цӀийна мелла а, короче, дуй, царна цхьа дуьхьал вала бохург дац и, шен сий, шен максимально ларвала везаш ма вуй бусулба стаг всё равно цхьа. Иштта цхьа хилча дика хеташ дуй. Дуьйцу кхо юххе кхо элира-кх цхьа, хӀуй, цара хӀинца гӀала а тайина, важа а тайина, хӀара а дина, шайн шожа а дина, хьалха хӀун динера бохуш Ӏедало. Например, шина шарахь, кхаа шарахь бен Ӏедал Ӏийна а дац, оцу кхаа шарахь хӀун дина, кхара начале кхаа шарахь хӀун дина, например, цхьа хӀума а ца дира-кх дуй. Цундела иштта цхьа нах Ӏехабо-кх цара, и цуннаш цӀийний, вукхуннаш цӀийний, иштта цунна тӀе толаьнера суна, АллахӀ реза хила. И цхьа хӀорш дуьйцуш, цхьа хӀума коьртачу даьй суна. И цхьа организаци ю иза. ТӀаккха цигахь кхана цхьа хӀинца даг ца йогӀу суна, митинг яра, хӀун яра, цхьанна хьагулло аьлла, иштта цхьанна хила деза обязательно аьлла, цхьа хӀума тӀедиллина хилла-кх. ТӀаккха цу организацехь болх беш волу цхьа бусалба вашас ша тӀе воьду, шайн нагахь вац хьуна вара. Иштта ма-дарра дӀаволла ша боху цо, ша и некъ поддерживать беш бац. Ша цига вогӀур вац, хьайна лаахь балхара дӀа а ваккха, балхара дӀаваккха бахахь, ша сразу таханехь балхара дӀавоьду хьуна аьлча, аса начальникас элира шега боху. И къамел кхин цхьанна а дӀасса а ца доккхуш, хьан аккуратно, короче, ма волахь элира боху шега, ша иштта ца вахара боху. Кто ищет выход, тот находит, да, и цхьаъ ду. ШолгӀаниг, оха Ӏилма долчара хьадуьйцуш, вайн даимана хезаш дерг хӀун ду? Уггар гӀоле волу бусалба стаг, иза харцо шен куьйга сан сацош верг ву. Массарна хеза хир ду-кх иза. Цул тӀаьхьа и харцо юй, цунна дуьхьал вистхуьлуш верг ву, дешца. Цул тӀаьхьа и просто шен даг чохь хӀума ца дезар дуй. Иза уггар лахара ийман лоруш ду-кх бусалба стаг. ТӀаккха вай дуьйцучу хенахь вайна-м вай уггар дикачарех хилийта лаьара. ТӀаккха цига стремление хила езаш ю-кх массо а бусалба стага, дика бусалба стаг хилийта, шех алсам пайда балийта. ТӀаккха куьйгаца къахьоьгуш берш кӀезиг бу, но, алхьамдулиллахӀ, болуш бу уьш. Хьалха кхин алсамо бара, уьш болчарна кхин баш вай церан хам ца бира. Амма дац, хӀинца а тӀекхиъна а хир бу, цхьа хӀума дӀадоладелча, иншаллахӀ, АллахӀ вайна гучу а бохур бу уьш. ТӀаккха масала цу университеташкахь, цу организацешкахь, и шадолу бехк цхьа Ӏедале а бина, иштта цхьа паргӀато дийш дац вай. Церан основной бехк церан бу, хӀунда аьлча уьш цу хӀуманна коьртехь болу дела. Амма вай къоман а бу и бехк, вай барт ца хилар. Мо и нийсонан тӀехь рисковать дар да дуй, жертвовать дан вай цу хӀуманна кийча ца хилар. ХӀинца масала, и дешар бахьана хьалоцу вай. Цхьа университет хьалоцу кху масала. КӀант ву доьшу, йоӀ ю доьшу. ВаллахӀи, цу дешар хӀун пайда бу бусалба стагана, цуьнгара дин дӀадоккхуш хилча, цуьнгара оьздалла, гӀиллакх дӀадоккхуш хилча? ХӀун пайда бу? ХӀораммо шен жоп дала мегар ду. Суна, валлахӀи, сайн доьзал бан ас, я со бан ас, оццул со цигахь пайда боцуш воккхуш велахь, цара дӀалеллеллинче со дӀасагӀо везаш велахь, валлахӀи, миллион раз доьшучул цигахь, миллион диплом хуьлучул а, суна сайн цӀа Ӏар гӀоле ма хета. Цига лелачул со цӀа Ӏар а хета, сайн доьзал цӀа Ӏар а хета. ТӀаккха и образование оццул чӀогӀа цу образованиех вай тасадалар, цу Российский Федерацехь образование ю ас хӀинца юьйцуш ерг. И хӀу цхьа даже Ӏаддуьту вай цара, хьол футболшка дуьги, кӀентарий, йоӀарий эбой, цхьана парташ тӀехь уьш хойшина Ӏаш буй, да, там, дика ду, динехь дерг вайн важно дац, цхьа нагахь санна боху ас, да, типа, суна-м и первую очередь ду, бусалба стагана хила дезаш ду иза. Хьуна образование ю-кх важно. Дика ду, и образование, хӀу цхьа качественное образование ю цигахь луш. Масала, допустим, со специальность эксплуатация нефтяных и газовых месторождений деш ас, институт чекх а яьккхина ас 2006 годехь. Получается, 18 шо хьалха чекхъяьккхина ю-кх ас иза. ТӀаккха тхо доьшуш 44 стаг вара тхо группехь. Представьте себе, почти 20 шо хан ю-кх чекхъяьккхина. Виъ велахь или максимум пхиъ велахь бен по специальности доьшуш вац. Виъ или пхи саг. Получается, это 10% от всего, как бы. 10% сагана бен и диплом эшна дац. Суна айса диплом хьаэцна гина, цул тӀаьхьа суна гина а дац. ТӀаккха, получается, тхуна тхайн дахарехь тӀе диган скважина гайтина яц. ТӀе диган, хӀара шуна скважина дац, аша Ӏамош шайн меттехь болх бан безаш ду, шун меттехь нефть хьалаьккха езаш ю ден, хӀара ден турбобур ю, хӀара ден электробур ю бохуш, короче, тхуна гайтина яц иза. Масала, хӀара качалка ю бохуш. Иштта дӀахӀиттина цхьа хуьй, чохь хӀумаш хилар доцург. ТӀаккха иза дешарх таса а велла, иза дешарх таса а велла, ахьа муха духку, хьайн дин муха духку ахь, хьайн гӀиллакх муха духку ахь, хьайн доьзалиг и муха духку ахь. Просто цӀа Ӏайчахьа волуш ву. ТӀаккха цигахь ю шуна цу пхеа шар чохь, хӀинца сайн образование ю-кх аса аьлларг. Суна хӀун оьшу, допустим, история России экзаменаш, масала. Экзаменаш луш, ай дӀа ца елча, короче, дац, хьо проваливать веш, хьо до шолгӀа курсе дехьа а ца волийча, масала. Суна хӀун оьшу цара чекх, цара исказить дина история Чечни. Суна хӀун оьшу философи, масала. Иштта кхидӀа еш, суна вообще оьшуш йоцчул дац предметаш, аса я дайинарг суна 25 шо хета. Аса баттахь даже деша а деш цигахь полезно как бы Ӏилма хьаэцна дац. Тахана кхета-кх со, цу хенахь, делахь тхан нанна лаьа, короче, дац цу ден. Высшее образование хилийта а бохуш, сайн хьекъал ца хилийтара дӀалелла со. Со санна лелла кхидӀа берш а. Иза гуш ма дуй вайн, и дипломах виъ саг бен по специальности тахана болх беш ца хилча. ТӀаккха кхечаьрга а хьовсийша, допустим, мила ву хӀинца, накъостий массаьрга хьовсуш со, да, сайн йижарий, вежарий, шичой, накъостий. По специальности, я суна боху шуна, максимум 10% бен саг карор вац-кх доьшуш. Получается, хьо доьшуш вероятность, короче, хьуна эшарна, вероятность ю, хьуна диплом эшар 10% ю. Дика ду, хьуна хьала а вай диплом оьший, хьуна чӀогӀа оьшу-кх диплом. Пхеа шарахь, хьажал, ахь пхи шо хан яйъина, декъа автобус а дайна долу, пхи шо хан яйъина, автобусана а дайна долу ахча дагардай. И ахча дац, ахь дӀаделча хьуна луш ду и диплом. Хьуна духку иза. Хьайн чӀогӀа цкъа маца эшахь, короче, дац, и хьаэцча ваьлла. Масала, суна-м ца лаьа тахана, сайн долу хьекъалца, сан йоӀиг цигахь деша а ца лаьа суна. Цуьнан диплом эшахь, кхана Ӏуьйранна оьцур ду цуьнан. Цуьнга хан ца йоуьйтуш. Цу кӀантана эшахь а оьцур ду ас. Цаьрга дин ца духкича, цаьрга гӀиллакх ца духкича, дайш йолуш дуй вай аьлча, соьга хаьттича-м ду. ТӀаккха и цхьа муха эр ду хьуна, вай я цхьа деша деза, и диплом бахьанехь, йоӀ ден кӀенташца, короче, футболе лелар нормально хьуна делахь, значит, хьо лартӀехь вац-кх. Хьуна важно дац, тӀаккха хьайн дин важно дац хьуна, хьайн гӀиллакх важно дац хьуна. Хьуна диплом ду важно, получается. Хьуна мичара даьлла, аят деана хьоьга, я хьадис деана хьоьга дац, и диплом ца хилча хьо ялсамане вотар вац аьлла. ТӀаккха ахьа муха юхку ялсамане дипломах? ТӀаккха и нехан барт хуьлий, масала, допустим, институте хьа а баьхкина, шу ца даха зачёташ, допустим, хӀиттор яц олу-кх, масала. Валлахи, хотя бы 50% нах бац, шайн лахь тхо кхуза институте дӀа а даха, кхуза университете дӀа а даха, тхо футбол ле догӀур дац, я Путине, короче, день рождения догӀур дац олий, валлахи, тӀаьхьа а уьдуш, короче. ХӀума ца боху, оха шайн деша боху ду-кх цара. ХӀунда аьлча иза а церан система ю. Они это отложат на 10 лет. Так, хӀинца, короче, вайн ма моьтту, пайда боцуш даьлла дац цара къам. Вайн моьттуш чекхдолуш дац. Значит, нам нужно это отложить на 10 лет. Всё, цара отложить йийр ю. 10 шо даьлча цара юха цхьа попытка йийр ю, и попытка цара юха чекх ца йолий, юха отложить йийр ю. Тахана цара отложить ца йиний, и вай бехк бу отложить ца яр. Декъа Ӏедал бехк бина, короче, вай ден красавчикаш хуьлуш ма дац яра. Церан цхьа а ницкъ а бац, вай ден дац вай, амма вай дин дӀахоьций, тӀаккха бу церан ницкъ. Тогда они понимают, так, у нас получилось навязать этим людям, что для них приоритет высшее образование для ихних детей. Всё, церан иза дукха боккха кхиам бу иза. Ай церан иза гӀуллакх ца хуьлий, тӀаккха церан дов ма а дац. Амма дац, аша боху бакъ ду, йоӀарий, кӀентарий цхьаьна ховша а ца боху, бохуша цара на 10 лет отложить йийр ду. Цара деш дерг жим-жим ду. Жим-жим, жим-жим, жим, тӀаккха вай заметно а ца хуьлу иза. Вай иштта отход деш ду, постоянно отходить деш ду, вай как бы хуьлий. А иза цхьа хала хӀума ду иза, масала аьлча, валлахӀи, суна-м ца го иза. Иза вайна хала делахь, тӀаккха и хьул уггар гӀийланаш бац. Царна юкъахь даже дуй те, просто дагца ца дезар, масала, и ты можешь просто туда не пойти. Иза даже дуй те вайгахь? И самый гӀийла ийман ду бохуш болу бусалба нах бац. Царна юкъе даже нислой те вай? И шен баккъал деш, шен цӀахь Ӏичахь ваьлла ма вуй, цо рисковать дан дезаш дац, и латоха везаш а вац, я дӀа а ван къамел дан дезаш вац, и шен чохь Ӏичахь ваьлла ву иза. Шен йоӀ а шен чохь сецчахь ваьлла ву иза. Иза цо деш дацахь, уггар гӀийла ийманчарна юкъахь дуй те дӀа гӀоли хета-кх. Кхетахь, дистхила. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ДӀахаьш вуй со? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ву, Ӏабдулла, марша вогӀийла. Деле марша вогӀийла. Ас КВН-ний царах лаьцна аьлла иштта. Хьалдича цунах вистхила волуш вара со. И Абдулла, микрофон дӀаяйний те, хезаш вац хьуна. Юкъера вели ма аццун со. Юкъа ваьллера хьуна, юха вистхила. Цара цигахь и баркалла алар, я тӀе мийра тоьхна, дӀавохуьйтуш белар, и гина хир ю-кх иза. И гинарш кхетар бу-кх аса и видео юьйцу. Масала, цунах вистхила лууш вара со, оцара и белар, хьанах белалуш бу уьш, мича хӀуманах белалуш бу уьш, мича тӀера хьадогӀуш ду иза аьлла, луш вара со. Масала, цара хьавийца бохуш волу стаг цигахь, Делан дин лелош волу стаг, Делан динан тӀегӀерташ волу стаг ма ву цара хьавийца бохуш верг. ТӀаккха Россия закон ца деза шайна, АллахӀан дин доцург аьлла. АллахӀан закон доцург, российский закон ца оьшу шайна аьлла волу стаг ма ву цара хьавийца бохург, масала. ТӀаккха и иштта ца дийцича, масала, сайн шина бӀаьргана хьагина дуккха хӀума ду суна, со бер долуш гина суна цаьргара хӀумаш. ТӀаккха сайн гинарг ас ца дийцича, тхан вежаршкахула суна хьахиънарг, соьл а баккхий болу вежарий даиман аса набахтеш чохь баьхкина бу уьш. Цига чохь тхан цхьана вашас дийцира суна, АллахӀ къинхетам бойла цунах, хӀинца воцуш ву иза. Шаьш цига чохь дохкуш долуш цхьаъ вара боху цига чохь. Цо дийцира боху шен хилла долу хьал. Шен нана свидание кхойкху аьлла, чернокожий ваьхна хилла ду иза. Шен нана свидание кхойкху аьлла, хьаялийна. Юккъе решётка хӀоттийна шайна, то есть решётка а йолуш юккъехь. Йолуш дехьа-сехьа а болуша, гӀазкхичо цуьнан нана цунна хьалха хьийзина, то есть цунна дан хӀума доцуш. Ткъа и санна болу нах бу цара, Делан дин деза бохуш болу нах буй. Иштта болу нехан сий тӀе кхийча бу уьш, масала. ТӀаккха и гӀазкхи ларбеш царна тӀе хӀиттина ма буй, цаьрца царна болх беш берш, цаьрца царна къахьоьгуш берш. ТӀаккха цара деш долу хӀуманах велара и бусалба нахана тӀехь еш йолу издевательство, царна тӀехь цара беш болу ницкъ, уьш хьийзабар, уьш байар, уьш дӀакхаллар, царах белар ду иза. Цара цхьа кӀеззиг цу тӀехь ойла йича, церан бела дог догӀур дара, нагахь санна уьш бусалба нахах дог лозуш балахь. ТӀаккха вежаршна тӀехь лаьттина хьал кхин дуьйцур дац ас, хӀунда аьлча и дийца дуккха а ду уьш. Ас къамел долош элира-кх ас, сайна хьагинарг доцург а, вежарша дуьйцург а дуккха а ма дуй сан иза дийца. Цундела йижаршна тӀехь дерг ду ас дуьйцуш. 2006, седьмой годехь, примерно и хан ю иза, я восьмой хила мега иза. Тхан важа ваша цига чохь волуш волуша, иза тоже чернокожий ваьхна ду. Цига цхьана вешин зуда яра хьа а лаьцна чу йоьллина. ТӀаккха оцу чохь волу оцу Ӏедал белхалочо, нохчи ву иза. Цо боьрша нах болчу чу нуй хьакха аьлла-кх цуьнга. ТӀаккха вукхо ша боьрша нахана юкъе охьа а таьӀна, нуй хьоькхур бац ша аьлла. ХӀокхо и аьлча, цара деш дерг хӀун дара шаьш аьлларг ма ца динехь, и цхьа кехат яздой хьо, севере дӀахьажавойтар-кх цара. ТӀаккха и дика цига дӀа ца хьажийта, тхан ваша цига чуьра связи волу соьга, иштта ахча вовшах тоха. Цига дӀа ца хьажийта, ахча дезара олий. И ахча сайна мел вевзаш верг, тӀаккха цаьрга шайна бевзаш болчаьрга дӀаала олуш, иштта вовшах тоха хьаьжира тхо и ахча. Вовшах ца кхийтира, 300 туьма даьлча вовшах ца кхийтира тхан. Цигахь дезаш дерг 50 тысяча дара. Оццул сайн бевзаш болу нахе аьлча, 300 туьма даьлча дала ца баьхьира нах. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду? Цхьа хӀума тӀе нисделча, дакъа лаца а ца баьхьира уьш. ТӀаккха дистхила а боьхьуш бац уьш. Хатта бусалба нахана тӀехь еш йолу къизаллин дела мукъане ма дела, тӀараш мукъане ма даьтта. Уьш керста нах, мунафикъ нах кхерчаш балахь, цаьрца царний дӀа а хуьттуш, цаьрца царний дакъа ма лаца. Хьийзош берш бусалба нах ма бу, етташ берш бусалба нах ма бу. ТӀаккха дийца дуккха а ду сан, иштта юккъе кара вистхуьлуш, Дала мукъалахь дакъа лоцур ду аса, АллахӀа диканца бекхам бойла тхан яларна. Амин, амин, АллахӀ реза хуьлда. Цхьа жимма дополнить де дара аса хӀокху чохь. Вашас хӀу иза и дипломаш эцар бохург дац. ВаллахӀи, эцу стагана шен болх ца хууш, диплом эцар дац аса дуьйцуш дерг. Масала, 5 шо дой ахь, 10 шарахь, допустим, дац, хьоьга Ӏамалур долуш Ӏилма дуй. ХӀинца, масала, допустим, мединститут хуьлий, я медучилище хуьлий, или цигахь 3 шо дой, и цу итоге 3 шарахь деша а деш. И медсестра хилар даже курсаш хуьлу-кх, масийтта баттахь чекхйохуш. Даже индивидуально, допустим, и болх бойуш яц, нанет хьан йоӀана. Масала, боху ас. 3 шарахь и цига дӀа а ца лелича, 10 шарахь индивидуально а цхьа медсестраге Ӏамийти, цул тӀаьхьа эца боху ас диплом. Ас ца боху цуьнан шен болх ца бойуш, цо диплом эцна, цхьа нах буй, цо хӀаллакбийр болуш. Или стоматолог вовведа институтехь 6 шарахь доьшу цо. Доьший? Цигахь и ас юьйцуш йолу и историш, и философиш, цхьа хӀун яа ден, высшая математикаш, физикаш, цуьнан вообще оьшуш йоцуш йолу хӀуманаш ден Ӏамайо цо цигахь. Вообще цуьнан цӀа оьшур йоцуш йолу. Стоматолог ву хьуна, дика стоматолог ву иза хьуна хьолачу гӀалахь. Цуьнан ахча а лой, 10 шарахь хьайн кӀант Ӏамавайта цуьнга, цул тӀаьхьа эца боху ас диплом, хьайна нагахь санна и дезахь. Цуьнан и болх ха хууш эца боху ас. Ас ца боху, типа, диплом эца а эций, цхьа нехан, короче, дац могуш. ХӀунда аьлча суна хаьа, масала, 5 шарахь ас дешшага, тахана ас охьа а хиъна, сайн оьшург дуй индивидуально. Масала, со скважина ден исследовать ян езаш велахь, допустим, цуьнан насосиг, кхииг, вожиг ден, цу тӀехь болх беш стаг велахь, цуьнца цхьа жимма болх ма бина, бесплатно бийр бу-кх ас и болх, цуьнан помощник хир ву-кх со. Ас 3 баттахь цуьнца болх бича, эцу 5 шарахь суна ца Ӏамийнарг хуур ду суна. Вообще цхьа а сомнение яц, хуур ду аьлла. И ду аса бохург дуй. Тахана хийла саг карон дӀа а воьдий, цхьа курс чекх а йохий, масала, известный, короче, там Москва а воьдий, 3-4 баттахь курс чекх а йохий, цӀа а вогӀий, почти номер один, короче, да, там по диагностике, там, иномарок болх беш ву-кх и саг. Цундела корта жима болх беш хилчахьана, шайга хьабогӀу и хьакхеташ хилчахьана, цу тӀехь цо къахьегчахьана, шен цӀа волуш ша Ӏамалуш ду цуьнга. Обязательно, ден, цхьа институте вон цо 6 шо лай дезаш дац. И ду аса бохург дуй. Вистхилаза болчарах. Цхьа жимма тӀетухур дара аса, Зелим. ТӀетуха, Муса. Дукха дерг, Муса, Ӏедало хӀаллакдеш дуй, нохчаллай, ислам дин бохуш долу махкахь. Вай наха гӀо деш бу-кх и нах буй, шена тӀе ца кхаьччахьана, нехан ма юьсигахь доьшуш, тхайчу хӀунда ца доьшу бохуш цхьа. ХӀуманна доцург санна вайна тӀехь лаьтташ дерг, и бала а бохуш санна, кхиниг дӀавигча, цуьнга и бен дац шен чуьрниг, и цхьана бала вешчарна шен чуьра йоӀ цхьана доьшуш хилчарна, оха системе юкъа а яхана, тхан дуьхьало ца еш, тхо Ӏад Ӏийчарна дика хир ду тахьал бохуш, иштта ойла ю цхьаболчеран. Аша гӀо деш ду оцу нахана, оцу наха гӀо до. Шича, маьхча, цхьа а ду, гергара стаг хир вацара те иштта болчаьрга. Вай гӀала бахийтина ца Ӏаш, кхечу гӀалашка дӀаихуьйту дезаш Россия, зудабераш цхьаьна. Хьо дӀайоьдуш, и йоӀ дӀайоьдуш хин, тӀе гӀуллакх тиллина, эсала араяьлла, цхьа шо даьлча цигахь доьшуш, кхин хьал ду шуна цигахь, дика кхин хьал ма ду. Божа стагана хаа ма дезий, муьлхха а вайх. Россехь хилла а хир ву, шабашкехь хилла а хир ву. ТӀаккха вай дӀахецча, вайна бала ца кхаьчча, оцу митинге ца водаьлча, жимма дуьхьало ца йича, суна ма цхьа пайда боцуш ду хӀара ша дерриге а. Оцу балхара а ду йохна, хьалха туьрмаш чуьра ида ма юьдура нах, хӀинца а вожачу года, оцу балхара дӀа а бовлий царна бода а йиш ма ю шу, нохчий хӀаллакбеш шорта даьккхина шуьгахь ахча а дара. Оцу белхалошка дӀавала йиш яц, сайна дӀа ца валойта шу бохуш. Воде царна дӀавахана, аша ах ницкъ дӀа ма боккху оцу гӀазкхийн, шу балхара дӀадевлча а ду йохна, ницкъ дӀаболу оцу гӀазкхийн. Нагахь санна нохчий жима стаг хьалаца керта бохуш балахь, хила мега цо царна дуьхьал граната кхуссур ю, я дика тохар ду оцу хье юккъе. Ткъа нохчи вогӀуш хилча, и ца тохало цуьнга. ХӀара тхан ма дай, шу ермоловский милици яра шу. Цига балгӀа берш буй, масала, ба вай. Валлахи, ца гӀолона, и госслужащий бу бохуш, цу митингаш елла-елаш, цу футболаш елла-елаш, шу дӀа ца доху балха дӀадохур ду бохуш. Валлахи, 20-30 тысяч, самый лахара зарплата шу. Тхан стройке балхош, цо дукха ахча доккху саг тхан. Масала. ТӀаккха эцу 20-30 тысяч тасавелла, даже цу махкара дӀа ца вахчий боху ас дац. Эцу тахана кхидӀа хӀусийша, эцу базара даже мах беш болу зударий Ӏаьржчий, ва шул бехаш ма бу уьш. Шу тахана дуьйна, цу милици дахарх, кхечанхьа дахарх, суна-м ца го дуьйна, шолгӀа дуьйна, дӀанисделла. И кредит шадерш шуьгахь ма хуьлу почему-то. И кредит хӀунда оьцуш именно цу балха, цу милица балха болчара? ХӀунда оьцу-м суна хаьа? ХӀунда аьлча шу церан 100 тысяч зарплата хилчий, Аллах шуна и ма бертах шуна и ца до дера оьцу-кх аш. ХӀунда аьлча шу цомгуш хуьлу, шу бехаш вайса. Цхьаъ шиъ молла эца а дуьйна дезаш шуна и ахча дуй, тӀаккха шу кредиташ эца дезаш хуьлу. ХӀунда аьлча и шу бераш цомгуш хилийта, шу цомгуш хилийта, тхо цомгуш хилийта, и Аллах ма вуй. Цуьнан лиъча дуьйна вай цомгуш хуьлу, тӀаккха дуьйна и карахь мел дерг кредит оьций, шадерг дуьйна охьадилличий дац, хӀуманах кӀелхьара ца довлу вай. И ма бертах ца хилар ма дуй шуна, и 100 тысяч зарплата хиларх дуьйна, иза доккха зарплата дац иза. И миллион хилчий дац и доккха хӀума цунах, и ма бертах Аллах деш дац. Цу ахчанах Аллах дукха нах бала ма белла и ахча бахьана долуш. И ахча хилар бахьана долуш. Масала, случай йой суна, сан однокурсник ву-кх иза, масала. Хьол первый раз Украина тӀом баьлла хан дагайогӀий шуна? Цига а вахана, тӀом бина цига дуьйна, цхьаъ суна, цара кхидӀа хӀу лелийна дац. Миллион дара я 1,5 миллион хилла оха кӀанте цӀа вогӀуш цигара. Цхьаъ суна цара цига и ахча муха даьккхина хилла. ТӀом бина даьккхинехь я хӀумаш лечкъош юхкуш даьккхинехь, суна точно ца хаьа. ЦӀа вогӀучу цуьнан и накъостий ду-кх вай цунах. Цо вен а вийна и ахча бахьанехь, представь до вай, 1,5 миллион дара моьтту суна иза. И 1,5 миллион бахьанехь шен накъосто вийра-кх иза. ХӀун хили цуьнан цунах? Украине вахана, за Россию, короче, да, допустим, тӀом бина, о, ма дика ахча даьккхи ша аьлла цӀа вогӀучу хенахь, эцу ахчано вийра-кх иза. Бахьана и хӀоьттира-кх, и цуьнгара ахча хьадаккха шен накъосто вийра-кх иза. Эцо гойтуш ма дуй вайна, хӀунда цунах и ма бертах хила а, ца хила а йиш йолуш ду. Амма хьарам долчунах и ма бертах хуьлийла а ма дац. ТӀаккха-кх, эцу КВН чохь кхин цхьа момент ю-кх. Хьажалаш. Цхьаъ ву, цхьа Ӏаьржа а волуш, короче, да, цхьанна дуьйна, хьавалина. Иштта хьо мичара ву боху, Генара ву ша боху. А мичара ву аьлча, цигахь свет яц, хи а дац боху эцу Ӏаьржачо. Цхьа негар ву-кх. А, боху, хӀара бела а боьжа, 36-й участкера ву. Типа, цигара волчух тера ду хӀара боху. А, тӀаккха боьлуш бу дуьйна. Главный пехотинец, хьуна гонахьа беш а боьлуш Ӏаш бу цу чохь. ТӀаккха ора шаьш лартӀехь белхьара, опять-таки, хӀинца тахана, смотрите, хӀинца, допустим, Россия чу еана, уже 25 шо кхочуш ду. ТӀаккха и Россия, и уже кхаьчча ма ца кхочуш ду-кх иза, да. ТӀаккха и 25 шар чохьа элементарно нахана свет, газ, хи бохуш долу хӀума дац, стабильный долу. Иза а ца дина кхара. ХӀорш бела безаш ма бацара, хӀорш шаьш нахах къахеташ хилча, нахана сагатдеш хилча. ТӀаккха цу юккъехула, хьула Ичкерехь гӀо дар, гӀаланаш йохийна яр, хи ца догӀар, газ яцар, свет яцар бохуш хӀумаш дуьйцу кхара, дуьйций? Хьажалаш. Ичкери кхаа шарахь лаьттина ю-кх, с 96-го по 99-й год. Цу кхаа шар чохьа ша йолу предъяв ю-кх хӀара, Ичкери гӀо хӀунда дара бохуш. И хаттар шуьга ду, шу дуьйна коьрте а даьхкина, Шу ден Роллс-Ройс хоьхкуш, короче, Бентлиш хоьхкуш лелаш долу шу, вуьйш-м иштта лелаш бацара. Ичкери йолчун хилларш дуй, коьртехь хилларш дуй, шугахь санна даккхий рицкъаш а дацара. Шуга дукха хаттар. ТӀаккха хӀунда дац и хила ма еза йолу трансформаторш хӀунда дац, хила ма еззара йолу насосаш хӀунда дац? ТӀаккха и газовый линиш хӀунда дац хила ма еззара? 25 шар чохь ден, эш хӀун дина? Ткъа хӀорш а охьахойшана, эцу хӀуманах бела а боьлуш, короче, Ӏаш бу, нехан свет ца хиларх, газ ца хиларх. Кхаьрдаш ду-кх шу и свет, газ йоцучарех. А шум ю шуна иш, шай дӀаяьлча-м делха ма доьлху и шу. Хьалха и хӀун дара, и свет дӀа а яьлла хӀокху Висмурадов Патриоти ваша велла бохуш цхьа хӀума дара-кх, хӀунда аьлча дизель яц больницехь, цо как бы сработать ца дина. Оцу цига ма даханера шу толпой разборкаш, короче, да, цигара главврач а вега цецваккха. Шайнаг велча, шайнаг велча меттах долу шу, а бусалба нах бац простой цхьа мискаш, уьш белчий шуна бен ма ца хета. Тахана шу эцу чу хойшан, короче, дац, доьлуш Ӏаш ду. Эш и юьйцучул и светти, и газзи, и хӀумаш дуй, и бахьана долуш ма велла, как раз таки и орх цу уллехь, и Висмурадов, и мила ву иза, Абу Зайд. Хьан ваша иштта велара хьуна дац, хьо а лийр ву, скорее всего, иштта дац, и свет дӀа а елла, и газ дӀа а елла, шелла а велла. Тахана хьо воьлуш Ӏаш велахь дуй. Алхьамдулиллах, Аллахьа шен лиъчу воьшу, шен лиъчу сог ден генератор хьал ца лотийта. ТӀаккха шуй аппарато болх ца бина, короче, дац, вола ма велара хьан ваша, ну, бахьана как бы и ду бохуш, дац, дӀайца хьийжтара шу цу хенахь. ТӀаккха цу хенахь дагадогӀу шуна массанхьа а юха комиссияш арех больницашкахула, и генераторш, короче, массанхьа шул, короче, и в рабочем состоянии хила еза, хӀара деза бохуша. ХӀокхе жима уллернаг велча, короче, дац, хӀорш арабовлу комиссияш оьций. А цигахь тахана цхьа простой миска веллехь дац, я цхьа Аллахьах чӀогӀа кхоьруш цхьа бусалба саг веллехьара, хаза а хеташ, дела а доьжуш Ӏийр дара шу. Тахана дела шу дац, но шу Ӏожалла тӀекхаьчча хенахь дац, Аллахь дӀа ма дуьгур ду шу. А цигахь жоп лур ду аша. Дала дезар ду, шуна лаахь, ца лаахь, дала а дезар ду шу, лаахь, ца лаахь а. КхидӀа дистхила, вежарий. И свет дӀаяккхар дац, цхьайолу меттигашкахь, ярташкахь светаш дӀаяхар кхин цхьа бахьана. И задолженность хӀума а ца хиларца шайн экономи еш дуй, нахана хӀуъа хилахь а, нахана мел чӀогӀа цунах хьовзам балахь а бен дац, коьртаниг шайн отчёт хӀума дӀанисъелчхьана, цунах иштта лелош ду-кх юкъа цхьайолу хӀума. ТӀаккха хӀинца оцу КВН-ах дерг аьлча, КВН. И ша хӀинца вайна хийла хеза, даже цхьа стагана цхьа лахара мах хадочу хенахь, цхьа артист ву-кх хьо бохуш. Олуш ду-кх иза, артист ву хьо олий. Тахана оцу наха, оцу хӀинца и церан самукъадоккхуш лелаш болу, хӀуъа дуьйцуш лелаш болу и нах, уьш белорхьама, церан самукъадаккхархьама, и нах царна шайна иштта цхьа лахара хеташ, цхьа лахара мах хадош нах бу-кх уьш, царна йиш локхуш верг, церан самукъадоккхуш верг. ХӀунда аьлча цхьа артист ву-кх хьо олуш, стагана цхьа лахара мах хадочу хенахь, цхьа артист ву-кх хьо бохуш, лахара хеташ хӀума ду-кх иза. Ткъа ша стаг иштта хеташ волуш, цу кепара лахара шен мах хадош волуш, тӀаккха стагана цхьа жиммал цхьа хӀума, цхьа яхь хила ца еза стагигахьа, делахь, пайда боцуш боху, кху нехан самукъадаккха муха гӀертар ву со? Я кхеран самукъа муха доккхур ду, я уьш бела муха бийр бу аса? ТӀаккха кхин хӀун ду кхераме дерг, и санна болчу нехан хьал, нахана харц дерг дуьйцуш, нах белорхьама, хӀума лелош волу стаг, пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадис аьлла: «ويل للذي يحدث بالحديث ليضحك به القوم فيكذب وويل لهم وويل لهم». Ма дакъазло ю, я ма жоьжахате ю, ма хӀаллакьхилар ду къамел деш волу стагана. И къамел деш а, цхьаъ дуьйцуш а, и дийцар хӀунда дуьйцу цо? «ليضحك به القوم», ша деш долчу къамелаца нах бело. Цхьаъ велорхьама, цуьнан самукъадаккхархьама, цхьа къамел деш, и стаг вела а веш, амма «فيكذب», харц дерг дуьйцуш тӀаккха. Доцуш долчу хӀуманца харц дерг дуьйцуш, нах бело боху иза аьлла, Элчано, алейхиссалату вассалам. Ма декъазло, ма дакъазло ю цунна, ма дакъазло ю цунна. ТӀаккха оцу юккъе бахка кхерам болуш хьал ду, и харц дерг дуьйцуш, нах белабо бохуш, хӀуъа шайна дагадеанарг дуьйцуш болу нах. Аша хӀокху чохь тахана хьеха а ди иза. ТӀаккха цхьаволчо олу-кх хӀинца, нах хьийзабеш бу, нахана таӀзарш до, нах дӀабуьгу, ток еттойта аьлча, цхьа ца хууш санна куц хӀитто наха. И хӀума шайна хезна доцуш санна, я хууш доцуш санна. Тахана хӀокху артисташна иза хууш хилча, иза массарна хууш ду иза. И бохург хӀун ду иза, чӀогӀа гӀардаьлла ду бохург ма ду иза. Стагана ток тохийтича, олуш дерг цхьаьна. Ток тохуьйтуш юй, ток тоьхча, оцу маттехула арадовлуш дерг цхьаьна, артисташна иза хууш хилча, КВН гойтуш болчарна иза хууш хилча, иза массарна хууш ду. Цундела хьайна ца гӀе моттайта, хьо гӀертарх иза кӀелхьарваккха, хӀоранна шениг дика а хета, шен чуьра араволуш волчо, цо зулам деш ца хета, уггар дика кӀант хета, амма оцу юккъехь дакъа мел лоцуш верг, цу юккъе дакъа мел лоцуш верг, уьш цхьатерра бехке бу уьш. Диканиг ву, вониг ву. Адамалле диллича ма дика хила а тарло, вон хила а тарло, гӀиллакх-гӀуллакх долуш хила тарло, амма бусулбачу нахана тӀехь зулам деш, бусулба нах хьийзабеш, царна цхьа новкъарло еш, цхьа тоба елахь, и тоба шайга цхьатерра ю иза. Вовшийн дакъа лоцуш, вовшийн гӀо деш уьш мел бу. Иштта цхьа жима яхь хила езара-кх, доцца аьлча, оцу нехан, шаьш белош, шаьш самукъадоккхуш болчу нахана шаьш нах хеташ боций, царна иза дукха дика хаьа. Эвлаца аьлла долчунна тӀе добавление дара сан. Иза артисташ аьлла, хьагӀайра-кх, Аюб, делахь ма артист ву хьо олий. Цхьа осал волу стаг. Вайнехан маттахь муха олуш ду хаьий хьуна, вайнехан маттахь хӀун олу хаьий хьуна артистах? КалцӀола олу. КалцӀола олу цунах. Артистах калцӀола олу. КалцӀола бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду? Хаьий хьуна, Зайламх? Ца хаьа, и алар доцург. Ӏарбойн маттахь хунса олу цунах. Вуьшта научный суна тӀехь термин гермафродит аьлла юьту-м яц цунна. Те а, боша а воцург вуй? Цунах олуш ду и калцӀола. То есть, хьалха вайн оха чохь хьехош, хьалха дина дахьа артист болх баррай, эшар лакхаррай, осал хеташ хила хӀума ду-кх иза. Цунах и цӀе яц, и цӀаро хаийта иза. ТӀаккха хӀинца и хӀума ца хууша, цу юкъахь болуш болу нах, белхаш беш болу нах, валлахӀи, цаьрга хьоьжучу хенахьа, цхьацца КВНщик шайга цара хӀитточул, цхьацца рекламаш ю бохуш, кхидерг гайя, цунаха, делахь, хӀара ду-кх кхеран дахар, хӀара ду-кх кхеран дахар, хӀорш дӀабевллачул тӀаьхьа кхеран юьсур йолчул цӀе а хӀара ю-кх. Шаьш ойла ца йо те аса нахаца, хьо дӀахьаьжчи, хазалла бала бохкуш, товш болуш, кегий нах бу уьш. Кегий нах бу уьш, хазалла бала бохкуш. ХӀара аса лелош дерг дан хӀун ду те аьлла. И суна хетарехь цхьа деградация яц, хийцавалар дуй. Иза, вайна хууш ма-хиллара, сразу тӀедогӀуш хӀума дац адаман. Цун хийцавалар сразу хуьлуш дац цунна. Дуьххьара стагана шена осал хетта долуш долу хӀума. Ша эцу осал волуш волу стагана юххе а ваьлла, лела волавелла, цхьа хан-зама ма яьллехь, цо лелош долу хӀума, и осалалла, и осал ца хета йолало цунна. Йо тӀаьхьа цунах цхьа дакъа, нагахь санна ша кхин цунах юха а ваьлла, гена а ваьлла, дӀа ца ваьлча, тӀаьххьара ша и верг хуьлу дӀахӀутту иза. Цундела эцу юкъахь болуш, эцу кегийчу нахе ала луур дара, вай къомах болуш болу. Цу нахе ала луур дара. Баккъала а, Ӏаддитахьара аша еш лелош долу хӀуманаш. ЧӀогӀа, валлахӀи, шуна шайна и ца хетахь а, шуна гондахь болчу наха шуна тахана куьйгаш детташ уьш лелахь а, шуна тӀараш детташ уьш лелахь а, валлахӀи, чӀогӀа осал хӀума ду шуна иза. И цхьа а борша стагигахь догӀуш хӀума дац, хӀинца оха вай ваша Аюба ма дийцара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис тоьар ма дара цу хӀуманна, кхин хӀумма а ца хилчи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дакъазалла ю, ма дакъазалла ю, ма дакъазалла ю аьлла. Иза хьадис чаккхенгахь кхоузза тӀетоьхна-кх цо, тӀечӀагӀдина-кх цо иза, кхоузза тӀечӀагӀдина-кх цо иза. Нах белор дуьхьа хабар дуьйцуш волу стагана. Нах белор дуьхьа хабар дуьйцуш волу стаг. Кхин хӀумма ца дийча, иза кхача бар. ХӀара эфир дӀайолучу хенахь вай олуш ма-хиллара, вай нахана юкъахь а, вай Ӏадаташца а, вай гӀиллакхашца а хилла хӀума дац, аьттехьа а хилла хӀума дац. Махьмуд Эсамбаев, цунах цкъа окху чу кхоьссинера вай иза, Зайлах, дагадогӀу хьуна, цунах лаьцна пост окху чу кхоьссинера вай. Цуьнан да вац, Махьмуд Эсамбаев и да. Махьмуд Эсамбаевс дуьйцуш ду-кх иза, цо ша дуьйцуш ду-кх иза, дуьххьара шена делла долуш долу ахча хӀунда динчул сом дара бохуш дуьйцу-кх цо. Юха и ша дахьаш хьавеанчу хенахь шайн дега, шайн дас хӀара хьуна, ахь бечу балхана делла ахча ду хӀара ду. Ва хьо халха волуш ву аьлла, оццул ахча делла хьуна а делла шена. Аьлла, юха и ахча эцна, дӀавахана хилла боху, хӀара окху шен кӀантана, хӀунда динчул долуш долу цхьа сумма ца йоккхуш дуьйцура цо иза, хӀара оццул долуш долу ахча хӀара халха волуш ву аьлла делла ду аша кхунара аьлла. Ю, итоге, короче, пайда боцу, хӀара ша, Фатхьи. Хезаш вац, Фатхьи. Вац. Связь галийла ма. Хезаш вуй со, Зайла? Во, хӀинца ву. Ша оццул букъ вахтаӀийна волчу хенахь шега ца даккхаделла хӀара санна долуш долу ахча. ХӀара осал йолуш хӀума, хӀара ометташ стенан тӀе хьала аьлла, кхисселла аьлла. Кхунна аша делла долуш хӀара ахча хӀара шена оьшуш дац аьлла, юха дӀаделла бохура цо, Махьмуд Эсамбаев шайн дас динера бохуш и хӀума. Юха тхо школехь доьшуш долчу хенахь, тхуна истори учитель, цо-м цхьа муха дуьйцу а хууш, дийцина а дацара цо, но факт, цхьа волуш волу писатель вара-кх, цхьа волуш волу писатель вара-кх вайн нохчийн къоман хилла волу. Иза шайн цӀахь болчара деша ца вогӀуьйтуш, педагогически яц, цига керста нахана юкъа и деша дӀа ца вогӀуьйтуш, цхьана агӀор шена и ца магадойтуш, маьждиг чохь цхьана момсар тӀеваьлла, цхьаъ лелийна хиллера те, ну, он как-то осквернил дуй, маьждиг чохь цхьа как-то осквернить дина-кх цо и маьждиг, чтобы ша изгнать вайта, ша лаллайта дац оцу юьртара. Юхара лалла а лаьллина, дӀа а вахана, короче, ша деша а дешна, ша хуьлуш верг хила а хилла, и болх хилла-кх цунах. И писатель хилла бохуш дуьйцура-кх историк, чеченский история дага ца догӀу суна иза. И кхин хӀинца и осал болчу нахаца царна дӀаэр, плюс к тому, вай тӀедаллачу керст, ну, дӀахӀоттийна йолуш йолу политик, керстан низам ма дуй, и цига дӀахӀоттийнарг. Цара царна дӀаэр а, ас бохург ма, хӀинца хьалхалера вай нах цу керстанах дӀаэлла я, вай нехан кхетамаш муха хилла, оцу хӀуманна вай нах мел гена хилла дуьйцушехь, масала, хӀинца шуьйта царские войскаш по Аргунскому ущелью уьш чу богӀучу хенахь, царна дуьхьал ло йина, ламарош дуьхьал йина, шуьйтарчара дуьхьал ло йина, и цигахь кхин шаьш бахка ца белла долу, жима варандах луний, тӀехьа луний чу а баьхкина, юха юкъахь аьхка а бен доцуш, оцу аьхкан тӀехула луний сехьа а бевлла, цара шуьйта хьаяьккхинчул тӀаьхьа, после того, как царские войска тӀемаца царна тӀом беш, царна дуьхьал противостояние йолуш, цара шуьйта хьаяьккхичи, шуьйтара бахархой, исторический факт, тахана а даже лаьтташ ю шуна и юрта, цара дехьа олуш дуй, шуьйтара нах буй, шуьйтара нах вай туьнталг чуьра хьалаболуш болу, вайнай а, керстаннай туьнталг чуьра хьалаболуш, вовшах кхетахьа, вай царах дӀа а ерна кхерам бу аьлла, шуьйта шайн юрт Ӏадйитина, аьхкал дехьа а бевлла, цигахь керла юрт йоьхна шуна, шуьйтара бахархоша. Иштта хилла вай дай. Я церан политика царна, я церан системан царна, цхьанна хӀуманна царна дӀа уьш ца хилла, я царна аьттехьа боьлхуш ца хилла. Цундела шуьга баккъала а Делан дуьхьа дехар ду, Ӏаддита иза. Ӏаддита и осал хӀуманаш, Ӏаддита я нохчашкахь, я бусулбачу нахагахь, цхьаннигахь а догӀуш доцуш долу, шайн къоман дуьхьа я, шайн къоман дуьхьа, уггар хьалха шайн дуьхьа я, шайн къоман дуьхьа я, шайн Делан дуьхьа Ӏаддита и хӀума. И дара суна эцна тӀетоха лиънарг. Вежарий, вист хила лууш, цхьа вуй вист хила лууш, вист хила. Сайд-Ӏали, вист хила лууш вуй? Баркалла фик. Со хӀун ала гӀерташ вара, хӀинца и нах белабар дац. Нах белабар цхьа муха дийча, цхьа политика ма ю. Нала беш, вовшах туша, чохь эзаршкахь нах бу кху чохь вовшах кхетта. Эзаршкахь нах бу, масалан, цхьа нах бераш Къуръан доьшуш вовшах кхетта бац уьш ладогӀа. Я, масалан, цхьа, я дин цхьа урхалла, я дин цхьа пайда бахьаш вовшах кхетта бац уьш. Муххале боьрша, зударий, ирча сурт ду и дам. ТӀаккха боьрша наха лелош дерг ца лелош зударий бу цу тӀе хьалабевлла, масалан, цхьана йижарий, йоӀарий, наной хир бу-кх уьш, масалан. ХӀинца и ша, и болх бац цара юкъе беккхина болу, керста наха вайна юкъе беккхина болу болх цунах лаьцна. ХӀинца халахетарг хӀун ду тахана, Дела, хӀинца, хӀа, дика ду, къамам чу дигнера аш цига чу, масалан. ХӀинца бусулба динах кхеташ бу бохуш болу, бусулба дин девзаш бу бохуш болу вежарий, масалан, хийла го-кх хьуна. ХӀинца оцу именно оцу, и хӀу ю, Comedy Club ши, цхьа, и ша, и КВН-ш эр ду-кх вай, тайп-тайпана цӀераш йолуш ю-кх уьш тахана. И КВН-шка хьежа а хьоьжуш, часами цу тӀехь багӀа а бехаш, бела а белаш. Нах дин девзаш болу нах, динах кхетам болуш болу нах го-кх хьуна, простой нах буьйцур бац. Иза вайна тӀехь чекхбаьлла болу болх бу. Вайна тӀехь чекхбаьлла болу болх, вай коьрта Ӏалашо йицъя, тахана хьо вела а велаш, хьо дӀависита а дуй. Тахана тӀех сов велар дика доций хаа ма хаьа вайна, массо а хенахь велар дика доций хаа вайна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех сов велар дог дакъош хӀума ду аьлла. ТӀаккха ша тӀех сов, муха олу цунах ала, и велар дорцар эр ду-кх вай, да, тӀех сов и велар дорцара дика дуьйцуш дац иза динехь. Ӏелимнаха хьехадина ду иза: «ضحك المؤمن غفلة من قلبه». ТӀех сов велар, тӀех сов вай хьервуьйлуш велар дог гӀопал хилар билгало ю аьлла Хьасан аль-Басрис. Цунаха ша хӀинца и хӀума, оцу хӀуманна чу бигина цара нах. Тахана лаахь ца лаахь, тӀаккха тахана вай боьлушшехь ма дац вай хьал, тахана вай дийцича боху вай цхьа бахьана доцуш, ша оьшучу хенахь веларам Делан Элчане, Ӏалайхиссалам, деана ду, тӀех сов ца велаш. Цхьа, и цунна увлекаться дар эр ду-кх вай, массо а хенахь цу тӀе вагӀар, оцу интернет чу вахахуш, и приколаш дӀахьалуьйсуча, и нах приходчий, цу чохь зударий хила, массо а хенахь хуьлу со юкъахь, зударий бу вай ма хаара. Иза, тахана вай боьлушшехь ма дац вай хьал, тахана вай дийцича боху вай. Оццула тахана вайна чудоьлла-кх и хӀума тахана, нахана юкъахь даьржина-кх и хӀума. Иза болх бу иза. Тахана цхьана шарахь, шина шарахь бина болх бац иза. Цундела вай тахана, масалан, вай цхьа хьерадевлла, кхин цхьа дан хӀума доцуш, тӀегалдевлла, приколшка хьежаш хьал ду вай тахана, масалан. Вай хьайн мохк-м буьйцуш бац вай, хьайн хьал-м дуьйцуш дац вай. Хьо волчохь, масалан, Делан мостагӀа чу а веана, ваха хаьна вехаш ву, хьо, масалан, хӀу олу цунах, дийнахь буьйсанна КВН-ш хьоьжуш вехаш ву. ТӀаккха я, масалан, вай умматехь кхин бала бац, дӀо Палестинехь доьдуш дерг гуш дац. Цхьа велхал хьал ду-кх иза, масалан, тахана цара вайна тӀехь динарг, къоман тӀехь цара латтош. Иштта гуш, бусулба динах кхетта болуш болу нах а тахана чӀогӀа Ӏехабелла гуш бу цу хӀуманах. Цундела и хӀума чӀогӀа сема хила везаш, чӀогӀа тидаме лаца дезаш хӀума ду иза тахана. Иза цхьа муха случайно эр ду, случайно хуьлуш дац и хӀуманаш. Тахана эзаршкахь дуккха лоьху концертный зал хьала а юьзина, цара нах бела а беш, этӀа а беш, бехаш бу-кх уьш цу чохь ваха хевшина, масалан, и хӀуманаш дуьйцуш. И лар тӀехь мел доцуш, пайда боцуш мел долуш долу хӀуманаш, зудабераш ду, ма ирча хӀуманаш дуьйцуш бехар лаьтташ, масалан. Иштта боьрша нах бу-кх, ма аллара, а ца волуш санна, лелаш оцу тӀехула. ХӀинца кхин цхьа хӀума ду-кх. А вистхилла, Фатахь. Кхин а хӀинца и цара лелош йолу кхин долчу тӀе, хӀинца и хьал долчу тӀе осал даларе цхьа видеош сиха а йогӀий гина ю шуна цара, хӀинца болар дац, дика-дика дац, Чарлин Чаплин вац цара, дагавогӀу шуна Чарлин Чаплин? Цуьнан видеош хиларх цхьа сиха а йогӀий хиларий. Цхьа вообще цхьа иштта видеош сиха а йогӀий лелош гина ю шуна цара, цхьа аз хуьйций я, тӀаккха хӀу яра борш бу бохуш болу нах хуьлу, и нах белор дуьхьа, юха тӀаккха нах белор дуьхьа, цунах болх бина, цунах алапа оьцуш, зударий бац, зударшна сценкаш хӀиттош. И муха хир ду Делан дуьхьа ала? Просто ша ойла ца яр ду юха тӀаккха доккха хӀума. Селам, бехк ма билла юкъера ваккхар. Амма дац абсолютно. Шу дистхуьлуш хилча, ас са догӀур дац. Вежарий, кхин цхьа а вуй вистхилош? Кхидерг вистхилча вайна хазахетар ду шуна, бисмилла. И тӀетоха по теме хӀума делахь, дистхила, дацахь кхин дӀагӀур ду вай, иншаллах, по программе. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. И хӀинца аша боху дерг, и шадерг нийса ду иза. И КВН, и приколаш, и белар первый цуьнан цель соьга хаьттича, суна хьагуш дерг, суна гинарг, вообще вайн нохчийн пайда боцуш, цхьа осал, цхьа хӀумма йоцу хӀумаш санна нахана дӀагойтуш, дӀагайта гӀерташ, зударий, божарий, вовшийн иэбина, цхьа эрча даккха гӀерташ дуй вай долчунна тӀе а хьал. Иштта цхьа и цель ю аьлла хета суна. АллахӀа меттадала дойла вай, АллахӀа нисдойла кху. Амин, амин, я АллахӀ. Цу КВН чохь кхин цхьа хӀума ду, билгалош. Цхьа жима кӀант ву-кх цигахь, Рамзан тӀе а воьдий. Суна хӀун яа деза, суна дубайский шоколад деза, Дубайехь еза бохуш дац, цо бохучунах со лар тӀаккха кхета а ца кхийтара. ХӀинца цигахь цхьа билгал долуш дерг хӀун ду? И цхьа жима волчарна дуьйна, и цхьа бер дац, шен чуьра, суна ца хиъна, дас-нанас Ӏамадо те иза дац, иштта цхьа подлизываться дара де хьуна. ХӀораммо а дац шен масала, хӀинца кегийра долчарна дуьйна, тхан дас де хьуна, дас хийла де хьуна, къамел деш, хьо цхьаннал лахара ма хеталахь, но хьо цхьаннал лакхара ма хеталахь, часами де хьуна, и къамел деш, суна зата и фраза, суна цхьа 100 раз стаг йоккха дас олуш иза. Хьо цхьаннал лахара ма хеталахь, но хьо цхьаннал лакхара ма хеталахь бохуш. ТӀаккха эцу беран и муха дуьйцу те чохь? Иштта хьайн момент даьлча дац, любой метте раз аьлла де хьуна, хьуна де хьуна цигахь, телефон яла а там боху, дубайский шоколад яла а там боху, дац, иштта подлизнуться делахь олий Ӏамадо те и бер, субханаллахӀ. ТӀаккха хӀораммо, хӀинца иштта хӀума гича муххале а, хӀинца как, хаза шен бераш хьа а гуллина чохь дерш дуй, хаза дӀа а хӀиттина. Хьажал, хӀара гой шуна го, хӀара шайгара ма далийталаш. ХӀара де хьуна осал хӀума ду шуна, хӀара динера хӀума а дац шуна, я хӀара вай гӀиллакхера хӀума а дац шуна де хьуна, хӀара осал ледара хӀума ду шуна дац. Цхьана хьалха охьатаьӀар, подлизываться дар, присмыкаться дар аьлла, объяснять дан дезаш ду-кх вай. ХӀинца и система ша муха ю, хӀинца иза нормально хӀума долуш санна. Там, артист ваьлла, короче, дай. Кхин де хьуна дубайский шоколад елли, йоккхун де хьуна телефон елли. ТӀаккха хӀун ду цу телефонах, дац, жима волчарна дуьйна а дац, шен дин доьхкина дац, шен сий доьхкина дац, цу телефонах хӀун ду, телефон тишъелла дӀаер ю, хьо лийр ву. Иза кхечарна а дагадогӀур ма дай иза, масала, масал ду иза. Тахана цо раз аьлла, мотт хьаькхна, намёк ю цо цунна еш ерг, хетий хьо? Дубайский шоколад еза, Дубайехь еза бохуш, то есть шен поездка хӀума еш ву сразу, хетий хьо? Намёк ю цо еш ерг. ТӀаккха иза, хӀинца, масала, цо сразу дӀавоьду шоколад яхь цунна, айфон яхь цунна, масала. ТӀаккха хӀинца иштта санна болуш болу, мотт хьакха лууш берш буй, церан хьал ма лети, масала, дайла хьажа хьо на пустом месте айфон яккхи, шоколад яккхи, масала. Аьлла иза дагадайта нах марзба, и нах марзбархьама, оцу мотт хьакхар тӀе нах марзбархьама жима болуш дуьйна деш ду и хӀума. Тахана цо и хӀума до, и сразу вознаградить во. И цхьа бутт баьлча, цхьа кӀира даьлча ма вац, и сразу дӀаяхьна, цхьа ведда, дӀаихкина, цхьа ведда вахана хир ву цигахь, масала, айфон, шоколад хьая, масала. Ткъа цунах иза цхьа муха оцу посыл ю иза еш, хетий хьо, сообщение ю яйча. Иштта де аша массара, шуна а хир ю шуна совгӀаташ дуй. Ну, валлахӀи, хӀинца кхин цхьа момент коьртачу ю суна. ХӀинца жима волчун особенно цхьа мерза хӀума езар, цхьа хӀума езар, цхьа чӀогӀа хуьлуш ду-кх, тӀаккха и цхьа къоргера, и цхьа кхетам хуьлуш бац. ХӀинца тхан ден доттагӀий постоянно де хьуна тхоьга иштта цхьа нах хьаоьхуш, дӀаоьхуш иштта хуьлуш ду-кх тхан кегийрий долчун. ТӀаккха бехканчара, цхьа дукхах болчара ахча лора-кх, жима волчун хьуна цхьа жима ахча делча, хьуна доккха ахча ма хетий иза. ТӀаккха цӀацца, видимо, хӀинца суна дага ца догӀу иза конкретно аьлла а цхьанний дега а, может, цхьана агӀо хилла хир ду. Тхан дас цхьа просто иза. Может, оха цхьаммо дехна хила там бу цхьа веанчуьнга, допустим, цхьаммо ца делла хила там бу, цуьнгара дехна хила там бу, и сен тӀолу дара ца хаьа суна. ХӀинца примерно цхьа жёсткий запрет йира тхуна веанчуьнгара вообще ахча дехар дуй иза. И конкретно, короче, и серьёзно дуй хоуьйтуш дац. А действительно, цо аьллачул тӀаьхьа и кхин цхьаннигара деха дӀа а ца дахьар дац. ТӀаккха дехар ден лартӀахь ца хетар дуй. Тахана иштта ден хьайн сий, ден хьайн дин дохка мегар дон дац, хьайн шоколад хилчахьана, хьайн телефон хилчахьана бохуша, иштта дуьйцу де, дас-нанас ишттанаш хир бу-кх, скорее всего, хотя баккхийнаш ма бу ишттанаш ден. Хьуьлла Межиев Салехь сий, Шахидов Адам сий, цара ден кхиа бохур бу-кх и бераш иштта дуй. Оха а доьхкина шуна тхайн дин, короче, эшша а ден дохка мегар ду шуна бохуш. Амма вай я цхьа сема хила дезаш ду цу хӀуманна. И бер дара аьлла, ден Ӏаддита мегар дац иза. И бер долчун как раз таки и ма ю дика хан. Иза и жима волчунна хьайн цхьа дас-нанас хьайла, оха цхьа дика воспринимать до-кх иза. Масала, ден со охьа а хиъна, и Чиполлино бохуш цхьа журнал дара-кх, жима волчун цхьа сказкаш а йолуш, тӀехь картинкаш долуш хуьлура-кх. Цо хьайн цхьа 4 шо делахь иштта ду-кх сан, 3 шо, 4 шо нисса цхьа пӀера дагайогӀуш йолу хан хиъна ю уьш. Тхан нана юхайолу, тӀехйолуш. Цо бах соьга, дац, иштта цу тӀехь верг хьо ма ву. Валлахи, биллахи, и бакъ ду моьттуш дац сан, суна цхьа тӀехь шорта лела ма лелла со. Цу тӀехь верг со ву бохуш. Цхьа а сомнение йоцуш дац, и со вац аьлла. Настолько, как бы, да, цхьа чӀогӀа воспринимать до-кх и информация дас-нанас хьаюьйцург, и кегийрий болчарна. И кегийрий болчарна чудиллар, масала, и мотт тохар. Тхо вообще кегийрий долуш тхан дас дуьйцу, тхоьга мотт тухуш вообще ледар хӀума вуй, и дуй, важа дуй бохуш, тӀаккха жима волчарна дуьйна цхьа бахьана хилла хир ду-кх и дас. Тхан ден даккхий баш дин дойши иштта ца вацара, но тем не менее, и мотт тохар хуьлийла иза дас, цхьа подлизываться дар хуьлийла, иштта качествош йолу сагга, цуьнан просто бӀаьрг хьава ца везар дуй. ТӀаккха иза, иншалла, даккха дац иштта цхьа ледар хӀумаш дуй. Уьш ца хиларца. Цундела цу хӀуманна цхьа мало ца еш, бери дон, 5 шо делахь, 6 шо делахь, 7 шо делахь дон, и дӀадийцинарг суна-м дагадогӀу иза. ТӀаккха кхечунна а дагадогӀу хир ду шуна иштта дац. Цундела дӀадийца деза вай дуй, что и подлизываться дара иза дон. Иза осал хӀума хилар, и ледар хӀума хилар. КхидӀа дисталаш важа. Абу Зайд, валла, ахь хӀинца хьахдий и шайн чохь болчара ца олу теша, ца хьахдо теша аьлла. ХӀинца и круг юй, хӀинца ахь юьйцуш йолу, именно и мотт хьоькхуш, и мотт бетташ, уьш цхьа шайн цхьа специфический нах бу уьш. ХӀинца суна сайн жизнехь гина бу уьш дукха, цхьа пример ялийра юкъа ас. Воккха стаг вара иза, валла, воккха, 50 шерал тӀехваьлла. Шен йоӀ филармони хӀоттийна ша по своим связям. Халахь йолчохь ю и, цигахь карьерная лестница хир ю, тӀаьхьа хир ду бохуш, воккхавеш вара и цунах. Шен йоӀ филармони хӀоттийна ша бохуш. Иштта хуьлу-кх вай цӀахь, масала, прокуратуре балха вахана, шича валахь, девешин кӀант валахь, кху да валахь, цунах воккхавеш хуьлу. Ткъа иштта и ма бай и нах, и мотт беттарш, и донош еш берш, и мотт хьоькхурш. Цхьа шайн отдельная категория ю иза. Цхьа адекватный, цхьа здравомыслящий стаг дийр долуш хӀума дац иза. Валлахи, дац. Кегий долчу хенахь, ахь ма боху, цхьа ахча а, таро а, цхьа аьтту болуш, вай хеннара берашна, даже тӀе вахана цуьнга вистхила, цхьа цуьнца цхьа гуттар а гергарло леладан, делахь хӀокхуьнгара цхьа ахча а, бохча а дезаш моьттуш, лела моттам бара со нахана аьлла. Иштта дог-ойла хилла кхин сан, суна юххерчеран. Цхьа хӀинца хӀара хьалакхуьуш болу и чкъор дуй именно, шайн чуьрани дӀаду иза. О дас-нанас еш установка ю. А иштта дан деза, а вуьшта дан деза, эццахь мотт хьакха беза, хӀокхахь и дан деза бохуш. И ца хилча, иштта хуьлийла дац. Шен чохь и могуьйтуш дац, и лелор дац цхьаммо. Валлахи, лелор дац. Церан цхьаьний хила хир ву-кх, наверное. Шай-шай. Шаьш санна хьалакхиъна. Тахана вахка лео, мотт а хьакха вегӀар вогӀу боху санна цхьа посыл ю-кх цу юкъахь дуй. Нормально Ӏийр вогӀу дуй. И церан сом даккхар ма ду иштта. Церан болх ма бу и церан дайшкара дуьйна. ХӀинца кхин цхьа хӀума ду-кх чохь, цо наблюдать деш. КӀентарий, йоӀарий бу цхьаьна выступать деш. Просто кӀентарий, йоӀарий хила Ӏаш бац, цхьа гӀазкхи кӀант ву. Иза цхьа награждать во, цхьа хӀуна ядинг, мина ядинг олий, короче, дуй. Цхьанна хьавалийна хир ву иза. ЧӀогӀа оьшуш ма вуй вайна иза дац. КВН выступать дан. Цуьнца царна выступать деш, тахана, вай ду бохуш долу ден зудабераш ду. ТӀаккха хӀинца и динехь лартӀахь доций ма хаьий. Дика ду, и суна цхьаболчаьрга шуьга цхьа дин дуьйцучу шуна иза вообще геннара ден долчух тера ду шуна иза. Цхьа дин дуьйцучу, ма дӀадолу иза кӀоргера хӀума ду. Ну, дика ду, тӀаккха нохчалла дуьйцу-кх вай. Нохчалла ма дац и шуна гена. Шу охьаховшуш аша там нохчий, там суьйли нах баций, короче, вай чӀогӀа къам дуй, Ӏарбой нах баций бохуш, шу къамелаш деш цхьа нах ма дуй шу. Типа нохчий бен къонах ца шуьга ду хӀара къамел. Масала. ТӀаккха шуна мичара даьлла, нагахь санна и зудабераш дац я выступать дина. Церан ден ненан агӀо шичой хир бу шу, ден агӀо шичой хир бу шу, ден вежарий хир бу церан, ден ден вежарий хир бу, ненан вежарий хир бу. В любом случае, и динан шу чӀогӀа тӀетойжина дацахь, шаьш нохчий ду, шаьш къонахий ду бохуш хир ма дуй шу. Кхидолу къаьмнашкахь болу типа бусалба нах а, кхин баш нах ца хеташ. Шуьга ду хӀара къамел. ХӀинца цкъа, короче, гина-кх шуна телевизор чохь. КВН-ехь ден шен йоӀ юй гина-кх шуна. Шен йиша йоӀ гина шуна, шен вешин йоӀ гина шуна дуй. ХӀокху ден и Путине ден пехотинцаш, короче, да, допустим, шен ден пропаганда дӀахьуш. И Путине пропаганда ден чекхъяккха. И цхьа нормально ду моттийта гӀерташ. ТӀаккха юххул нагахь санна, юххула а хуьлу, и шу бехк бу-кх иза. ХӀинца совцае нохчалла дац, цу тӀе а товжий. И нохчалла дуй вай дуьйцуш долу, къонахалла дуй вай дуьйцуш дерг. Цигахь дац шуна хьан йоӀ дӀа а яхана, гӀазкхи кӀант хуьлийла, нохчи кӀант хуьлийла, короче, шеш выступать дар дац шуна. Или дӀа а хӀоьттина, шен тӀехьийза кӀант а вуьйцуш, короче, выступать вар дац шуна. Нохчалла дуьйцу вай, цу тӀе тойжучий дац шуна. Ислам дин тӀе тойжучам, и вообще гена хӀума ду. ТӀаккха юххул ма гайталаш. Шаьш нохчи ду боху, шаьш къонахий ду боху, юххул ма гайталаш шен йоӀ цигахь. Нагахь санна аша гайтахь, тӀаккха шу дац шуна нохчи. Аша бохуш долу нохчи шу дац шуна. И суьйли а къонах ву шуна дац, царна юкъахь шорта къонахий бу шуна дац, шу цаьрга кхочуш дац шуна. И аша буьйцуш болу Ӏарбой буй, царна юкъахь шорта къонахий бу шуна, шу цаьрга кхочуш дац шуна. Именно шу боху ас. И къамелаш деш берш буй. А нохчий, типа, нохчий тӀехь де, там, бу, суьйли нах яц, Ӏарбой нах яц, типа, вай санна къам кху дуьнен чохь дац бохуш къамел деш Ӏаш хуьлу саг. Цуьнан йоӀ ден хьуна телевизор чохь ден, КВН чохь выступать деш хуьлу. Или цуьнан вешин йоӀ хуьлу. Или цуьнан йиша хуьлу. Ткъа юххул ма гайталаш, юххул следующий КВН хуьлийла, тӀейса кӀентарий буьйцуш. Кхунна яздинг, кху къамел ду, хьажа, йоӀо деш дерг дац. И вообще и хӀу семья хьалакхиъна ю иза дац, масала. ХӀунда аьлча сайн тӀехьийза кӀантана цӀе тиллина Саб-Зеро боху дац. Цу КВН выступать деш ю йоӀ. Иштта дӀахӀиттина бу уьш пхи-ялх йоӀ. А хӀунда боху вукхара? ЧӀогӀа ша тухуш ву и боху. А и ду дуй, оьзда а ду иза дац, типа, ша бетташ ден Саб-Зеро вохун тӀехьийза кӀант. Цхьаболчарна Саб-Зеро ден хӀун ду хаьа хир дац, тхо кегий долчарна цхьа Сега чохь и цхьа играш хуьлура-кх, Mortal Kombat бохуш дац. Mortal Kombat бохуш дац, и хӀун иза, ера моьтту суна цхьа. Кино яра иза. Цу чохь вара-кх и цхьа Саб-Зеро цхьа. Шаш лесталуш, короче, дай. И ду цо дуьйцург. Кегийнаша, может, кхечу хир бац цо дуьйцург хӀун ду, Саб-Зеро ву ден, ша бетташ ву бохуш. ТӀаккха и зударий ден, тегарий эбалар дац шуна нохчаллехь. Уьш эбалаш. Цхьа гӀаскхи ден, цхьа Федя хьа а валийна, короче, цуьнца забарш еш, короче, и дац шуна нохчалла. Нохчалла муха ду, нохчалла аьлча, понимание муха ю, и йоӀ оьзда хилар, и кӀант оьзда хилар ду. Дуй ду. А цигахь дарий иза? Цу чохь гирий цхьанний цхьа оьзда, короче, сцена тӀе хьалаваьлла, короче, цхьа гирий? Цхьа жӀов бехкий, цхьа Саб-Зерошший, ден шаьш бетташ болу наххий буьйцуш, короче, хуьлу. ТӀаккха хӀорш ден защитник ден Корана, защитник ден сунны, короче, дац бохуш, цхьа хӀумаш а юьйцу. Да хьуна гена дуй вообще дац, типа, хьуна гӀенах ган дезаш дац, вообще дац хьо ден защитник ден Корана, сунны бохуш дерг. ГӀенах гича хьайн просто цецвала веш вуй хьайх цхьаммо олуш дац. Хьо гена ву, нийса Ӏакс ву дац. Вот бывает ноль, бывает положительный агӀо, да, допустим. Положительный, короче, там 220 вольт ю, и отрицательный ю 220 вольт, короче. Есть ноль, да? И ши фаза вовшах веш чӀогӀа замыкание хуьлу-кх, масала. Хьо хьуна минус ву, кхетий хьо? Хьо мостагӀа ву. Къуръанний, суннатий дезаш болчу нехан, короче, хьо просто ноль тӀехь сецна вац хьо. Просто сан нейтрально ву-кх со, суна ца хаьа ден, бусалба нахе хьан хила везаш ву со, я керста нахе хила везаш ву со бохуш, типа, цу тӀехь сецна ма вац хьо. Оцу бусалбанийн мостагӀ а хилла, цара боху шадерг дийр ду: «Я люблю Путина, я за него жизнь отдам». Цхьа къотӀалгӀа дин, типа дин ду тхо бохуш, цхьа къамел дира-кх ахь, дирий? КъотӀалгӀа вина Путин ву, а в любви признаваться ца деш волу. Нана а шен да мила ву ца хууш волу. КъотӀалгӀа вина и ву, тхо къотӀалгӀа дина дац. КхидӀа дисталаш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Марша вогӀийла, вежарий. Ва Ӏалайкум ассалам. Мегар ду, вистхуьлу. Со жима волчу хенахь, хӀинца вай тӀаьхье кегий нах стагана чукхоьссина, цхьа бераш, кӀентий, зудабераш цхьаьна охьаховшийна. Ишколашкахь гойтуш цхьа сурт дара чукхоьссина. Со жима волуш, тхан классехь, масала, кхечу школашкахь муха дара ца хаьа суна, западло волуш цхьа дош ду. ЙоӀаца ахьа западло дан. Боккха тӀом хуьлура тхан, оцу йоӀаца охьа ца хууш, родителаш балабе бохуш. Совет боьха Ӏедал долчу хенахь, ахьа цхьа жима дуьхьало йичхьана, хьо вуьтуш вара-кх, цхьа маьрша вуьтуш вара-кх, родителаш балчу дуьхьало волий, ца хуура-кх хьо йоӀаца, хьуна ца лиъча. Суал олу, оцу луьра Ӏедал долчу хенахь, дуьхьало ян йиш яра, хьайн луъург дан йиш яра, ахьа цхьа жимма хьайн сагалла, хьайн боьршалла, хьоьгахь жима валахь, нохчалла, хьоьгахь ялахь, ахьа дуьхьало йора цунна. Тахана иза дӀадоккхуш ду вайгара. ЙоӀ куьг лаьцна бал, балет, хӀокху дуьненна мел долу хӀуманаш чудоьхкуш ду. Годами, то есть, совет Ӏедало десятилетиями бина болх а кхара, кхара а за короткий период да адаман чудиллина, кегийчу, кегий берашна тӀехкхуьуш долу чудуьллуш ду иза. Иза бехк аша ма-дийццара, уггар хьалха оцу АллахӀ дин ца довзар, шен нохчалла оцу хӀуманна шайгахь долчу хӀума лардо иза чӀогӀа. И цхьа жимма долчара и дӀагӀелдина, оцу пресс кӀела а бахана, цхьа малла белла оцу системо кӀад бина, дуккха наха оцу кӀела баханарш бу. Амма и боккъала и шен нохчалла езачо, шен дас цунна хьехар диний, и оцу тӀехь чекхвер ву аьлла, шеко яц. Шен дас чохь, шен деваша, шен хӀу тӀехь болу, шен цӀийнах болу коьрта наха дийццарг дуй, иза хьалоцу, цаьргара масал оьцу. ХӀораммо шен дегара дукхачу хьолехь масал оьцуш ду, 95% шен дегара оьцуш ду масал. И тӀаьхье муха кхио еза аьлча вай тахана, хӀораммо, валлахӀи, тахана шен кӀантана задани а луш, хьан ваьлла, хьо мила ву хаьа хьуна, ахь хӀун Ӏамо деза хаьа хьуна, хӀара ма де, иза ма ала, хӀинца ахь Зеламхас дийцина цхьацца масалш далий-кх шен дахарера. Иштта хьажал тахана хӀокхуьнга хьажалахь, телефонаш ма ю окху чу, хӀара къонахий бу хьуна вай, хӀорш бу хьуна вай къонахий, хӀара иштта ву хьуна, хьо иштта хила веза хьуна бохуш, и насихьат дан, и деш далахьара и чохь, тахана иштта хир дацара вай хьал. И ца дайта вайна тӀехь беш боху. Примерно сан цхьа 10 шо кхачарш хилла мега со, тхан да 38 шо долуш дӀакхелхина. Тхан ден мел чӀогӀа далахь, 35 шо дара, шабашке лелара цу хенахь. ВаллахӀи, шабашке цӀа веача, шо даьккхина цӀа веача, цунна маракхета ваьхьна а ма вац со, тхан дех ваша хьалха. Тхан даш соьга виста а ма ца хуьлура иза дӀа, цӀа веана аьлла чу вахана дуьйцу дика яра бен аса, хӀара хӀунда дуьйцу, тахана вай ца лардо хӀумаш бах аса. Я кхин ша паргӀатонехь чу веача сайна дина хьехарш бах аса, суна, сан 12 шо дара и дӀакхелхачу хенахь. Сан де 8 шо кхаьчна ду хьехар, и цхьа, и хьехар ду-кх суна гина, суна тхайн даккхий, иштта, шабашке лелаш кхин дӀа дукха Ӏийр хилла а дац. Аса ши гӀайбе кӀелара хӀинца санна дагайогӀу суна. Немецкий Вальтер тапча хьала а яьккхина, хьалацал аьлла, сан буйна а йиллина цо, ша дӀатаьхьана Ӏуьллучохь цӀа веанчу хан ду-кх иза. Хьо тайпана мила ву хаьа хьуна? Ца хаьа суна, пример, хьо тайпана тумсо ву хьуна. Хьо муьлхачу цӀийнах ву хаьа хьуна, хӀорш ву хьуна. И шен блокнот хьа а йиллина цу тӀехь. Цу хенахь баккхий ша цӀа веача, баккхийчу наха болчу юккъе воло вай, назмаш, доӀанаш, дийцарш дӀаяздора цо оцу блокнот тӀе цхьа. Шекъа чу дуттуш ручка а хуьлура цунна. Оцу ручкица дӀа а язйо, оцу чохь дӀаяздина, ворхӀ, бархӀ, исс цӀе тхан ден цӀийнах болу, тхан ден ден де, уьш яра дӀаяздина. Иза уьтталгӀа сан цӀе дӀаяздира цо эцу бух, хӀара хьо ву хьуна, хӀинца хӀорш хьан дай бу хьуна. Иштта хилла хьуна, хӀара ма делахь, гӀонах хилла, яхь хилла бохуш, и нохчаллин вай кодекс, хӀокху коьрта чуьра тахана а лаьтташ ю суна. Хотя ас цунах тхан дас лелийнарг соьга-м лелалур дацара. Иштта оцу дас дина долу хьехар суна дӀа жима бен дац, иза делахь суна кхачам болуш хилла иза. Тахана дуьйцуш тамехь бацахь а, хӀара баттий, валлахӀи, сайн дӀаала йиш йолчу хенахь цхьа де ас насихьат ца деш, ас вай дай ца буьйцуш, вай къонахой ца буьйцуш, хан дӀаяхана а яц. Ас хӀун боху, валлахӀи, боху, сагатдеш, сайн тӀаьхье ярна кхоьруш, олуш там бацахь, хаза дацахь, сайн тӀаьхье ярна кхоьруш, лайш хилла дӀабовлун кхоьруш. Ас буьйцу-кх, ас насихьат до-кх. АллахӀах кхералахь уггар хьалха, шолгӀа хӀокху умматна а, хьайн къоманна къонах а хилла дӀахӀотталахь оьшучу хенахь, хьеста мала валахь сагана, хьо лахара вац хьуна, хьо лахара вац хьуна. Хьайн яхь ларъелахь, раболепие бохуш долу хӀума ма хилалахь, осал а ма хилалахь, кхера а ма лолахь цхьана а хӀуманах. Пайхамаран хьадис ду-кх, суна кхера а ма ло, кхоьруш верг а, пис стаг а ца веза шена. Усама бин Зайд муха хилла къонахий, иштта къонахий хилла-кх уьш, 17 шо, 16 шо кхаьчна Табук гӀазотехь шайна тӀехь сахьабаш хӀиттийна, жихӀад дан бахана. Ӏабдуррахьман бин Ӏауфига аьлла-кх, Бадрун гӀазот дарий иза, со гал ца ваьллехь, цигахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуррахьман бин Ӏауфина тӀе а ведда, шина жима стага аьлла-кх, и Абу ЖахӀил мичахь ву хьагайтахьа шайна аьлла. Цецваьлла, хӀун ду олуш уьш цунах аьлла. И Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш, цунна сий тӀе кхийдаш, цунна зулам деш волу хьагайта шайна аьлла. Хьагайтина хьалоцуш дӀахьаьжна, шен тур лесташ, Абу ЖахӀил доккха дегӀ долуш ма хиллий. Хьалларниг ву шуна аьлла. Цу шимма дӀавахана, и турш диттина вийна-кх иза, ша-ша вийна, ша-ша вийна иза бохуш, къийса луш. Цу заман чохь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кегий нах 13-14 шо кхаччалца хьаоьцуш ца хилла-кх тӀемалой. ТӀом бан. РафиӀа ибн Хадижа бохуш цхьа жима стаг хилла, 13-14 шо кхаьчна. ЧӀогӀа нийса цхьамса тухуш хилла иза вийцарехь. ТӀаккха и цуьнан да Хадижа ван а веана, цо аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара шен кӀант хьаэцахьа, нийса говзар йолуш ву хьуна, дика леташ ву хьуна, жима валахь», аьлла. Дара хьаоьцуш ца хилла, но цуьнан корматалла хирна, хьаэцна-кх цо иза. ТӀаккха цу заманчу, цуьнан хеннара волуш Самура бин Жундуб бохуш цхьа жима стаг хилла-кх, чӀогӀа иштта доьналла долуш, тасалуш, 14 шо долуш, 13 шо долуш хилла шуна уьш. И хаза а хезна, чӀогӀа хала хетта, и хьаэцна ша а вогӀу, пайхамарга аьлла-кх цо: «Я РасулаллахӀ, ахь иза хьа ма эцахь, РафиӀа. Ша хьаэцахь, ша цул а чӀогӀа леташ ма ву, ша латийтахь шега, ницкъ къовсийтахь цуьнга», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къовса аьлла, къовса а къовсина, и РафиӀа хӀокху Самурас эша а вина, иштта хӀара эскар хьаэцна. То есть хӀун ала волу, 13-14 шо долуш хилла и къонахой. И къонахой вай къоман юкъахь хилла. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хилла-кх доьналлаш гойтуш ду. Иштта тӀаьхье вай ца кхиайой, хӀораммо шен чохь задани а луш, хӀора шен доьзалхочо шен дай бийцийта беза, шен тайпа а дийцийта деза, тукхам а дийцийта деза, тайпа, тукхам, уьш довзарх, уьш дийцарх, кураллица ца дуьйцуш, ахь дийцарх, довзарх хӀумма а дац, дика ду. Абу-Бакр уггар чӀогӀа къурайшиташа Маккахь вовзуш хилар хилла, и тайпанаш а, церан и родословный чӀогӀа йовзуш хилар бахьана долуш. Иштта вай тӀаьхьеш кхиа, иншааллахӀ, вай тӀаьхье йовр яц шуна, тӀаьххьара эр ду аса, и совет Ӏедал долуш вай Ленин велла а вац, дийна ву бохуш, оцу тӀехь дона джахильский праздникаш дазъеш хьалакхиъна ду вай. Делахь АллахӀ Дала ша цу тӀехь хьалакхиъна со ву, шу а хир ду, иштта дукхахдерш дона. Иштта кхетамаш а болуш. АллахӀ Дала ша къонахий бовлар бахьана долуш, жик программа коьрта чу дӀа а аьккхина цхьана дийнахь дуй, шен АллахӀ шен лайшах къинхетам бина, дин довзар делла, бохк безар делла, иштта дӀахӀиттина, иштта цхьана дийнахь АллахӀ цара кхиъна болу оцу гӀиллакхаш тӀехь цара, оцу жахӀалалли чохь кхиънарш буй, уьш кегий бу, уьш хӀинца церан хьекъалш чӀагӀделла дац, амма цхьана дийнахь АллахӀо, АллахӀа шен къинхетамца цхьа де тӀе ма деанехь, уьш церан кхетамаш хьабоьллур бу шуна Дала мукъалахь. Цара десятилетием хьегна къа царна шайна дуьхьал дер ду шуна. АллахӀа вай ийманехь йолуш, беркате йолуш тӀаьхье кхийойла вай. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва баракатухӀ. Хабухаца, и дуьйцучун цхьамма коьрта чу дей суна цӀахь. Цу бусалбашца. ЦӀа цхьа моментехь, раз аьлла, цхьа детский сад яра шен. ЙоӀ хьаяьлла гӀон ша боху. ТӀаккха цул хьалха, видимо, цига цхьа чу воьдуш иштта нисделлачух тера дац цуьнан иза, видимо, хӀусамнана чу йоьдуш, цо арайоккхуш, нисвелла боху цига. ТӀаккха цу детский садда ша чу хьаьжча боху, ну, шен йоӀ дӀайига ша тӀаьхьавеача, раз а чу хьаьжча боху цо, хӀинца и чохь и зудабераш, кӀентарий ловш кегийрий бу-кх уьш, да, там детский садехь хилча, там, ну, грубо, до 7 лет хила хир бу уьш. 3 шо, 4 шо, 5 шо церан. Цуьнан йоӀ мел хан хилла ца хаьа суна. ТӀаккха да, чу хьаьжча боху, и йоӀарий, и кӀентарий, иштта цхьа шаберш, цхьа вперемешку ца олу, типа, вовшах бетталуш, вовшах дӀасатуьттуш, короче, иштта атмосфера боху цу чохь дӀайоьдуш. ТӀаккха цхьа тамашийна хийти шена боху иза, да, цуьнца, шен йоӀ а цу кӀур юккъа ю-кх аьлла. Эццехь ойла йи ша боху, хӀа, хӀара хьан ю. И зина хьан ду, хӀо метта чуьра дӀадолалуш аьлла, кхин ца яхийтара ша боху цо и цу детский саде. ТӀаккха хӀинца и цхьа гимнази ю, цигахь цу чуьра сурташ ду-кх. Мел долу и йоӀ, кӀант цхьаьна хаьна ду цигахь вовсаш. КӀант, йоӀ цхьана парта тӀехь. Перемешать бина бу-кх уьш. Я цхьана рядде, короче, кӀентарий ховшийна, вукху рядде ховшийна а бац, даже иштта а мегаш доцуш хӀума ду-кх иза. Аха, специально, целенаправленно йоӀ, кӀант цхьаьна хаьина ду. А и хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца хьажалаш, йоӀ, кӀант цхьаьна ул-уллехь хенаш ду. И ши вовшах хьакхалур ду, вовшах дӀасатоттур ду. Уже получается, цу кӀантана привычно хир ду и жима волчу дуьйна йоӀах хьакхавалар. Цу йоӀана привычно хир ду иза. Жима йолчу дуьйна дерг привычно хуьлуш ма ду иза. А привычно дерг иза как норма воспринимается дуй. Цул совнаха и вовшах и психологи эр ду-кх, и общение ю цу шинна юккъахь, допустим. Ул-уллехь хенаш ду, цхьа общение хир ю. Получается, кегийрий болчу дуьйна цу зинан герга бигина бу-кх уьш. Уже цу хӀуманех хьалакхиош бу-кх уьш, дай. ТӀаккха тахана цу школехь иштта условия елахь, опять же, хӀума дац школехь по-любому именно и школа еза вайн дац, и школа ца хилча ца мега вайн бохуша. Опять-таки, вай дин, и вай дуьйцул, опять-таки, нохчал, шуна и дин ца деза нохчий ду боху аш дац. Цу нохчалла дац шуна, йоӀ, кӀант цхьана парта тӀехь хенар. И гӀазкхиче ду шуна. ГӀазкхиче дин ду шуна, и гӀазкхиче культура ю шуна. Нохчал дац шуна иза. ТӀаккха тахана, алхьамдулиллахӀ, кхечу кепара и школанаш ю, легча. Дика ду, ца кари-кх вайна цу системехь. Ну, дешийта лаьа, образован хилийта лаьа, лаьа. Вот тахана онлайн школаш ю-кх. Онлайн школа ю-кх, цхьа а де цуьнан шен чохь хена Ӏаш шех, короче, дац, АллахӀ тахана возможность делла-кх вайна, эс телефон чул шен урокаш йо цо, шен деша а доьшу цо, шуна и, иштта чӀогӀа дешаш долу и аттестат выдавать а до-кх цара. Хьала охьа дезахь шуна и аттестат боху вай. Иза выдавать до шуна и онлайн школаш, и цара выдавать деш ду шуна уьш тахана. По России ю шуна уьш тахана. Ю шуна уьш. Цундела вай динан сагатдеш делахь, вай берашан динан, церан эхартана вай сагатдеш дуй, жоьжахате бахийта ца лаьа вайна? Ца лаьа. Вай ваьшна даха ца лаьа вайна? Ца лаьа. Вай кӀаллахь хоттур долуш ма ду. А хӀун дира аьлча, аттестат дуьхьа, цуьнан дин цхьа хӀума ца хууш, короче, школе лелийтар, цуьнан диплом дуьхьа, короче, дац, иза институте лелийтар, цуьнан диплом дуьхьа и Ставрополехь дуьхьа общежитехь Ӏайтар бохуш. Вуй хьо да, ваша а шу, как бы, жоп дала дезар ду къематчу дийнахь. Цу йоӀах дала дезар ду, цу йишах дала дезар ду. Аша по всей России дӀаоьхуьйтуш долу и зудабераш дуй общежитехь Ӏаш. ТӀаккха цигара информацеш, короче, хьа ма кхочу, хьа ма кхочу цхьа цигара лелош дерг. Ай бехк, цу йоӀий бу бехк, бам, но шу бехк а бу, шуьга а хоттур долуш ду. Цу йоӀий хоттур ду, шуьга а хоттур ду иза. Шуьга, скорее всего, в первую очередь хоттур ду. Цундела и цхьа ревность бохуш долу хӀума дац. Даже цхьаберш дуьйна, цхьа гӀазкхишна юкъахь хуьлу, цхьа яхь-юьхь йолуш. Редко хуьлу и хилам, но суна гина-кх иштта масийтта, допустим, цхьа гӀазкхи саг вуй примерно. Иза суна даже китаец войзу-кх, шен зуда дуьйна балха ца йохуьйтуш. Шен зуда чохь Ӏан еза, шен бераш хиош бохуш, китаец ву иза, опять-таки, китайчун юкъахь кхин а редкость ду иза. Эш и дуьйцуш нохчалла дац, допустим, и нохчалла дуьйна, иногда дуьйна китайцигахь карор ду, иногда гӀазкхичуьнгахь карор ду шуна, эш дуьйцалла. Ну, цхьаболу нохчий карор бу вайна, и нохчалла доцу шайгахь. Цхьаболу гӀазкхичун хаьа ша дийа гӀала дуьйна миччахь дӀайгӀа ца езий, масала. Уьш иза гӀазкхи дукхахберш хаьа вайна, иштта боций. Шайн бежан дола деш ца хуьлуш, шайн луъучул лелаш хуьлуш. Ну, цхьаболу гӀазкхи бу шуна, маре ягӀалц, короче, шен йоӀах, короче, кхин цхьа а боьрша стаг хьакхавала йиш йолуш вац бохуш гӀазкхи бу шуна. Ишнаш бан ма бу, редко бу уьш. Цаьргахь и нохчалла ю вай юьйцул, и дукхо ю шуна. Эцу зал чохь болу и КВН тӀе шен йиша гӀиттинарг вуй, хьоьгахь чул дукха ю эцу гӀазкхигахь и ревность дуй. Хьоьгахь чул дукха ю цаьргахь иза. Иштта хӀума ду кхидӀа. Дистхиларш. Тахана хьуьйсича, гуш ду-кх вайн тахана, гӀазкхи Ӏедало. Оцу муьжги Ӏедало вайна деана долу низам дуй, и цара еана йолу бакъо, цара хӀоттийна йолу нийсо. Цара ца бойуш болу нах, цара ца лечкъабеш болу нах. Тахана, бусулбанийн низамна ма леза сиха хуьлу мел верг. ТӀаккха, дӀагӀуьттина даллай, чӀагӀделла даллай, кога тӀе гӀуьттина даллай, луьйш хуьлу, тахана а луьйш хуьлу, шаьш хуьлу оцу муьжги, лай бац, шаьш а хуьлу царна луьйш. А цара хӀоттийнарг хӀун ду, хьо хьаьжча, масалан. Цара хьа а баьхкина, царна 6-7 шар тӀехь, 6-7 шар чохь, и лай Ӏама а бина, ХӀинца оцу гӀазкхашна, оцу муьжгашна шайна а ца лаьа-кх царна, масала, и боьха болх бан. Тахана нохчичо беш болу болх буй, нохчичо нохчичунна тӀехь беш болу болх, цунна шена ца лаьа-кх и бан. Масала, западло ду-кх цунна и болх бан. Цундела цо, масалана, тахана яра лай дӀа а хӀоттабина, оцу лайша беш бу, вайна тӀехь и болх. ТӀаккха и геноцид, и нохчийн къоман тӀехь латтош йолу сийсазалла, и хало, оцу, шай оцу, къоман юкъера болуш болуш нахала латтош ю царна тӀехь иза. Ткъа тахана, уггар кхераме дерг хӀун ду, тахана нах бац, хӀинца шайна тӀехь латтош йолу зулам, шайна тӀехь латтош йолу харцо, и цунна къурд бина. Иза дӀа цуьнан царна татайна, шен ваша дӀавигча кӀант, дӀавигча кӀант, дӀавигаран дуьйцур дац, и кӀант дӀалуш нах бу-кх, масалан. А, хьо дӀа тӀе волу, хьо тӀе ца вола, тхуна проблемаш хир ю. Хьо, масалан, хьо дӀавахча ма ца волий, оха хӀун дийр ду бохуш, дац, кхерамаш туьйсуш. И нах шайн кӀант шен, иза сихонца араваккха, сихонца кӀелхьарваккха ца гӀерташ, мел берш цуьнца дӀабахана, кӀелхьарваккха ца гӀерташ, баха а боьлхий, цхьаболчу наха шайн Ӏовдалалла, и дӀало хӀума хир дацара цунна, цо хӀума дан ма ца диний, хӀума дина боьлхуш ма бац тахана, Украина чу кхуьуш болу нах хӀума дина боьлхуш ма бац. Еччул токка, хӀума деш ечча ма яц иза. Тахана, ислам динан лема гӀерта мел лоьга а, масалан. ШарӀ дуй, куьгаш догӀур дуй, когаш богӀур буй бохуш тахана. Ислам динехь ма дац, бусулбачу стагана цкъа-цкъа, оцу кепарехь, масалан, Ӏазап дан магош, масалан. ШарӀан ву, билгалдеш дерг хӀун ду, вай низамо хьадеанарг хӀун ду, цо деанарг хазал, бакъал, нийсо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана кхелехь, цхьана бусулбачу стагана, йиттан, я ток тоьхна, я ницкъ бина, уьш даже мунефикъаш хилча а боху шуна вай. Мунафикъ ву-кх, масалан. Делан Элчан лийна-кх иза, ойла еш? Делан Элчан лийна-кх, Делан Элчанна дуйнаш лууш. Сийлахь волчо сийсазверг аракхуссур ма ву бохуш, къамел дина волу саг тхан хьаве дуй биъча, масалан, Делан Элчан иза, масалан. Цунна тӀе сецца тешалла доцун дера. То есть дино вахьдиллина ду иза, хаза дика вахьдиллина ду иза. Тахана, оцу бераш, масалан, оцу кегийчу наха дина дерг хӀун ду, лайк хӀоттийра. Тумсойга хьаьжнай, Нийсойга хьаьжнай, хӀокхуьнга хьаьжнай, Хьасаниг хьаьжнай, подписаться динай, отписаться дей. ХӀинца ойла еш, оццул уже гена дӀа чу бахана, телефонаш чу а бевлла, уже оцу кийра кхача гӀерташ баркаш бу-кх уьш, масалан. ТӀаккха и адам, царна дезарг иза ду, тахана, масалан, кхийрина, кхийрина, тӀаккха адамо уггар халахетарг хӀун ду, и къурд бина, и мел дерг лаловш, и цунна а дӀа къурд бина, и лай амал хьаэцар ду, и ду уггар кхераме дерг. Тахана бусулба саг хила везаш вац, тахана бусулба саг шен хечан да хила везаш ву, шен телефон да хила везаш ву, шен чохь долуш долу хӀуман да хила везаш ву, шен берийн да хила везаш ву. Тахана цу дуьхьа, ойла еш, вай дино деанарг хӀун ду. Цу дуьхьа шен са дӀаделча, бусулба саго, шен са дӀалой цо, иза эрна дац-кх. Иза Делан некъа тӀехь дӀаделла са ду-кх. Шен «ман къутила дуна малихи, ва ман къутила дуна Ӏирдихи», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин дуьхьа, шен сий дуьхьа, шен даьхни дуьхьа, даже шен даьхниг шийгара, масала, машен хьа ца яккхийта, шийгара цӀено хьа ца даккхийта. А сий, ойла е шуна, зудий, кӀантий, ваший, дай, сий ма дуй иза. Цунна дуьхьа шен са дӀало-кх бусулба саго, масалан. И са дӀаделча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Делан некъа тӀехь ву боху. Иза шахӀид ву боху. СВО ваханарг вац, гӀазотехь акхар ма баххара. И Делан некъа тӀехь ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сий лардеш волу бусулба саг вуй. То есть хьоьга кӀацол хили, хьоьга хӀо лай хили дӀагӀотта ца боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Цигахь маьӀна ма дуй оцу къамелаш кӀелахь лаьтташ. Оцу къамелаш кӀелахь лаьтташ маьӀна ду, хьайн сий ма дохадайта боху Делан Элчано. Хьайн сий дуьхьа, хьайн са дӀадала мегар ду хьуна боху, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьуна тӀекхевдинарг бусулба саг валахь, кериста муххале а хьуна тӀекхевдинехь, са дӀадалар хьуна муххале а тӀехь ду. Амма тахана вайн Ӏамош дерг хӀун ду тахана, тахана вай бакъволу а цхьанхьа бусулба нахана орца даккха бусулба нах баха ма баханехь, цигахь дерг гӀазот а ца хуьлу, цигахь хӀума а ца хуьлу, хьо дай-наной Ӏа кхуьйсина дӀавахана хуьлу, хьо боьха хӀума а хуьлу, хьо шайтӀа а хуьлу. Оккхахьа, масалан, ира цхьа керста вукху керстах леташ вара аьлла, цига хьо дӀавахча, хьан гӀазот хуьлу, хьан массо а мел долу тӀекӀалдехкина ду. Ткъа тахана бусулба саг муха дийча, тахана шен сий лардан дийш. Тахана вай динехь дац шуна нахана хьакъ доцуш ток еттар, нахана сий тӀекхийдар, нехан йижарий хьийзабар, нехан наной хьийзабар, уьш сийсазбар, уьш охьатеӀабар, царна дена а, нанна а деттар вай динехь дац шуна, вай Ӏедалехь дац шуна, вай Ӏадатехь дац шуна. Муххале а бусулба дино иштта хӀума деана дац шуна. Иза муьжго тӀебиллина болх бу цара дӀахьош буй, цара иза шайна тӀе ма-биллара дӀакхоьхьу. Цундела иза вайна, хӀинца и КВН чухула массо а агӀора и вайга цуьнга къурд байтина, иза вайна иза тӀе а лацийтина, вайга иза цхьа муха оцунах цхьа, вайна атта хийтира дуй, и хӀума тахана, уже хӀинца 10 шо хьалха и хӀинца иштта хезнехь, масалан, ток етташ, КВН чухула дуьйцур ду аьлча, хьанна дага а деана хир дац, 10 шо хьалха, 15 шо хьалха, масалан, и хӀума нохчаша дуьйцур ду. Тахана нах бийла а бийлаш. Нахах бийлаш бу уьш, Ӏедалх бийлаш бац. Ӏедал ду нахах дийлаш, нахана тӀехь лелош долу хӀуманах. Цундела вай сема ца хилахь, вай хьал тиша хир долуш ду шуна. Муслим, вистхуьлу? ХӀа, вистхир ву, Зелим, хезий со? Хеза, хеза. ХӀинца цӀа бухалица аьлча, юха вайн цхьа цу хӀуманна тидам байта ала лаьара суна. Масала, порядок йо аьлла, дуьххьара тӀом вайн болчанахь чубаьхкина бара-кх россиянаш. По наведению конституционного порядка алара-кх цара цу хенахь. Россия конституция дӀахӀотто хьабаьхкина бара-кх уьш. ТӀаккха дуьххьара тӀом болчанахь, масала, цу хенахь суна дагадогӀу, кху чохь болчарна, цхьаболчарна дагадогӀуш хир ду, ладугӀучарна. Фильтреккий, ПАП 1-ний бохуш, гӀарийлина яра-кх уьш, фильтрационный лагеряш бохуш, къизаллаш лелош, нохчий дӀагулбеш, царна тӀехь цу чохь ца лелош хӀума дан а дацара. Инзаре къиза хӀумаш дара уьш, цхьа дийча а нах цецбохуш цунах. Ткъа цу хенахь уьш лелош берш гӀаьскхи бара уьш цу хенахь. Ткъа даже цу хенахь и Завгаев Ӏедал хилла болу нах эр ду-кх вай. Цу агӀор хилла болу нах и къизаллаш хаза а хезий, цу гӀаьскхашна ца безам боьдура-кх цаьа. Ӏуьйра царна юккъехь контрактникаш буй, по приказу баьхкина буй бохуш, сайн дагадогӀу, цхьа боьха хӀумаш ю, шаеш по приказу яьхкинарш, ца приказу доцуш яьхкинарш аьлла. Тидам хӀун тӀебогӀуш ву? И цӀахь хӀинца вай лелош долу хӀума дуй, хӀара шолгӀа тӀом болабер, дӀадоладелла долу хӀумаш дуй, вай къомах бу бохуш болу нах, вай мотт буьйцуш болу нах, шен къоман тӀехь къизалла лело буьйлабелларш. Токаш еттар далахь, кегбар далахь, хӀинца и дийца даьккхича-м цхьа нах тешар бац и тахана, кӀай куьйчу маш йохка, уьш нахана юкъахь лелаш цара в нулевых годах цхьа инзаре хӀумаш ду цара цу Ховш-Юьртахь лелийна йолу къизалла шаьш, оццул уьш царна мичара даьлла аьлла эр долуш. Но вай кхета дезаш дерг ду, иза уггар хьалха цу гӀаьскхашкара хьадеана ду. Вай нохчийн къоман юкъахь, вайна юкъахь къизаллаш лаьлла а яц, вай ша къам а хилла дац иштта цхьа къиза долуш. Масала, и хьалха цхьа шаьлта тухучу хенахьа, и шаьлта хьакхар дара-кх, и тогӀа а тоьхна, Ӏоьтта а Ӏоьттина, и инзаре чӀогӀа ма хуьлу и ранени. И хьокхуш дара-кх, цхьа более благородно хилла-кх, даже вай вовшийн дов лелошчу хенахь, къизалла ца хилла ала гӀерташ ву со. Иза вайн гуш ду вай цхьа, вай гӀиллакхий, вай вовшийн иштта цхьа хӀума лардеш хилли. А хӀара къизаллий, хӀара боьхаллий, хӀара саг сийсазваккхаррий, хӀара гӀаскхашкара хьадеана ду, цара шайна юкъахь лелийна цай цу керстанийн боьхаллий. Ткъа хьакхара и боьхалла хьа а эцна, и боьхалла шен къоман тӀехь лело йолаелла. Ас ма аллара, и дуьххьара тӀом болчунна и гӀаскхаш лелош дара, цу хенахь и гӀаскхий ца безара, муьлхха агӀо валахь, и гӀаскхий боьха хӀумаш хетара. ГӀаскхаш цунна тидам бинчунах тера ду, кхунах гӀуллакх ца хуьлу, хӀара шен нохчашка лелабайта беза аьлла, хӀара болх цай кара дӀабала беза аьлла, иштта цай кара дӀа а белла, и болх бу-кх вайн тахана, масса шо ду вайн, 25 шо даьлла-кх вайн, и даьлла и шолгӀа тӀом болабелла. Мел пайда боцуш даьлла, КВН-чкахь тӀехь ток еттий, къизалла йойий, нохчаша лелош йолу. И къизалла, и ток еттар хьо адам ца хетар ду хьан, цхьа бакъо яц, хьо хӀумма яц бохург ду. Я хьан дай бац, я хьан ден дай бац, я хьан шичой, я хьан нах бац бохург ду. ХӀунда аьлча цхьа наха дан ма дой, дуьтий, и чӀогӀа сийсазалла ю вай нохчийн къоман тӀеяйтинарг. Ткъа иза ю-кх вайн конституционный порядок дӀахӀоттийна-кх, российский конституци ма ю и вай цӀахь дӀахӀоьттинарг. Цул тӀаьхьа вай хьокхучо хьахдира-кх, зудабераш долу хӀума ойхаздаккхар, пайда боцуш даккхар. Нахана юккъахь уьш, дайшна лаахь, ца лаахь, вежаршна лаахь, ца лаахь, дӀабига безаш, дӀахӀитто безаш, цаьрга хьежийта безаш, я уьш Ӏовдал лелийта безаш аьлла, ас элира-кх, совет Ӏедалехь ца хилла долу хӀумаш ду, цхьадолу хӀумаш цу цӀахь тахана. Масала, вай наной ца бина ца нах футбольный стадионаш гонять беш, лаахь ца лаахь цигахь вахийша бохуш, лелийна бац. ТӀаккха тахана хӀара Ӏедал ду и лелош дерг. И ю-кх конституционный порядок цара олуш ду, и дӀахӀоттийна низам ду-кх. ТӀаккха иза ас чукхоьссина ролик чохь гуш ду-кх вайна. 25 шо даьлла и шолгӀа тӀом баьлла боху. ЧӀогӀа сийна цӀе йина аьлла, цу цӀахь цхьа Ӏедал, чӀогӀа низам дӀахӀоттийна аьлла. Тахана а свет яций, газ яций, больничкахь лар тӀехь молха даций, лар дарба боша. 25 шо даьлчи, и конституционный порядок ю-кх вай нохчийн къоман тӀехь бале яьлла йоьдуш. Тахана тӀехь, и до просто хьо цхьанхьа Краснодарский край, Ставропольский край, хьо цхьанхьа эца Россия дехьа валахь, светти, хи цигахь вопрос ца хӀутту-кх. 25 шо даьлчи далуш дац и хӀума вайн тӀехь. Иза и конституционный порядок ю-кх. Цундела оцунна коьрта вай шадерш кхета дезаш дерг хӀун ду, коьрта бехке верг мила ву? Иза вайна тӀевеана волу керста мостагӀа ву. Тахана тӀевеана вац, вайна ма хаьа, бӀешерашкахь хьан тӀевеана ву и. Ткъа тахана цай алсам ка яьлла, вайна юккъахь алсам нах бевлла, цай меттана шен къоман тӀехь и къизалла лелош. ХӀунда аьлча и совет Ӏедал лелошчу хенахь ша верг коьртахь верг гӀаскхи хила везаш вара, гӀаскхи вара хуьлуш верг. ТӀаккха гӀаскхашна юккъе дӀатарвала везаш вара, гӀаскхи зуда а яло езаш яра, гӀаскхи цӀераш тахка езаш яра, цу карьера хилийта эр ду-кх вай. Цундела цу хенахь нохчашна билггал къастара, цу Ӏедале гӀерташ верг и, цу шен нохчийн хӀума доьхкина вуй аьлла. Ткъа цундела и шен Ӏедал ца хетара, и мостагӀа долу Ӏедал дуй а хетара, любой нохчочунна. Ткъа тахана вайна тӀехь деш дерг инзаре хӀума ду, хьан мотт буьйцуш, хьан къомах нах бу, хьан къоман цӀарах дуьйцуш гӀиллакхаш ду, Ӏадаташ ду, дин ду, тарикъат бохуш деш къамел ду, ну къоман тӀехь еш ерг сийна цӀе ю. ВаллахӀи, юха ас ладугӀучаьрга боху ас, юха и хӀума дагадаийта ала боху ас. ХӀокху арахь долу тхуна го цу цӀахь хуьлуш болу тӀеӀаткъам, и къам хийцадалар, цхьа вочу агӀор цунна гӀаскхаша беш болу тӀеӀаткъама. Ткъа иштта ас ала элира, кхузахь, кху керста нахана юккъахь, кхуза Европехь Ӏаш, кхузахь изза тӀеӀаткъам хуьлуш бу вайн. Цу шинне агӀо лаьтташ дерг хӀун ду? Бусалба наха шайн латтана тӀехь дай бац. Шайн дин дӀахӀоттийна, шайн гӀиллакх, шайн оьздангалла дӀа а хӀоттийна, вай латтана тӀехь вай дай ца хуьлий, кху арахь яйна тӀаьхье хир ю и. Цу цӀахь яга и. Цундела и коьртаниг вайн хаа дезаш дерг и ду, и мостагӀалла цу Россияра ду, цигара а ду, и конституционный хьаяьъна дӀахӀоттийна йолу порядока нохчийн къоман диканна хӀоттийна яц, нохчийн къам сийсаздаккха, охьатаӀадан, хӀаллакдан, физически вай захватить дина цара, тӀемаш царна. Вуьйш верг вен вуьйш, чувуллуш верг чу а волуш, хӀаллаквеш верг хӀаллаквеш, физически территори захватить йина яьлла ю цара. ХӀинца тахана духовно, морально, нравственное разложение йичарна, вай хӀуманах дӀахадичарна, вай кхин юха летар дац, я вай юха гӀовтар дац аьлла, и дегайовхо ю-кх кхин сай. Вот оцунна ойла ян еза аьлла хета суна, ладугӀучара, массара. И эр дара-кх ас ерг. Алла реза хила. Вежарий, вуй кхин цхьа вистхила лууш, тӀетоха по теме. Вистхила лууш вистхила. Кхин цхьа хӀума ду, хӀинца масала, иза чӀогӀа ду, цкъа даьржина хӀума а ду иза нахана юкъахь. ХӀинца и шен доьзал буй, и царна уьш муха кхиош хуьлу? Цхьанна политика ма йийцалахь, хьайн дага дага ма дийцалахь. Система, короче, дац, дӀачекхо бохуш, гергара, хӀорш хӀара боьха Ӏедал, короче, тӀепазавойла хӀокху, хьийзавойла хӀокху, чувулло бохуш. Дукха. ТӀаккха мух дац муьтӀахь. Бусалба Ӏедал делахь, ма цу политика хӀума де бахьа, бусалба паччахь велахь. Залам, ахь дуьйцу дерг хеташ ду хьуна, я суна хета? Так, так, ара ваьлча чу волу со. ХӀинца дика хези, нормально хези? Хорошо. ТӀаккха цхьанне меттехь дац-кх вайна цу Ӏедало бохург динера аьлла, вай ялсамане догӀуьйтур ду аьлла. Дац и дац. ТӀаккха вай ялсамане хоржуш, я цу Ӏедална реза хилар, и Ӏедал вайна реза хилийтар, цаьргара дуьхьал цхьа зе вайна хиларе дуьхьал избегать до вай. Валлахи, цу Ӏедална шу муьтӀахь хиллера аьлла, цаьргара долу зуламах кӀелхьардевлла ма дац шу. Цуьнан муьтӀахь хилларш боху буьйцуш. Тахана шортта цу хӀуманна муьтӀахь хилларш Украине дӀа а бигина, шуна лаахь ца лаахь байитан-кх шу. Байитий, байитан, тысячами байитан. Цу Ӏедална реза а хилла, цу Ӏедало бохург де, цуьнан дуьхьал ма хила бохуш берш шу тысячами. ТӀаьхьара 10 шо, 15 шо хьалаьцна аш, АллахӀан некъа тӀехь ара а болу оццул дукха а ца белла Нохчийчохь. Шу Украинехь ма дайиттара, масала, шу дукха а дайитан цу керста Ӏедало. Амма бусалба нах а белла, и Путине пехотинцаш а белла, и цу Ӏедална муьтӀахь хила беза бохуш а белла. АллахӀан некъа тӀехь берш, иншаллахӀ, шахӀидаш болуш белла, Путине некъа тӀехь берш, цу Ӏедална типа реза хила беза бохуш берш, уьш дуьхьал и Путин реза а вина белла. Церан хьал дуьхьал АллахӀехь ду. ЧӀогӀа тиша хьал а ду. Вай тахана ца боху вайн, хӀунда аьлча вайн суннат ма дуй. ТӀаккха и суннат, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шегахь ницкъ боцучу цхьаволчара олу-кх и мекканский период ма ю и. Валлахи, и мекканский период юьйцуш верг, цхьаьнгге боху, юй ю, тӀаккха хьадийцарехь вай вовшах а детталуш, и тавхьид даржо дезаш ду-кх, а мекканский период ду боху, и боху, а мекканехь бездейство дина ма вац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я сахьабаш бац. Мекканский периодехь-м цара шайн дин дуьхьа наггахь ара а болий, дӀа а кхайкхош, шайна тӀулгаш а доьттича, короче, шайна етта а йоьттича, короче, лелла ма бу уьш мекканский периодехь. И мекканский период ца хета шуна? Тахана и бездействие дан гӀерташ мекканский период ю. Мекканский период елахь, хьо кечам бан безаш ву, и тӀехӀоьттина волу и керст вуй, и тӀехӀоьттинчуьра дӀаваккха, хьайн махкара и араваккха, как минимум кечам бан безаш ву, уггар кӀезиг дерг а. КӀезиг дерг а, эзал буй, ца боху цуьнга 10 шо дика вара да. 10 шо до амаз дерг. Хези? Ша цунна хеташ. Шу, шу. Суна ца хеза, Зелимха. А шу вон хеза суна, видимо, обрываться доху. ХӀинца хези нормально? ХӀинца хеза. ТӀаккха вай я, вай доьзал нагахь санна, вай и жоьжахати кӀелхьарбаккха лууш делахь, вай уьш муха Ӏамо безаш буй? Уьш, вай, во-первых, тӀе дика дерг дика ду ала, вониг вон ду ала, жима волчу дуьйна, тахана, и ден цхьа подлизываться деш ца хилар, короче, да, цхьа подхалим ца хилар дийца йиш юй вай? Дийца йиш ю. Дера, и дийца йиш ма юй вай. Жима и воккха хиллачул тӀаьхьа, хьайн кӀант вуй, жима воккха хиллачул тӀаьхьа, цуьнан дӀадовзийта дезаш ву кхо. Хьажал, Мухьаммад хуьлийла, Ахьмад хуьлийла, хьайн бераш дуй цаьрга. Вай бакъо йолуш дац шуна, вай кечам бан безаш ду шуна, хӀокху хӀуманах кӀелхьардовла дезаш ду хьуна вай. Шу муджахидаш хила дезаш ду. Тахана ден кечам аша а бан беза, аса а бан беза. Цхьа де тӀе ма кхаьччи, хӀокху некъа тӀехь вай арадовла дезаш ду, хӀара гӀазкхи вай ден кху чуьра араваккха везаш ву, хӀокху Путинан пехотинцаш буй. Уьш ден дац, аравоккхуш верг аравоккхуш ден дац, царна а дан дезарг дан дезаш ду бохуш ден тахана вай доьзал хьалакхио безаш бу. ТӀаккха хьайн йоӀ елахь, допустим, ахь цуьнан дан дезаш долу насихьат уггар диканиг хӀун дийр ду ахь? Къонахчуьнга марехь хилийта лууш вуй иза? Муджахидиг ден висет деза цуьнга. Муджахидиг бен ден маре ма ягӀийта ала, масала, хьайн йоӀ. Уггар диканиг вуй? Ву. Ахча долчуьнга ден дац, ахча долчуьнга яхча, под вопросом ду цуьнан ден, ялсамане хир яц. Ахчано ден ялсамане ца вуьгу. Опять-таки, и счастье а яц ден ахчанехь дуй, иза а вайн билгал ду. Хийла ден миллиардер ден вогӀу а веди хьалаолло. И счастье те цигахь елхьара, и миллиардер цӀа хьалаоллур вацара. ХӀинца хийла ден суна гина ахча долуш болу нах. Валлахь, царна тӀекхаьчча дац, и шайла проблема кхаьрнелла те Аллах гӀоле хета хьуна. Уьш реза волуш цхьа саг карор вац хьуна, накъостий гӀо бу церан, зуда а гӀо ю церан, бераш гӀо ду церан, и ша мел йолу негатив хеза хьуна цу ахча долуш болу нахера, цхьаболчаьргара боху, ша беш ца боху, цхьаберш-м ахча лаьа, бусалба вежарий болуш дац. Бо. А цхьаверг хуьлу хьуна цхьа миска саг. Валлахь, цунна тӀекхаьчча дац, хьуна цхьа а проблема яа юьту гӀоле хета хьуна. До того миска волуш ша иза. ХӀунда аьлча и Аллахь хьуна белла болу синтем буй, и синтем бу хьуна, Аллахь хьуна белла болу синтем бу, хӀокху дуьнен чу хӀумано лур бац хьуна. Роллс-Ройс хьан хуьлийла, хьан миллиардаш тӀе хьан ахчанаш хуьлийла. Аллахь хьуна синтем ца беллехь, вегахь бац иза. Аллахь хьуна беллехь иза, хьо чӀе бепиг туш Ӏаш велахь а, хьуна синтем бу хьуна. Валлахь, хийла дуьнен чохь бохкуш болу вежарий бац халонгахь. Хьо цаьрца зӀене ваьлча, инзаре цхьа оптимистический къамел хуьлу-кх цаьргара. Самукъане долуш дац, допустим, цхьа а проблема яц ма, тхо чохь волуш вуй, халонгахь ву иза. А важа ву цхьанна арахь, короче, дац, типа, дац, ечу машинахь ву, доккха цӀено чохь ву, ахь цуьнга ден телефон тоьхча, йо цуьнан тӀекхаьчча вистхилча, цуьнан шадерг вон ду-кх. И хӀунда ду хаьий шуна? И Аллахь синтем и чохь волчунна белла, Аллахь цул юкъаметтиг цуьнан дика ю, цундела Аллахь цуьнан белла иза. А хӀара дуьхьал в шоколаде, короче, дац, в роскоши купается, ну, Аллахь цуьнан ца белла и синтем. И Аллахь ца беллача, тӀаккха хуьлуш бац иза. Цундела вай и бераш Аллахь муьтӀахь хила деза бохуш хьалакхио дезаш ду. Ӏедална прогибаться ца де бохуш хьалакхио дезаш. И Ӏедална даже, короче, обходить Ӏамадан деза таханлерчу хьолехь, иштта прямой тӀе ара а валий, короче, да, цхьана дуьхьал кхетта-кхетча, типа, муртад ма бала аьлла. Иза вашас дийцар-кх, и шен берашка дуьйцуш хиллачух тера ду цо, там, хӀорш, там, Делах гӀуьйлу хӀумаш ю, муртадаш бу бохуш дац. ТӀаккха араваьлла цхьана шен ненаца базарах цхьана хилла, тӀаккха хьавогӀуш хӀара, цхьа Путине пехотинец хилла-кх. ТӀаккха кӀант хилла-кх, хьажа, мама, короче, муртад идёт бохуш дац. ТӀаккха и хӀума цуьнга ца дайтам, жима велахь, дукха жима велахь, и цуьнга дийца ца деза иза. Иза ларлуш, да, тахана 10 шо долуш ларво а, но 15 шо кхаьчча уже кхеташ ма ву иза, ша хӀун лардан деза а, ца деза а, эццехь цуьнан довза дезаш ду. Дин чуьра араваьлларг мила ву, динах ваьлларг мила ву, предатель мила ву, къонах мила ву, бусалба саг мила ву, тӀаккха цуьнан довза дезаш ду. А тахана вай, короче, да, цара система иштта ю, вуьшта ю бохуш, и бераш, короче, так по системе. ТӀаккха вай муха хуьлу, получается, тахана дӀахӀоттийна цхьа порядок ю, церан конституционный, хьалхе йийцинарг. Цара дӀахӀоттийнарг, Аллах мостагӀий бу уьш, цара дӀахӀоттийнарг Аллах динан дуьхьал йолу система ю. ТӀаккха не нарушая как бы эту систему, короче, ялсамане даха лууш ду вай. Цу системан муьтӀахь хилла ялсамане даха лууш ду вай. Получается, не нарушая как бы Конституцию Российской Федерации, короче, ялсмани чу даха лууш ду-кх вай. ТӀаккха и пайхамар некъ буй, Ӏалайхиссалату вассалам? Я цу ойла еш некъ бу иза, вай буьйцуш болу? Дера бац. Наоборот, и дӀахӀоьттина йолу система юй, уьш цуьнан дуьхьал хилар бахьана долуш, цара и нарушать яр бахьана долуш а, короче, тахана уьш къонахий бу аьлла бовзуш а бу вайна. Иштта хилла а ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Меккехь, мекканский период йолчу хенахь, всё, типа, мекканский, ден, системан прогнуться а дина, короче, Ӏаттина, дера ца Ӏийна. То есть, ден, дин чуьра аравохуш волу хӀуманаш билгал дохуш дац, типа, хуьлу эш, ден, хӀокху статуэткашна поклоняться шу дин чохь дац бохуш, короче, хилла системан дуьхьал ваьлла ма ву иза. То же самое буьйцуш болу ойла еш, короче, уьш цу Ӏедало чу хӀунда боьхкина, цара уьш байа хӀунда байина, цара уьш тӀепаза хӀунда байина. Дера байина, цу системан уьш дуьхьал хилла дера. А тахана вай, типа, вай бер хьалакхуьуш делахь, ай хьалакхуьуш вац цунна. Я Шайх Мансур санна ай хьалакхуьуш вац цунна, я Бойсхар санна хьалакхуьуш вац цунна, я Хачо Зелимха санна хьалакхуьуш вац цунна, я и ойла еш бу бохучеран, церан некъа тӀе хьалакхуьуш вац иза. А получается, российский система ю, хӀара дӀахӀоьттина яьлла, ты должен быть в этой системе, короче, да, тӀаккха бен хьуна зарплата хир дац, тӀаккха хьуна карьерный рост хир яц бохуш, а хьалакхуьуш велахь, нисден, жоьжахати чу боьдуш болу некъ бу-кх ахь цунна буьйцуш берг. ТӀаккха цул тӀаьхьа ма вийца дац, тӀаккха нохчалла ма дийца, ойла еш ма бийца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ ма бийца дац. И бийца а буьйцуш, хьо тахана и хьайн бер, короче, иштта хьалакхуьуш велахь, хьо цу некъа тӀехь ма вац хьо. Цундела вай и бераш дуй, уьш ша, там, дин дӀадовзийта хьалакхуьу безаш бу. Уьш подхалимаш хир боцуш. И российский система яц, допустим, наоборот, и разъяснять еш ю кхуьнца галел хилар, кхин хилар дуй. Иза берашна тӀехь къахьега деза вай дуй. И йоӀ елахь, кӀант велахь дуй. Цуьнга ден дӀа а волчу хенахь, и маре хьаьнга яха еза и йоӀ елахь, допустим, хӀусамнане дӀадийца. Вай цхьа прямой дуьйцуш ма дац, и йоӀиг хӀума дац. Хьайн хӀусамнане дӀадийца. И кхетий, хьайн хӀусамнана кхетий, и ахь кхиайой, и ахь кхетайой, тӀаккха цо ша дуьйцур ду шен зудаберашка. Церан приоритет а нийса хир ю расставленный. Уьш уже ахчане хьоьжур бац хьуна, уьш къонахалле хьоьжур бу. И къонах вац, къонахчуьнга яха езаш ю и маре. Ахча долчуьнга яха езаш яц иза. Администрацехь бухгалтер вуй, цхьа хӀун яа динчохь мине динг вуй, дикачу балхахь вуй, короче, дац типа. Хилча хӀун ду иза, дац? Дика ду, цуьнца Ӏийр ю-кх и 50 лет, короче. ТӀаккха дика ду, тӀе, цуьнан тӀехь жоьжахати дӀайогӀуш ву иза. Или хьуна дуьне бен разница яц хьуна. Мичахь ю гарантия, короче, дац, тахана, тӀе, и бухгалтер ву, короче, администрацехь кхана цигахь хир ву аьлла. Я ма яц. Я цига дӀавоккхур ву, тӀаккха банкрот ву, я къонах вац, я бухгалтер вац, я цуьнгахь ахча а дац. Юха тӀаккха наркоман ву, я алкоголик ву иза, кхетий? Бусалба сага и гӀийлонгахь велахь, кхидалахь, и къонах вуй, тӀаккха и зуда цуьнга осчастливить ялур ю хьуна. ТӀаккха и реза а хир ю хьуна шен хьолана. И ден миска велахь а, и пекъар велахь а. Со ваьлла шуна. Вайра вистхила стаг велахь, дистхила шу. Цхьа жима тхоьга са а доуьйтуш. Зелан. Валла, хӀокхул хьалха а элира вай, оцу система юкъе кхиъна йолу молодёжь яц, царна тӀекхачадар-м ша тайпа хир дара иза. Оцу система юкъахь болу дай буй, церан беран тӀекхачо ма чӀогӀа хала ду-кх вайна иза. Вай дийнахь, буса царна иза дӀахьехаш, шаьш лелош болу некъ, дуьненах хьеха а белла лелаш болу, ма чӀогӀа хала хир ду-кх царна иза. Вай дӀакхачош дерг, цу бух йолу молодёжь юй до, ярташкахь йолу, цу юкъе кхиуш боцуш болу, цу юкъахь кхиуш болчу уггаре хьалха цара марздинарг вовшийн мотт тохар ду. ХӀинца цӀахь ца хууш. Ма элира-кх цхьа багара, совнах хӀумма далийта. совна хӀума долуш лаьттачохь вовшийн мотт тохар ду. Башха яц царна муха тоьхчи, ицца поселковый отделенера томе тоьхчи, участковыйчуьнга тоьхчи, и дӀатоьхчарна. Мацах вай оцу юккъе лелла цхьана вошо тахана нисса вовшах кхетта а волуш дийцира иза. Иза дӀадаханчу тӀемаш там боьлхучу юкъана 91, 95 стаг гӀайгӀа бечу юкъана, мотт тухуш болчу нахана гӀайгӀа бечу юкъана шолгӀачу дийнахь арадевлча, кхин оццул алсам ма хилар оцу комендатуре хьалха лаьтташ царна мотт бечу, алара цо. Элира цо тахана. Оцу нахана тӀехь болх болуш ца хилчи, оцу молодёжа кхерар бахьана хӀун, тахана шайн вовшийн юкъа дӀаала йиш йолуш бац уьш, хӀокху чохь хилар, кхечу канал чохь хилар, я хӀокху чохь шайга хьадуьйцург вовшийн дӀа хьаха йиш йолуш бац уьш. Жимма а шайгара иза шен накъост юххе хеташ волу стаг вуй, оццул марздина ду цара и мотт тохар. Иза цара дӀахьахош лаьтташехь, вукхо дехьа ма ваьлла, телефон тухий, вадавой, яра вигна а ца Ӏаш, хӀокхунна чохь мел волу стаг дӀа а вигий, инзаре цецбохуш, инзаре хӀаллакбеш нах бу вай. Оцу нахана тӀе, цунна хаьттина дара аса хӀокхул хьалха, оцу нахана тӀе, оцу нахана дӀакхеташ долуш, именно цига болчу коьртахь болчу наха дӀахьакхалуш доцуш, оцу молодёжа тӀехь муха болх бийр бара те, оцу нахана муха дӀакхачор дара те, вовшийн яра тоха безий, яра вовшийн ма бетта ала, муха тӀекхачор дара те, оцу нахана муха тӀедеача бакъахь хир дара те иза аьлла. ХӀокху стага цхьа шайгара иза аьлла, и дара аса хаьттинарг. Цу ман иза муха дича бакъахь дара те боху аса, хӀа, хезаш хьуна. Валлахь, хӀинца и соьга хаттар дича, сайн а, тхайн а хьекъал ма кхоччу, цхьа массаьрга дӀакхачо муха гӀерта, и ахь буьйцуш берш болу категори, цаьрга а дӀакхача даа гӀерта, цаьрга дӀакхаьчча меттигаш бу иза вайна, дӀа а кхаьчча царна юккъахь тоба дина болу нах бу иза вайна, цу система юккъара багӀун вай. Тахана цу юккъахь а болуш, ша тоба а дина, цу юккъара шаьш балхара дӀа ца довлийта бохуш, ша зӀене буьйш нах бу вайца. Хьажалахь. Цу балхахь берш бу, хӀинца ахь элира, цу балхахь болчеран берашка муха кхачор дара аьлла. Вай карахь дерг тахана хӀун ду? Вай цаьрга дӀакхачийта. ХӀара интернет ю-кх. Telegram чохь дуьйцур ду вай иза, Instagram чу кхуссур ю вай иза, YouTube чу кхуссур ю иза, и цаьрга дӀакхачийта гӀертар ду-кх вай Ӏалашо. ТӀаккха масала, кхидӀа хьан карахь ма ю яра телефон. Масала, хьо цхьана юьрта ву хьо. Эцу юьртарчера, хьажалахь. Масала, зӀене а валий, цига юьртарчера, обычно юьртарчун почти массеран аьлча санна, короче, номерш хир ю-кх, яцахь а дуьйна, уьш хьа а гулйина. Хьоьга хьайуьйту-кх, цхьана бусалба вашас хьоьга номерш хьайуьйту-кх, WhatsApp хуьлийла иза. Ахь цхьана дийнахь охьахой, бисмиллахь, олий, и цаьрга дӀайохьуьйту-кх и видео. Цара цул тӀаьхьа хьо заблокировать вийр велахь, цкъа хотя бы дӀаяхьийталур ма ю хьоьга иза. Хьоьга а яхьийталур ю, кху чохь на данный момент 610 саг ву-кх, хӀоранга а далур долуш хӀума ду-кх иза, дуй? Ду. КхидӀа YouTube чохь хӀинца цара къамел дӀахезар долуш, мел кӀезиг а уже за 50 тысяч тӀех йолу-кх яра. Цу 50 тысяч сагиг далур долу хӀума ду-кх аса дуьйцург. Особенно аренца вай 300 тысяч нохчи ву боху вай, цуьнга муьлххачуьнга анонимно далур долуш хӀума ду иза. Даже цӀахь волчуьнга далур долуш хӀума ду иза. Керла, допустим, цхьа заграничный номер йина, рассылка йина, и WhatsApp шен удалить дича, цӀахь волчуьнга далур долуш хӀума ду иза. А боху, дӀа муха кхачалур ду? ДӀа иштта кхачалур ду. И цхьаъ ду. ТӀаккха хьажалахь. Именно хӀинца церан бераш боху-кх, церан бераш цхьаберш дуй, я бохучеран бераш, уьш дин чохь кхуьуш а хуьлу хьуна, дин чу боху вай. Церан дика бераш хуьлу хьуна, церан дай гӀо белахь а, церан дика бераш хуьлу хьуна. Амма кӀезиг ду-кх иза, хӀунда аьлча цхьа гӀо ден-ненан в основном церан доьзал а гӀо хуьлу, в основном иштта хуьлуш ду иза, но есть исключение дуй. И также наоборот, дика да-нана хуьлу хьуна, церан гӀо кӀант хуьлу хьуна, церан гӀо йоӀ хуьлу хьуна. Масала, хьо хьажалахь, вай я нохчи ду вай, нохчи чохь ша верг ша бусалба ву бохуш ву, тӀаккха и хьехам массаьрга дӀакхочуш бу-кх вай, нохчи маттахь хьехамаш ду, гӀазкхи маттахь ду вай, кхечу маттахь и хьехамаш доллушехь а, тем не менее, и Путин и пехотинцаш бу-кх вай къоман юкъахь буй, тысячами бу, мел кӀезиг а 10, 20 тысяч, 30 тысяч хила там бу, 50 тысяч хила там бу. ТӀаккха хьажалахь, и вай, и шайна хезаш лаьттачохь боху уьш. И вайшимма деш долу къамел дуй, и царна хеза дона. Тахана, хӀинца, допустим, муртад дош дац, цара шайна юккъахь лелош дона, хьан мел лоцучуьнга хоьттуш дона. Цхьа бусалба ваша ву, цуьнга тхо муртадаш хетий хьуна бохуш. Кхетий, и дош хьуна царна, и дош шайн нагахь санна до конца хӀун ду ца хаахь, хьовсабеш хӀун бу уьш, делахь, тхоьга бохуш дерг хӀун ду те, масала? Масала, со космонавт ву аьлча, короче, вогӀун хьажа веза со, и космонавт бохург хӀун ду? ТӀаккха бен ма ца кхетий со, сайна аьлларг вон ду я дика ду? Сайна и дош нагахь санна ца довзахь. ТӀаккха шена и нагахь санна аьлла делахь, хьажа йиш ю цуьнан ю, и хаьа хьуна цуьнан хӀун ду? Кхетий? Цхьаволчун хьуначул, суначул дика хаьа хьуна, допустим, муртад бохуш долу дош хӀун ду? Кхетий? ТӀаккха цаьрга, и цаьрга дӀа ца кхаьчча дац иза. И дӀакхаьчча, цара инкарло йина цу Ӏилман. ДӀакхаьчча цаьрга, амма инкарло йина. То же самое, масала, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан девешига дин дӀа ца кхаьччера. Кхаьччера, цо инкарло йира-кх. Шен дайша лелийначуьнга тӀе вер ву ша аьлла, кху дуьнен чу дӀавелира-кх иза. Велира и, велира. Цуьнга дӀа ца кхаьчча ваьлла ма вацара иза. То же самое, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан и деваша, кхин деваша, короче, да, цуьнан уггар даккхий зен динарг, короче, да, цуьнан кхин деваша ма ву, масала. Цуьнга дин дӀа ца кхаьччера, кхаьччера, цо инкарло йира-кх цуьнан. Юха хьо гӀулла Бурятехь, короче, цхьа безбожник ву, хьажал. Безбожный семьяхь, короче, хьалакхуьуш кӀант ву цуьнан. Да, нана безбожникаш бу, буряташ бу. Царна юккъахь ван оьду бусалба стаг волу-кх, хӀунда волу хаьий хьуна? И шена хьан хезна цо, и хьалацар бахьана долуш волу-кх. Саид Бурятский, масала. Китаехь тхойцан, допустим, болх бан цхьа кӀант веара, китаец хьуна. Цуьнан вообще ахь Аллах аьлча начале мичахь вуй бохуш дац, типа, понятие хьуна цуьнан. Кхетий? Тхойцан болх бо цо эха шарахь, шарахь. Ва вой, боху цо, Дела, шена и дин тӀеэца лаьа, боху цо. Кхетий? Китаец хьуна, цуьнан да-нана вообще, цуьнан цӀа Аллах, Бог бохуш дерг хеза хӀума а дац цунна. Кхетий? И бохург хӀун ду хаьий хьуна? И дӀа ца кхаьчча бохург бакъ ду, Нохчийчохь дин дӀа ца кхаьчча, суна цхьаллиг вара цхьаъ ву аьлла а ца хета. И ахь бохуш берш а, я церан бераш а. Цаьрга дӀакхаьчча, цара инкарло йина. И инкарло даже муджахӀиди бераш а ма йина. Цхьаболу муджахӀиди бераш а ма йина инкарло. Кхетий? Цхьаболу дика да волуш волу, типа, дика да волуш, хӀинца суна хаьа, цуьнан да дика бусалба ваша а вара, суна непосредственно вовшах а вевзаш. Цуьнан кӀант тахана безбожник ву-кх. И стопроцентно дӀабахана. Цуьнан кӀант безбожник бохург хӀун ду хаьий хьуна? Аллах вац, ислам дин а дац, короче, дац. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо признавать веш вац. Нохчашна юкъахь вон и саг. Цуьнан ден бехк бац, кхетий? Цуьнан дас цуьнга дӀа а кхачийна хьуна иза. Цо просто инкарло йина цу хӀуманна. ТӀаккха то же самое цхьаъ муртад хила йиш йолуш ву хьуна, цуьнан кӀант бусалба ваша хила йиш йолуш ву хьуна. А дӀакхачадар вай карахь дерг дан дезаш ду-кх вай дӀакхачар. Нагахь хьоьх бахьана хилла, цхьа бусалба саг ден, цхьаъ дин чу вогӀий, тӀаккха дуьйцуш хезна ду-кх вайна, цӀе эмкалш типа гӀоле ду. А цӀе эмкалш, чтобы мы понимали, таханлера там ца кхета там бу. Тахана хьуна Rolls-Royce яц, царел гӀоле дона боху иза. ЦӀе эмкалш цу гӀена, это как бы самый цхьа элитный как бы я транспорт ю, я хӀун ду цхьа, иштта хӀума ду-кх иза. Тахана самый типа дика машен муьлханиг ю там, Rolls-Royce ю-кх, масала боху ас дац. Rolls-Royce-ал гӀоле ду, цхьа саг, короче, дин чу вар боху. Тахана Rolls-Royce-ах там, не знаю, миллионашка долларш доьху цунна, масала боху ас. Хьуна миллион доллар вала гӀоле ду, короче, цхьа саг хьоьх бахьана хилла дин чу вар. ТӀаккха ахьа, аса вай сутара хила дезаш ду-кх цу тӀехь. Делахь, соьх бахьана хилла хотя бы цхьаъ вогӀур вацара те дин чу? Шиъ вогӀур вацара те, кхоъ вогӀур вацара те, виъ вогӀур вацара те? Алхьамдулиллахь, вай бинчу балха бахьана долуш, тхойга хьакхочу-кх информаци. Валлахь, тӀаккха хаза а хета и дац, Делахь, хьажа. Алхьамдулиллахь, валлахь, тӀаккха кхин а суд хьо цу тӀехь хьажа. Если один раз получилось, значит, второй раз тоже должно получиться. Да, хазайне волий, хьо мутӀайна шуьга хьакхетан сообщение шу-кх. Шух бахьана даьлла, цу динах кхета а кхетта, шаьш балхара дӀадевлла. Цу балхара волчуьнга шен цӀийнан ден хьехарш а дина дӀавала, цу балхара баьхкий, пай балхара дӀа ца ваьлча, марера цӀа яхана. Кхетий вай? Иштта дуьхьал Аллах тахана хӀара аьтто белла вайн, и использовать бан беза-кх вай. Цхьаверг, допустим, сяна дуьхьал хьалоцу, да, для масалан, короче, и ТӀурлаев ШаӀ. Хьажал. ХӀинца нийса некъа тӀехь варий, вара, лам чохь, тӀом беш, хӀокху керстачун дуьхьал тӀом беш, короче, цу некъа тӀехь хӀоккхул ког баьккхина, цунна баьккхиний. А хӀинца мичахь ву иза? Цуьнан ког, цо къе хьегна долу къа шадерг дӀадаьлла, кхетий? ХӀунда аьлча и дин чуьра араваьлла иза тахана. Тахана хӀокху хьолехь лахьа, и бусалба волуш леш ма вац иза. И боху кху ду гӀан. Цхьаверг типа, эца харцо а хьоьга, 10 шарахь дин чу вогӀуш хуьлу, Халид бин Валид санна, АллахӀ реза хила цунна. А цхьаверг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, изначально дац, типа, тхо бусалба ду бохуш мунафикъаш хуьлу. Цу хенахь хилла иза, тахана а ду иза. Тахана 10 шарахь ден саг ден муджахид хуьлий, муртад волу, масала. Тот же там, мила ву иза, Ислам Темишев вий, цхьа хӀун яа ден ши букъ уьш дац, цӀераш ден коьрта чу ца йоху. И то же самое саг ден 10 шарахь, короче, дац. Или 5 шарахь, допустим, муртад хуьлий, дин чу вогӀу. И цо гойтуш ду кхуна, и дӀакхаьчча, короче, дац, саго тӀелоций гон. Представь себе, хӀинца то же самое, Даудов Мухьаммад хьалоцу вай. А дика ду, Турлаев Шаам цхьа жамаӀатшна юккъахь хилла вац кхин баш, цхьа чӀогӀа дин дац аьлла, цхьа кхеча цхьаммо цхьа хьовза там бу. Ну, хеза ма дуй цуьнан шадерг. Даудов Мухьаммад ма ву жамаӀатшна юккъахь хилла. ЖамаӀаташ боху конкретно дин дуьйцуш дац, там, ахьлу сунна вал жамаӀа, вала, вал бара, шадерг хууш ма ву, кхетий, и шадолу вопрос дойуш ву иза. Цуьнан хӀинца стенгахь ву иза? Цуьнан пайда бийр буй, цуьнан дойуш долу дино? Бийр бац. ХӀинца ахьа боху дӀа ца кхаьчча цхьаболчаьрга. Дика ду тӀаккха. Шахидов Адамига кхаьччий и дӀа? Дера кхаьчча. Цо Ӏама ма дина, цуьнан жайнаш дойуш, хьуний, суний, вай ши тан дон. Цуьнца къамел деш, цо вай ши загрузить вийр ма ву. Хьадис аяташ дуьйцуш. То же самое Цитанаев хуьлийла иза дац, тот же даже и Межиев Салехь хуьлийла иза. Динна вайшинчуьнгахь дукха ма ду цу шингахь, цаьргахь, массаьргахь, вайшинчуьнгахь точно дукха ду цаьргахь. Амма инкар луьйна цара цу динан. И дин против них оно будет свидетельствовать. Царна хаа хаьара уьш тӀаьхьа а ца безар. Иза вай дин муха ду, вайга хьа кхечар, вай тӀаьхьа дезар. И дукха нийса дерг дуй. Царна и хаа хаьара уьш тӀаьхьа ца безар. Иштта ду. Цундела Нохчийчохь суна цхьа а ву аьлла ца хета, ахьа бохуш берш а бац, цунна дӀа ца кхаьчча, церан бераш а дац цунна, и дӀа ца кхаьчча. Ну, тӀаккха а вай Ӏад дӀадезаш дуй цаьрга дӀакхаьчча дац, хӀунда аьлча напоминайте, поистине напоминание приносит пользу верующим. ХӀинца, масала, суна дойуш цхьа вопрос хуьлу. Суна дойзу иза. Суна хаза а хеза, уьттаза, бӀоьза, масала. Ну, раз аьлла, тахана цхьа бусалба ваша ву шен метте, раз аьлла, суна и аят, хьадис хьадалича, вала ца пи раз аьлла, хезча санна, раз аьлла, да, там, Аллах кхийролла, типа, хӀума доккху цо иза. Напомнить дар бахьана долуш цо. Цкъа мацца а хеза суна иччат бохуша, хьуна дицлуш хуьлу иза, маллуш хуьлу иза, оцу улле цхьа ваша самаваккха везаш хуьлу-кх. Цундела, ас иштта жоп лур ду-кх цунна. Дела реза хуьлда шуна, Аллах шен дуьхьа дойла. Амин. Массо а бусалбашна Аллах реза. Вежарий, вист ца лууш, вистхила. Так, потихоньку. Ипон аьлла, цхьа ву куьг айина. Гуш вуй те? Ипон аьллий? Да. И по ссылке, хьо ссылка ю шуна чу кхоьссина, подключиться как спикер аьлла. Суна гуш вац, Ипон суна ца го кхузахь. И ссылка тӀетаӀийча хьаллечу дацахьа, вай латур доху хеташ вац со кхузахь. Латаза человек 20 гу суна гуш, кху юкъахь Ипон а вац. Куьг айина цхьа а гуш вац суна. Цундела вайна тӀаьхьа дерг бахьанаш леладар ду-кх. Вайна тӀаьхьа дерг бахьанаш леладар ду. ТӀаккха вай бахьанаш лелор ду. Тахана хьехам бечо хьехам бийр бу, бакъдерг дӀа а волчо бакъдерг дӀа а эр ду. Шега хьегалучо кхаъ хьоьгур ду. Амма вайна хаа дезаш дерг хӀун ду тахана? Вай и цара беш болу болх буй, иза кхоччуш юхатоха. Тахана вай кхоччуш ницкъ кхочур бац, вай керахь цхьа хӀума ца хилча, я вай латтана дай ца хилча, я вай дӀахӀоттийна низам ца хилча. Цундела иза вайга цхьа муха цунах сецам лар ду цара беш болу, цара деш долу зе, сийсаз а лар ду вайга, юха а тохалур ду вайга. Амма хила ма-дезза дӀахӀоттор дац вайга иза. Хила ма-дезза, Дала а, Делан Элчано а ма-боххура. И ларлур дац вайга. Иза, масалан, вай махка дай ца хилча, вайга лар ца ло иза. Хьуна тӀе ван а вена, мостагӀчо тӀе низам дӀа а хӀоттийна, тӀаккха ахь дуьхьало лелайо, дуьхьало лелайо, цунах пайда хуьлу цхьа шеко яц, дуьхьало ян езаш ду вай. Амма вай кхоччуш дуьхьало я кхоччуш Дала а, Делан Элчано ма боххура вайга дӀа ца дахьала иза. Вай карахь и гӀуллакх ца хилча, цундела цу некъа тӀехь къахьега дезаш ду вай. Цу некъа тӀехь ца Ӏалла езаш ду вай, цу некъа тӀехь цхьана харш чохь хила дезаш ду вай, цхьана мостагӀчунна дуьхьал. Вай иштта къа ца хьоьгахь, вайн хало хир ду вайн. Хало хир ду вай къомах, вайн довла ца лаахь. Вай маттах а, вай динах а, вай гӀиллакхах а, вай хазаллах а, тхан вайн довла ца лаахь, вай къахьега деза, къахьега а деза цхьаволчо. Шен са дӀадала а деза цхьаволчо. Шен дегӀан меже дӀаяла а еза цхьаволчо. Шен даьхни дӀадала а деза. То есть иштта бу кхин къинхьегам. Иштта бен хилла дац иза Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо къа а хьегна, шен накъостий бан бовш, лазош верг лаза а веш, Ӏазап дечун Ӏазап деш, хало лаловш. ДӀабаьхна-кх церан некъ. Цхьаьнгге а дуьнен тӀехь иштта а доцуш, кхечу агӀор и далур хиллехь, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дан делла хир дара олу-кх Ӏелам наха. Цундела иззий бен кхин некъ бац, кхин некъ хуьлийла а дац. Кхин некъ цхьанна агӀор балаш хиллехь, къинхетаман вайтина хилла волу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь ша хьо Ӏаламашна къинхетаме вайтина ма боху. Къинхетаме вайтина волуш ша хьан цӀий Ӏандан деза-кх цунна. Ткъа цунах иштта бен хуьлуш дац иза. Бакъоний, харцоний юкъахь массо а хенахь лаьттар долуш ду иза. Къематде тӀедаллалц бакъоний, харцоний юкъахь тӀом лаьттар болуш бу. ТӀаккха иза и ши къийсалур долуш ду. ТӀаккха цхьа хенахь бакъо туьллу, цхьа хенахь харцо туьллу. Иза Дала хӀоттийна суннат ду кху дуьнен тӀехь. Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду? Вайна тӀехь дерг къахьегар ду-кх. Къахьегар. Результат яц вайна тӀехь дерг. Я вайга, масалан, пачхьалкх дӀахӀоттадер, ца хӀоттадер вай карахь дац иза. Вайна тӀехь дерг бахьанаш леладар ду. Ткъа Делан лаам хилахь вайна иза хир а ду. Валерий, Абу Хазим. Сайд-Ӏали, велар йо? ХӀа, велар со. Микрофон дӀа ца йилла, соьга чуьра ара ца ваьлла, со дӀа ара волу со, юха чу волу со. Вистхила, Абу Халид. Бисмиллах. Хасуха волу зама совет Ӏедал луш ю-кх иза. И хан хӀун ю хьуна аьлча, гӀалахь туфленаш юхна, курнаш техкина. Чун бераш долуш уьш. Вайн дейжарий, вайн наной хила йиш ю, хӀунда аьлча тӀеӀаткъам чӀогӀа бара цу хенахь. ТӀаккха малар иза оьгӀаз дара. Ресторанаш, кафеш яра. Кегий нах, молодёжь, иштта нойцал гӀохча, даьллинчохь хила дезаш дара шадерг. Делахь оцу юккъехь Хасуха вара-кх Магомадов волуш, Дала декъал войла иза. Цхьаъ вара-кх висина, цхьа обарг. Мамхи Хьасан, Исраилов кхин а хилла уьш, делахь иза тӀаьххьара обарг. Цхьана саго оцу къомехь латтош хилла долу хьал дуй, и окончательно, хӀинца тӀаьхьара вай Хьамзат уьш дӀа хӀунда бевлира? И цӀе яц, и цӀе латтийна цо оцу луьхьинашкахь, лаьмнаш чохь. Оцу цхьаммо а ситем буьтуш ца хилла царна. Лаца луш ца хилла, 70 ваша кхаьчча, воккха саг, 36, 36 килограмм ву бахара иза. Оцу дегӀо, оцу сино къанделла долу латтийна, сигаттам латтийна цу коммунистийн Ӏедалехь. Цунах даханах лаьцна а деш вай къонахаш. То есть и къонахий ларий дӀахаьдда яц. Цу хенахь адам иштта дацара тахана санна. Тахана адам Ӏовдал дац шуна. Тахана адам хьекъал долуш ду, кхетам болуш ду. Иштта цхьа сказкашка атта Ӏелур волуш бац, доступный знанеш ю, интернет ю, кхин ду. Это временное принуждение, и под принуждением бохуш, нехан дийца ца дезаш, цу берашка Ӏамадойтуш лело дезаш хӀума ду. Но цуьнан мозг сформироваться дан йолаелча, как личность, 15-16 лет, ша хьекъал чу воккху саг, он начинает глубоко думать, размышлять, масала, пайхамарш. ИбрахӀим пайхамар. Жималц вала цӀуйнаш вахкайла дас охьайтина. 13 шо долуш. Цхьанна а хӀуманна пайда йоцуш, цхьанна а хӀуманна гӀо деш йоцуш, цӀуйнаш дӀаэца бохуш, мохь бетташ. АллахӀа цунна и кхетам белла хилла цунна иза. Иштта кхетамаш болуш вай а бу шуна кхуьуш. Вай зӀе юй тахана, хӀара беш болу болх буй, иза, масала, цуьнан хенахь Зеламах вуй иза, хасуха хилла, вдохновитель, цхьаъ бен воццуш. Тахана шорта вежарий бу, бакъдерг дӀаала, бу возможность ю, интернет ю, ла а дугӀуш, шен аьтто болчо хьа а оьцу. Дерриг адам нисделла, дерриг адам кхетам чу а деана, это не было никогда. КӀеззиг долуш долу адам дуй, иза ду кхеташ дерг. Дуккха а долуш долу адам иза цкъа делахь образованный ца хуьлий, шолгӀа делахь массеран цхьа кхетам, хьикмат боху хӀума а ца хуьлу. Оцу къоман юкъера цхьа дакъа дуй, интеллектуально развита, вуьшта шен къоман сагатдеш иштта цхьа дакъа дуй хьан долуш дерг. И дакъа дуй, вот, и дашо дуй, и дашо дуй вай дуьйцуш долу, и вай дӀадели, тӀаккха вай къам а дӀадер ду. ИншаАллахӀ, уьш дӀабуьйр бац вайна юкъера, Дала мукъ лахь. И онхо вай и хӀу дӀатесчахьана, и хӀу АллахӀа хьалакхийр ду шуна, цхьа а шеко йоцуш. Вежарий, вистхила, шуьга вистхила. Минут 10, иншаАллахӀ, дӀаязйор ю вай. Хасух, вистхила, ша вац. Шо тхо де? А хӀумма ца дуьйцу. Зелим, вай уггаре чӀогӀа вон хьал хӀун дай? Вай уггаре чӀогӀа вон хьал тахана ца хууш, вовшийн гӀо дан гӀоьртича, цу цӀахь балахь, сехьа балахь, дехьа балахь, де бац. И стаг цӀахь воцуш гӀо дан гӀоьртина цхьа меттиг балахь, оцу вай цӀахь долу гергара нах хьоьца ца хууш, салам делла волу стаг Ӏалавар ду. Цунах адам атта ца дахь вайн хӀинца цхьа хӀума лело, оцу адамах чу йоьлла йолу страх олу-кх иза, кхерам буй оцу адаман чу боссийна болу. Иза цхьа Далла герга а бирзина, метта а бена хӀума ца хилахь, суна ца хууш цхьа лаар-кх иза чӀогӀа метта дан. Хьалха вежарий ма-хиллара, хьалха шу долу заманахь эр ду-кх вежарий муха бара, и тайпа хилла дӀаоттал. Ну, хӀинца оццул кхерам чу тесна ца хууш, догӀу цхьана дехьа а ваьлла, поле тӀехь белла нийсса Ӏоьттинарг цхьаьна цецвуьйхуш. И цецваьккхина а ца Ӏаш, дӀавигий цуьнан чохь мел верг цецвоккхуш. Лелаш, хӀуманна вообще хьожа йогӀуш. Цхьа а тайпа хьожа йогӀуш боцуш. ХӀу яра? Эца лам чуьра, цхьа видео тӀехь цхьа вашас элира иза дуй. Муджахидс. ТӀаккха хӀинца волуш ву иза. ХӀара аттал хьарам бахара цо. ХӀара аша тхоьга кхочуш тар дацара бахара цо дуй. Ялсамане боьду некъ бац. Иза и атта бац иза. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан а ца хилла и атта, и сахьабашна а ца хилла иза. Вайн дага ма догӀу. И дӀадолалуш, уьш АллахӀа мел зийра, мел испытанеш яра. ТӀаккха уггар дуьххьал берш, хӀинца и уггар дуьххьал хилла и Бадрехь берш, хьехбина бу-кх бу, уьш хьастина а бу, и Бадрехь болчеран шайн цхьа статус ю-кх. И хӀунда ю хаьий хьуна? И уггар хала хан яц, цу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьахӀиттина бу уьш. Цундела ю церан и статус. Цундела тахана хӀокху некъа хьо араваьлча, хьо вен а вуьй, хьо чу а волу, хьо лаза а во, тӀаккха хьан гергара нах а хьийза а бо. Просто хьан гергара бара аьлла. Уьш хьуна даже реза бацахь а бахьана аса. Иза масала, сан гергара нах шаберш бац, допустим, аса леладечунна реза. Я реза белахь а къайладаьккхина Ӏаш хир бу-кх уьш, масала боху аса. Масала, цаьрга хаьттина со новкъа ваьллехьара, хӀокху некъа тӀе, со хӀокху некъа тӀехь хир а вацара, цаьрга хаьттина ваьллехьара. Но тем не менее, уьш ша цу Ӏедало хьийзош бу-кх. Ткъа иштта кхечернаш а бу. ТӀаккха цхьа хӀума, хӀокху некъа тӀе волчу хенахь цу стагана хаа дезаш ду иза. ХӀунда аьлча, и аят дарий те моьтту суна иза. Хуучара нисдора аш иза. Шуна моьттур бу АллахӀ. Аша просто дела, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, шу цхьа а испытани йоцуш, АллахӀ шу ялсамани догӀуьйтур ду моьттур шуна. Ткъа ша жоп ло цо, хӀан-хӀа, боху цо. Шул хьалха дӀабахийтинарш барий боху, шул хьалха хилларш буй боху, уьш ша а ца бахийтара боху ша, зе ца зуьйш, испытать ца беш. ТӀаккха вайга вай а догӀуьйтур дац боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа сахьабашна цхьа жимма хан яьлча шайн цхьа хало тӀе ца Ӏотталуш, сингаттам хуьлура боху цаьргахь. ХӀунда аьлча испытать бина хьо зийна бен ялсамане вогӀуьйтур вац аьлча, хьо зуьйш вацахь, тӀаккха хьо вогӀуьйтур вац бохург ма ду иза. Ткъа переживать дора боху цара, я АллахӀ Дела, хьо тхо ялсамане ца дахийта волла олий. Иза тахана вай и испытани тӀеэча цецдовла хьийза-кх вай, цхьаберш тахана испытани тӀеэча дин чуьра арабовлуш берш ма бу. Цхьаберш хӀокху некъа тӀера юхабовлуш берш бу. ТӀаккха тахана хӀокху некъа тӀера араволуш волу стагана хаа деза. Цо муха ойла еза аьлла хетий суна? Иза ойла а йина, делахь соьл хьалха хӀокху некъа тӀера араваьллачунна, хӀокху тӀехьара 10 шар чохь, 15 шар чохь, 20 шар чохь, царна тӀе хӀун хӀоттаделира? Церан бераш дайара, церан дай байара, уьш случаеш дукха яц, я ма ю уьш, особенно хьалха болчеран. Церан гергара нах байина меттигаш ма ю уьш ворта. Хьийзабар-м иза массарна самый рядовойчунна тӀе хӀоттаделла ду. Хьийзабар, махках бахар, цӀенош дагадар. Иза масала, Докки да, АллахӀ декъала войла ший а масала. ТӀаккха и дӀа а вигна, тӀепаза вайна масала. Кхетий, цуьнан да ву аьлла просто. Шамил Абу Идриси да вийна. ТӀаккха даже Дудаев и ваша тӀе, ма пытать вина, короче, цхьа видео гиний шуна. Пытать вина, юха Джовхари, короче, иштта запись ю-кх цуьнан видео. Иштта Джовхар Ӏаттийна, короче, туда-сюда, хӀинца, короче, юхавалахь цу некъа тӀера боху цо цуьнга. Ну, бохуьйтуш ду-кх цуьнга и гӀазкхаша. Ткъа уггар гӀонаг хӀун ду тӀехӀотталла йиш йолуш? Уггар гӀонаг иштта ойла хила еза аьлла хета суна. Хьайн ойла хуьлий? Иштта и самый гӀонаг тӀехӀотталахь, иншаллахӀ, иншаллахӀ, со хӀуманах чекхвала хьожур ву-кх со аьлла ойла хила еза шу. Амма цхьа мазохисто санна шен тӀе ийзо дезаш дац иза. Ткъа кхин цхьаъ ма дуй, не желайте встречи с врагом, но если его встретили, проявляйте терпение и стойкость. Цхьа саматийса боху, суна тӀе хӀитталахьара уьш, цу тӀеме и тӀом балахьара, допустим, суна тӀе нислахьара уьш, я со карахьара, короче, со чӀогӀа чекхвер вара хьуна бохуш, и хӀума хьайна тӀе ма ийзаде боху. Наоборот, цу хӀуманах избегать де боху. Амма хьуна и тӀехӀоттаделлехь боху, собаре хила чекхвала боху. Вот и вайн тӀехӀоттаделла лаьтташ ду иза. Кхетий, вай мохк вайгара хьабаьккхина бу. Вайгара дин, короче, вайгара хьадаккха гӀерташ ду. Вайгара ден гӀиллакх-гӀуллакх вайгара ден дӀадаккха гӀерташ ду. Вайн тӀехӀоттаделла иза. ТӀаккха тахана собаре хилла хӀокху некъа тӀехь чекхдовла дезаш ду вай. Собаре хилла чекхваларг юьстах а ваьлла чекхвалар бохург ма дац. ХӀокху некъа тӀера дӀа а ца волуш, собаре хилла чекхвалар. Хьо вуьйр вуй хууш, хьо лазавийр вуй хууш, хьан гергара нах хьийзабийр буй хууш. ТӀаккха, короче, сан гергара нах хьийзор бу, и оправдание ю, и нагахь санна боху и цхьаммо, валлахӀи, суна еза шуна и оправдание. И ю боху и цхьаммо, суна и чӀогӀа ас лехха иза. Масала, Гергара нах хьийза а там бу, со хьийза а там бу. Деккъа сайн ламаз, марха а деш, короче, дац, эццу сайн чохь долу зудчуьнга а, берашка а, короче, хьехар а деш, Ӏад Ӏан йиш юй те бохуш, аса лехха-кх и далил. Суна кара ца дина-кх иза. Мел чӀогӀа лехарх. ХӀан-хӀа, Зелимха, Ӏад Ӏан йиш яц, хьуна цхьаммо, хьуна цхьанний меттехь бакъо елла яц. ХӀокху ислам динехь яц иштта бакъо. Хьо лазавийр ву аьлла, короче, хӀокху некъа тӀе дӀавала йиш йолуш вац со, хьо вуьйр ву аьлла дӀавала йиш йолуш вац со, гергара нах хьийзор бара аьлла дӀавала йиш йолуш вац со. А это относится ко всем отдельно, хьоьгий, соьгий, там, 15 саг я 30 саг я, там, да деана, кхечаьрга ца деана дац цара. ХӀара массаьрга ду. ТӀаккха боху хӀун ду, возможность разных хила там бу, тӀаккха могашалла разных хила там бу. ХӀораммо шега далуш дерг дан деза бохург ду иза. ТӀаккха кхул хьалха а элира-кх вай, уггар диканиг шен куьйгаца сацош верг ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа дешна дӀаолуш верг ву. ТӀаккха цул тӀаьхьа просто, да, тан цхьа бусалба нах хир бу-кх, цхьа гӀийла пекъарш, допустим, цу зудчун 60-70 лет къанделла ю-кх иза. Цуьнга хаьа-кх вайна, цуьнгахь могашалла яц. ХӀара болх дӀакхехьа. Амма цуьнан цхьа вариант ю-кх. ДоӀа дан йиш ю-кх цуьнан. Я АллахӀ Дела, хӀара Путинан эскар, хӀара Путинан пехотинцаш, я АллахӀ Дела, кхарах паргӀат баккхара мохк. Я АллахӀ Дела, нийсонан тӀехь болу муджахӀидашна толам ло аьлла доӀа дан йиш юй цуьнан? Ю. И уггар кӀезигниг ду-кх. Уггар самый минимум массаьрга далуш хӀума ду иза. Валлахь, цкъа цхьацца нахаца доьгӀна, хьо вистхуьлча хьайна, цара иза а дойтий аьлла хета хьуна. Царна коьртачу догӀий те и доӀа дан вообще олий хета хьуна. Хотя и уггар кӀезиг дерг ду-кх цо дан дезаш дерг. Иштта хета суна, Ӏамажи. Хетта хьуна ша, Дела реза хуьлда, АллахӀ шен дуьхьа дойла. Амин. Вассалам. Айюб, хезаш вуй хьо? Так, Айюб вац, вац кху чохь? Вац. Фатхудин, хьо хезий? Муслим, хьан кхин хӀума дуй ала? СС Муслим. ХӀан, Лейла. Айюб, хезий хьуна? Хезаш ву, Зела. Айюб, тӀаккха хӀинца хьайн ала делахь, хьо вист а хилла, доӀа дайтина хьоьга, доӀа деш, иштта дӀаязйора вай эфир. Алла реза хуьлда, хьайца дуьйцуш. Как раз и хьадис дагадеанера суна Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш вайн ма-аллара, хьийзабина-кх уьш, Делан дин бахьана долуш, Делан новкъахь. Царах цхьаъ и Хаббаб ибн Арат, и бала чӀагӀбелла, шайн даима халчу хӀоьттинчу хенахь, элчанна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанга аьлла-кх цо: «Я РасулаллахӀ, доӀа ца до ахь вайн АллахӀе, АллахӀе толам ца боьху ахь вайн?» аьллачу хенахь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна масал хилийта, цунна а, кхиболчарна а, сахьабашна масал хилийта, кхин а чӀогӀа ваха зийна берш, АллахӀ субхьанаху ва таӀала кхин а чӀогӀа ваха зийна берш масал далийна-кх цунна. Шул хьалха дӀабаханарш аьлла-кх элчано. И бохург ду, вайл хьалха хилла долу умматаш, ийман диллина хилла болуш болу нах. АллахӀан суннат ду иза. ХӀора къам юккъахь, хӀора уммат юккъахь, вайл хьалха дӀабахана хилла берш а, хӀора пайхамарца ийман диллина хилла болуш болу бусулба нах а даима а зийна уьш АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха шул хьалха дӀабаханарш кхин а чӀогӀа ваха зийна шуна аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далош. Царах цхьаъ хьавалой, лаьтта а хуьлий, аххал, иштта коьрта юккъехула херх хьокхий шина декъе воькхура хьуна иза. Эчиг, шотка, оцу жижиган, оцу дилханай, оцу даьӀахканай юккъехула хьуна хьокхий, дегӀа тӀера дилха вахьа доккхуш. ХӀеттехь а шайн дино, шайн динан тӀера юха ца бевлла хьуна уьш аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу сихлуш ду-кх шу аьлла. Сихло шу иза аьлла. ТӀаккха цу хьадисангахь вайна дукха пайданаш бу, доцца хьадис далахь а, иза хӀора адам зийна хилар, ойла хьалха дӀабаханарш зийна хилар, тӀаккха хьо нийсачу новкъахь валахь, хьо зуьйр хилар, тӀаккха мацаллица шен, тӀаккха уллера нах дӀабовларца, я хьо дӀа лазорца, чов ярца, даьхни эшарца, кхерамца, АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдина иза, ша зуьйр ду шу аьлла. Зе ца еш, сан дуьтур дац шу аьлла. ТӀаккха оцу зерцани бусулба стага и собаре а хилла, иза АллахӀигара дуй хиъна чекхваьлча, хьадисехь ма-дарра: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء», аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Йоккха йолу ял, йоккха ял баккхий баланашца ю шуна аьлла. Хьуна бала, зер дукха мел хилла, хьо цу тӀехь собаре хилла чекхваьллехь, иза билгало ю хьуна АллахӀана хьо везаш хилар. Пайхамарга аьллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, уггар чӀогӀа зийна болуш болу нах муьлш бу?» аьллачу хенахь, пайхамарш бу аьлла-кх цо. Пайхамарш бу, тӀаккха ахь ойла йича, субхьаналлахӀ, АллахӀана хӀун хала дара, оцу пайхамарший цхьа мара ца лазайойтуш, цхьа чов ца йойтуш, цхьа зер доцуш, и шен дин дӀакхачо йиш йолуш вара-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь хила ма аьллехь, АллахӀана хила лууш дерг хила ма аьллехь хуьлуш волу АллахӀ ву и, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха хила ма аьллехь ваьлла волушехь, цу кепара хӀара хьадар, и шен-шен мур болуш оцу хӀуманна хьадар, пайхамарш бахкийтар, цу пайхамаршна уллехь накъостий хилар, уьш зер, ийман диллича уьш зер, цара хало лар, цул тӀаьхьа царна Дала толам балар, иза вайна цуьнан масал хуьлуш. Иштта бен иза хир доцу хууш. Уггар чӀогӀа зийнарш пайхамарш бу аьлла-кх цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамарш бу, цул тӀаьхьа царах тернаш, царах тернаш бу хьуна аьлла. Къонаха зоь аьлла АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен дине хьаьжжина. Нагахь санна и шен динехь чӀогӀа валахь, и динехь чӀогӀа валахьа, зерра алсам хуьлу цунна, и нагахь санна динехь гӀийла валахьа, зерра гӀийла хуьлу цунна аьлла. ТӀаккха иштта Хаббаб ибн Арати Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долчу хӀумангахьа го иза, сихвала, сихха хӀума хир долуш ца хилар. Вайн лаам лаьара шадерг сихха хила, амма сихха хӀума хуьлуш дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀаца, шен сийлахь долу дегӀаца гӀазотехь дакъа лаьцна цо. ГӀазотехь дакъа лацар совнаха, оцу тӀеман агӀор кечам бечу хенахь кхиболуш болу сахьабаш санна, шен тӀехь латта дӀа а кхоьхьуш, цигахьа тӀаман кечам бина цо. Шен сахьабашца мацалла лайна цо. И аяташ хӀинца дукха хьолехь массара а дала доккху иза: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Баккъала а шуна элчангахь хаза масал дара шуна. Цхьа а шеко яц, массо а хӀуманна тӀехьа элчангахь хаза масал ду. Амма и аяташ доссар бахьана мичахь ду? Ахьзаб олуш долу. Массо а кепара керста нах го бина бусулба нехан доьдойур ду вай бусулба наха, чохь са долуш стаг вуьтур вац аьлла, цара кечам а бина уьш вовшах а кхетта, уьш тӀелетта гӀоьртинчу хенахь, и хало бусулбачу наха лайначу хенахь, мунафикъ нах цигахь гучубуьйлуш, бусулба наха иза АллахӀигара дуй хууш цигахь севцчу хенахьа, и меттехь, цу хенахь диссина дуй аяташ. АллахӀ Дала шуна элчангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза масал дара шуна иза аьлла. Цу гӀазотехьа, цу халонехьа элчано ша шен дегӀа тӀехьа къа а хьоьгуш, и масала дӀагайтина долуш долу. Лекха сийлахь волчу АллахӀа вай дуьйцуш дерг а, вай лелош дерг а цхьа Связь дӀаелий те?